በሩና ያዛ ላይ ለውጦች ማድረግ ብዙ አላስገረመኝ። እንግዲህ የተጫዋቾች ለውጦች እንዲሁም ደግሞ በዛሬው ጨዋታ ተጽዕኖ ሊፈጥሩ የሚችሉ ተጫዋቾችንም ስንመለከት የምናነሳቸው ሐሳቦች ይኖራሉ። ከኛ ጋር ቆይታ ካደረጋችሁ ከጨዋታው ቀደም ብለን ሐሳቦችን የምናነሳ ይሆናል ማለት ነው። ትናንትና የተከናወኑ ጨዋታዎች አሉ። እነሱን ጨዋታዎችም የምንመለከት ነው የሚሆነው። ሳቢ የሆኑ ጨዋታዎችን ተመልክተናል አይደል? ሁለቱም ጨዋታዎች በታክቲክ ረገድ በተለይ ሁለቱም ጨዋታዎች የነበሩት አሰልጣኞች በጣም ከፍተኛ ትንቅንቅ ያደረጉበትና ትኩረት የሚስብ ጨዋታ ተመልክተናል። መኳንንት ይሄኛው የመጀመሪያው ጨዋታ ወላይታ ዲቻ ከአዳማ ከነማ ጋር ያደረጉት ጨዋታ ነበር። ቀድሞ ጎል ማስቆጠር ችሎ ነበር ዮሴፍ ታረቀ። ጥሩ የውድድር ዓመት ነው እያሳለፈ ያለው። በጣም ወላይታ ዲቻ በተለይ የአዳማን ጥንካሬ በደንብ ከግምት ውስጥ ያስገባ ይበልጥ ኮምፓክት ሆኖ በመልሶ ማጥቃት የመጫወት ስትራቴጂ ነበር የገቡት እና በዛ ምክንያት አዳማዎች መታገስ አስፈልጓቸው ነበር። የመጀመሪያ 45 ጎል አላስቆጠሩም፣ ግን የትዕግስታቸው ፍሬ ሊያፈራት ቀርቦ የነበረባቸው ጥቂት አጋጣሚዎች ነበሩ። በተለይ ዮሴፍ ትላንት በተለይ ኮምፓክት ሆኖ ለሚከላከል ቡድን በጣም አስፈላጊ ተጫዋች ነው። ትላንት የነበረው እርጋታ ከአሜ ጋር የፈጠረው ኮምቢኔሽን የአዳማ ትሬድማርክ የሆነ ጎል የተመለከተ ነው። በተለይ በማጥቃት ቢልዳፓቸው በጣም ጥራት አለው። ዮሴፍ ደግሞ የጨዋታው ኳሊቲ እያሳየ ነው እና በጣም አስገራሚ የሆነ ጎል ነው ያስቆጠረው። በእኔ እምነት ጎል ሰራ ነው ያልኩት። ትላንት ጎል አገባተን ጎል ሰራ ነው ያልኩት። ዮሴፍ ደጉ ደበበ ትናንትና በቀይ ካርድ ከሜዳ ወጥቷል። ያው የወጣበት ምክንያት ግልጽ ነው። ያው ከንፈሩን አላነበብነውም እንጂ የተናገረው ነገር እንዳለ ግልጽ ነው። በግልጽ የሰራው ፋውል የለም። ምናልባት በእግር ሳም በምላስ ይመስለኛል ፋውል የተሰራውና በቀይ ካርድ ወጥቷል። አላስፈላጊ ነው። በተለይ ቡድኑ የተመራ ነበር። አንድ ጎል ወደ ኋላ ቀርቶ እንደገና በአንድ ተጫዋች ጎድሎ ነው የገቡት። ግን በአእምሮ ረገድ ወላይታ ዲቻ ጎል የተመለከተው ንጋቱ ገብረስላሴ ጊዜውን የጠበቀ ፓስ፣ የቢኒያም ጊዜውን የጠበቀ ሩጫ፣ የአዲስ ውሳኔ ሁለት ተከላካዮች ማቲያስ ሁለቱ አንዳቸው መቆጣጠር ይችሉ ነበር። በጣም ድንቅ ጎል አስቆጥረዋል። ከዛ ውጪ ከኢትዮጵያ ውጪ ለሚደግፉ ክለብ መልእክት ማስተላለፍ ወላይታ ዲቻ ሁለተኛው ጨዋታ የነበረው የፋሲል ከነማ ተጠባቂው ጨዋታ ነው ከአርባ ምንጭ ከነማ ጋር። በጣም አስገራሚ 45 ደቂቃዎችን በአርባ ምንጭ ከነማ ተመልክተናል። ሁለቱም 45 ተከፋፍለውታል። በተለይ አርባ ምንጭ የመጀመሪያ 45 የነበረው ፐርፎርማንስ ይለይ ነበር። መኳንንት አብዛኛው በተለይ በሶስት ተከላካይ ሚድፊልድ ላይ በቁጥር በዝተው ነው የተጫወቱት። አበበ ባልተለመደ ሁኔታ የመጀመሪያው አጋማሽ ወደ አማካይ ክፍል ተጠግቶ ነው የተጫወተው እና ያ ደግሞ የፋሲልን አማካይ በቁጥር እንዲበልጡ አድርጓቸዋል። እድል ፈጥረዋል። ይሄ ደግሞ ጎል በጣም አስደናቂ ነበር። በተለይ ተመስገንና ካፓይቶ የነበራቸው ኮምቢኔሽን በአራት የፋሲል ተጫዋች መሀል ሁለት የነበራቸው ኮምቢኔሽን በጣም ይደንቃል። በቁጥር በጥፍ ይበለጣሉ፣ ግን በመግባባት ደግሞ ከአራቱ የፋሲል ተከላካዮች በጣም የተሻሉ ነበሩና ተመስገን ድንቅ ጎል ነው ያስቆጠረው። ለብልጫቸው በጣም ተገቢ የሆነ ጎል ነበር ያስቆጠሩት። በጣም ድንቅ ነበር። አርባ ምንጭ የመጀመሪያ 45 ፋሲል ከነማ እንግዲህ ወደ ታች ያለ ነው። ከዋንጫ ፉክክር በጣም ርቋል። የኢንተርናሽናል ጨዋታ ተሳትፎን ፍለጋ ወይንስ በደረጃ ውስጥ ለመግባት ከባድ ነው። እንደምታየው ባህር ዳር ጊዮርጊስ፣ ባህር ዳር መድን አለ። ቀጣይ ተከታታይ አምና በዚህ ሰዓት አስቸጋሪ ጊዜ ላይ ነበሩ። ከዛ በኋላ ግን 6 7 8 9 ጨዋታ አሸንፈው ጊዮርጊስ ላይ ደረሱት። አሁን ግን እንደምታየው ነጥቦች እየጣሉ ነው የሚገኙት። በዚህ ጨዋታም ነጥብ ለማግኘት እቺን አጋጣሚ መጠበቅና የይስሐቅን ስህተት እስከ መጠበቅ ደርሰዋል። ይስሐቅ በጨዋታው በተለይ የሚሻገሩ ኳስ የተቸገረ ነበር። ፖንች የሚያደርግ ነበር። እዚህ ጋር አንደኛ ምንም ጫና ውስጥ አይደለም። ማንም ጫና ውስጥ የከተተው ራሱ ይመስለኛል። ኳሱን በቀላሉ መቆጣጠር የሚችለው ኳስ ነው። ያንን በዛብህ ወደ ጎልነት ቀይሮታልና በጣም ላኪ ጎል ትመስላለች። መኳንንት ከሐዋሳና ፋሲል ሲጫወቱ እንደዚህ ሳማቴ ራሱ ላይ ያስቆጠራት ጎል ታስታውሳለና ፋሲሎች ወደዚህ ተጠባቂ በጣም ይችላል። እንግዲህ የዛሬውን ጨዋታ ደግሞ ወደ እናንተ የምናደርስ ይሆናል። ቀደም ሲል እየተመለከትነው የነበረው ተጠባቂው የዛሬው ጨዋታ ኢትዮጵያ ቡና ከባህር ዳር ከተማ ጋር የሚያደርጉት ጨዋታ ነው። ሌሎች ጨዋታዎችም ሃይ ፕሮፋይል የሚባሉ ጥሩ ጨዋታዎችን እናያለን። በጣም ኤሌክትሪክ ከድሬዳዋ በኋላ የሚደረገው ለዓለም የስድስት ነጥብ ዋጋ ከፍ ያለ ዋጋ ያለው ይመስለኛል። በተለይ ለኤሌክትሪክ የሞት ሽረት ጉዳይ ነው። በእርግጥ እየረፈደ ነው፣ ግን ድሬዳዋ ደግሞ ዊነብል ወይም ሊያሸንፉት የሚችሉ ጨዋታ ከመሆኑ አንጻር የሚጠበቅ ነው። በተለይ በድሬዳዋ ደጋፊዎች ዘንድ ያለፉት ሁለት ጨዋታዎችም ለአሰልጣኝ አስራት አባተ ጥሩ ጨዋታዎች አይደለም እያሳለፈ ያለው፣ እነዛን መርሳት ይፈልጋል። በትክክል ዛሬ ማሸነፍ አለባቸው፣ አለዚያ ከስራ ያሉ ቡድኖች የመጡ ነው። በእርግጥ ትናንት አርባ ምንጭ ነጥብ ጥሏል፣ ሲዳማ አሸንፏል። ሌሎችም ቡድኖች እንደዚህ ወደ ላይ መውጣታቸው ስለማይቀር ወሳኝ ይመስለኛል። ሌሎች የሳምንቱ የመርሃ ግብር ጨዋታዎችም እንዲሁ የሚጠበቁ ጨዋታዎች ናቸው። ስለዚህ እያንዳንዱ ጨዋታ ቀደም ሲል አሰልጣኞችም እንደሚሉት ካልኩሌተር ይዘው የሚጠብቋቸው ጨዋታዎች አሉ። ይህን አሰልጣኝ ጸጋዬ ኪዳነ ማርያም በተደጋጋሚ ያነሳዋል። መጨረሻ ላይ ከጨዋታው ላይ ባላንሳቸው በደንብ የሚደምሩ ይመስላል። የሁለቱ ቡድኖች የደረጃ አቀማመጥ ነው የምንመለከተው። በውድድር ዓመቱ ባህር ዳር ከነማ ጥሩ
ጉዞ እያደረገ ነው የሚገኘው። ያለፉት ጨዋታዎች ግን ነጥቦችን ጥሏል። የዛሬው ተጋጣሚ ኢትዮጵያ ቡናም እንዲሁ የወጥነት ጥያቄ ያለበት በደረጃ ሰንጠረዡ የመጀመሪያ ገጽ ላይ ነው ያለው። በተለይ ባህር ዳር ነጥብ በጣለ ቁጥር ቅዱስ ጊዮርጊስ እነዚህን የባህር ዳር ስህተቶች ካፒታላይዝ በማድረግ በጣም ኤሊት ሜንታሊቲ ያለው ቡድን ነው ቅዱስ ጊዮርጊስ እና የመጨረሻውን ሁለቱ ነጥብ ጣሉ። ጊዮርጊስ ሁለቱንም ማሸነፈ። አሁን የነጥብ ልዩነቱ 7 ሆነ። ዛሬ ነጥብ የሚጥሉ ከሆነ ሌላ ነጥብ መጣል አፎርድ የሚያደርጉ አይመስለኝም። ቅዱስ ጊዮርጊስ እንደገና ይህን አድቫንቴጅ ለመጠቀም የሚያስችል ጥሩ አእምሮ ጥንካሬ አለው እና ለባህር ዳር ምናልባት ዋንጫ መፎካከር ካለባቸው ይህን ጨዋታ ማሸነፍ አለባቸው። እንኳን እንግዲህ ይህንን ጨዋታ ወደ እናንተ የምናደርስ ይሆናል። ተመልካቾቻችን የሁለቱ ቡድኖች ጨዋታ ተጠባቂ ጨዋታ ነው። ሁለቱም ማሸነፍ ይፈልጋሉ። በሊጉ ቶፕ ሆኖ ለመቆየት ባህር ዳር ከነማ የግድ ይህን ጨዋታ ማሸነፍ ይጠበቅበታል። ኢትዮጵያ ቡናም ወገብ ላይ ያለበትን ቦታ የግድ ለማሻሻልና ወደ ላይ ከፍ ለማለት የሚያደርገው ጨዋታ ይሆናል። መልእክቶችን ተከታትለን ረፍት አድርገን ስንመለስ ደግሞ ከሁለቱ ቡድን አሰልጣኞች ጋር የምናደርገው ቆይታ የሚቀጥል ይሆናል። ስለ ታክቲካዊ አቀራረባቸው፣ ስለ ተጫዋቾቻቸው ምርጫ እንዲሁም ደግሞ ስለ ተጋጣሚዎቻቸው የምንጠይቃቸው ጥያቄ ይኖራል። የሱፐር ስፖርት የሻምፒዮኖች ዓለምን እየተከታተላችሁ ትገኛላችሁ። ይህ የቤት ኪንግ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ነው። Ik heb deze draai gezien. Dus ik was dan nervous. Nee, toen werk dat alles goed. Dus ik was dat is next level geweest. Ik kreeg nog steeds een verlies. Weet je, je was altijd mee. Dan eerder investeren, dan kan we ambition, dan van atletiek, van zaterdag als te spelen. Dan moet je maar eerst gaan waar op je veld is. Die dag wat hij belt om te zeggen, hij is opgeroepen in die springbokspan. En ik heb gemaakt of ik doof was, want ik wil het eigenlijk 2-3 keer hoor. Maar ons het nooit gedacht dat het gaan 2 jaar na matriek wezen. Ik zal zeggen, van mij was het grootste omdat ik net door de land zit. En ik denk dat was die paniek al van wat ik gezien heb en wat ik kon gevoeld heb. En dan op je ogen is het maar net om je ogen en je familie trots te maken. An extension of the lead, they will! Oh, what a start! I've been here a few times in the past as a football player manager, and this one always is the most difficult one to win. Premier League is crazy. ማሳደዱ ማጥቃቱ ላለመውደቅ የሚደረግ ትንቅንቅ. Premier League is the biggest league. They've got quality players all around. He's very competitive. I think he showed he can do it, and we'd love to see a few more of those. You can literally do anything with the football. Amazing. That's what the Premier League is all about. I didn't expect anything else, I must say. ጭንቀት የተሞላበት የመጨረሻው ፍልሚያ. We know it's not over yet. It has to be about enjoying the last part of the season. I don't know who's coming to happen. መጋነኑ እውነት ነው። ፕሪሚየር ሊግ ሁሉንም በቀጥታ ያጣጥሙ በሱፐር ስፖርት። አሁኑኑ ይሸምቱ። የታላቁን የእግር ኳስ ወቅት ከዲኤስቲቪ ጋር አብረው ይዝለቁ። ተመልሰናል ተመልካቾቻችን። ከጨዋታው ቀደም ብለን የአሰልጣኞችን አስተያየት ወደ እናንተ የምናደርስ ነው የሚሆነው። ከአሰልጣኝ ደጋረገ ይግዛው ጋር የምናደርገው ቆይታ የሚቀጥል ይሆናል። በዛሬው የቡድን አቀራረቡ፣ የተጫዋቾች ምርጫና እንዲሁም ደግሞ ስለ ተጋጣሚው የሚያነሳው ሀሳብ ይኖራል። ከልብ እናመሰግናለን። በመጀመሪያ በጣም አመሰግናለሁ። እንግዲህ የዛሬው ተጋጣሚ ኢትዮጵያ ቡና ነው። ያሳለፍነው ሳምንት ሁለታችሁም የመጣችሁበት መንገድ አለ። የተገናኛችሁበት ወቅት ላንተ በምትወደው ጊዜ ኢትዮጵያ ቡና ያገኘበት ጨዋታ ነው? አዎ፣ በየትኛውም ሰዓት ቢሆን ልንገናኝ እንደምንችል ያው የታወቀ ነው። ሆኖም ዛሬም እዚህ ሜዳ ላይ ቡና ማግኘታችን ለኛ በጣም መልካም አጋጣሚ ነው ብዬ አስባለሁ። ቡና እንደምታየው ጠንካራ ቲም ነው። በተለይ ደግሞ አሁን ላይ እየተሻሻለ የመጣ ሶስተኛው የሜዳ ክፍል ላይ ጎል ለመጨረስ የሚሄዱበት መንገድ እና ጎልም እያገቡ ያለበት መንገድ የሚደነቅ ነው። ቲሙ በሚፈልገው ልክ ውጤት አምጣ እንጂ የተሻሻለውን ቡና እያየን ያለ ነው። እኛም እንደ ቲም ደግሞ ያለንበት ደረጃ ልጆቻችን በየጨዋታው የሚያሳዩት ፐርፎርማንስ እጅግ በጣም የሚያስደስት ነው። ስለዚህ በዛሬውም ጨዋታ የተሻለውን ፐርፎርም አድርገን ጥሩ ነገር ይዘን እንወጣለን ብዬ አስባለሁ። ፋሲል ገብረ ሚካኤል ተመልሷል። ምናልባት ከቻን ውድድር በኋላ ለመጀመሪያ ጊዜ በባህር ዳር ቡድን ውስጥ ነው ያየነው። አለልኝ አዘነ ከቅጣት መጥቶልሃል። ስለ ሁለቱ እስኪ እናውራ። ያው እንግዲህ ፋሲል የናሽናል ቲም በረኛችን ነው። ጥሩ አቅም ያለው ወጣት በረኛ ነው። ወደፊትም ብዙ ይሰራል ብለን ተስፋ የምንጥልበት
እንዳጋጣሚ ሆኖ እንግዲህ እኛ ቲም ውስጥ ሁለት የናሽናል ቲም በረኞች አሉ። የአይቮሪ ኮስት በረኛ ታፔ እና ፋሲል። ሶስተኛ በረኛውም ከታች ያደገው በጣም ጥሩ አቅም ያለው በረኛ አለና በእያንዳንዱ ጨዋታ ላይ ያው 100% የተሻለ ነገር ለመስራት ጥረት ያደርጋሉ። ነገር ግን ከጨዋታ ጨዋታ ደግሞ በሚያሳዩት ፐርፎርማንስ እየተለዋወጡ ቲማቸውን እያገለገሉ ያለበት ሁኔታ ነው ያለውና ዛሬ ፋሲል ወደዚህ መምጣቱ እጅግ የሚያስደስት ነው። ባለፈው አርባ ምንጭ ጋር በነበረንም ጨዋታ አቻ የወጣንበት ጨዋታ የሚያስቆጭ ጨዋታ ነው የነበረው። ሚስ ያደረግናቸው ጎል ያስተናገድንበት መንገድ ዛሬ ደግሞ ፋሲል የተሻለ ነገር ፐርፎርም አድርጎ ይወጣል ብዬ አስባለሁ። መረጋጋቶች ይጎሉናል ብለህ ነበር ባሳለፍነው ሳምንትና ይሄን ለማስተካከል ጊዜው ነበረኝ ብለህ ታስባለህ ለዚህ ጨዋታ? አው የኛ ቲም እንደ ቲም ብዙ ለውጦች እያሳየ የመጣ ቲም ነው። ታስታውስ እንደውም ኳንት በተለይ ሶስተኛ የሜዳ ክፍል ላይ መጣደፎች፣ ንጹህ የጎል ዕድሎችን የማምከን እንቅስቃሴዎች ነበሩ። እነዛ ተቀርፈዋል ማለት ይቻላል። በእያንዳንዱ ጨዋታ ሁለትና ከዛ በላይ 3 ጎሎች እያስቆጠርን የመጣንባቸው ያለፉት ጨዋታዎች ማሳያዎች ናቸው። ኢቭን ነጥብ ተጋርተንባቸው በወጣናቸው ጨዋታዎችም 2 ጎሎችን አስቆጥረው ወጥተናል። እኛ አሁን ትኩረት ሰጠን እየሰራን የነበርነው መከላከሉ ላይ የነበረን አደረጃጀት ጥብቅ የነበረው አደረጃጀታችን ጎሎች እያስተናገድን እየወጣን ስለሆነ እነዛ ላይ ትኩረት ሰጠን ለመስራት ሞክረናል። በአጠቃላይ በመጣደፍ በመዋከብ ግን ምንም ነገር ማምጣት አችልም። ተረጋግተ ያስኮን መንገድ ያዝነውን የጨዋታ መንገድ ሳልለቅ የምናደርገው እንቅስቃሴ ውጤታማ ያደርገናል እና ቲማችን ላይ መሻሻሎች በጣም በሰፊው አሉ። ከዚህም በላይ ብዙ መሻሻል እንደሚጠብቀን እናውቃለንና በእያንዳንዱ ጨዋታ የተገቢው ዝግጅት እያደረግን ነው ወደ ሜዳ የምንመጣው። ጥሩ የጨዋታ ጊዜ ይሁንልህ። አመሰግናለሁ። ቀደም ሲል አሰልጣኝ ደጋረገ ይግዛው የሰጠውን አስተያየት ነው የተከታተላችሁት ተመልካቾቻችን። ከጨዋታው ጋር በተያያዘ በተለይም ደግሞ የሁለቱ ቡድኖች ግንኙነት እጅግ በጣም የሚጠበቅ ግንኙነት ነው። ከዚህ በፊት ያደረጓቸውን ጨዋታዎች ስንመለከት ወደ 7 ጊዜ ያክል ተገናኝተዋል። የተሻሉ ቁጥሮችን የተሻሉ የማሸነፍ ሂደቶችን እንግዲህ ለመፍጠር ደግሞ የዛሬው ጨዋታ የበለጠ የሚጠቅም ይሆናል። ከአሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ ጋር ነው ቆይታ የምናደርገው። እንኳን ደህና መጣ። እንኳን ደህና ቆየ። ያሳለፍነው ሳምንት 2-2 በሆነ ውጤት ከአዳማ ከነማ ጋር ተለያይተህ ነው ለዚህ ጨዋታ የመጣው። ዛሬ ባህር ዳር ከነማን ነው የምትገጥመው። በሊጉ 2ኛ ደረጃ ላይ የተቀመጠ ቡድን ነው። ባህር ዳር ያለፉት ጨዋታዎቹ ውጤት የዛሬውን ጨዋታ በቀለለ መንገድ እንድትገጥመው ሊያደርገኝ ይችላል ብለህ ታስባለህ? ምንም የቀለለ ጌም የሚባል ነገር የለም። በተለይ እንደ ኢትዮጵያ ቡና ስትመጣ ሁሉም ቲሞች በደንብ ተዘጋጅተው ነው የሚመጡት። ከፍ ያለ ነገር ነው ለኢትዮጵያ ቡና የሚኖራቸው እና ለእኛ ጋር የሚመጣ ምን ቀላል ጌም የሚባል ነገር የለም። አሰልጣኝ ሆነህ ቡድኑ ከያዝክ በኋላ ለውጦች እንዳሉ ታነሳ ነበርና ያለፉት 2 ጨዋታዎች እንደው ለውጦቹን በደንብ እያየኋቸው ነው ብለህ ታስባለህ ኢትዮጵያ ቡና ውስጥ? አዎ ምንጊዜም በአሸናፊነት ያው ብዙ ጨዋታዎችን አላጠናቀቅንም እንጂ ከጨዋታ ጨዋታ ብዙ ጊዜ ቲማችን እየተሻሻለ ነው የመጣው። ብዙ ጎሎች ጋር እንደርሳለን፣ ብዙ ጎሎች ሚስ እናደርጋለን። እንደ ቲም ተከላካዩ ተሻሽሏል። መሀል አካባቢም ጥሩ ነው። እኔ ጥሩ ነው። ገዛኸኝን ተጠቅመሃል። ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ እዛ አሰላለፍ ውስጥ የለም በቡድን በተከላካይ መስመር ክፍል። ስለዚህ ንገረኝ፣ ምንድን ነው የተፈጠረው? ኃይለ ሚካኤል ጉዳት ነው። ገዛኸኝ ደግሞ የትኛውን ቦታ ላይ የመጫወት ችግር የለበትም። የፊት መስመር ተጫዋችም ሊሆን ይችላል፣ ሴንተር ባክ ሊሆን ይችላል። እዛ ቦታ ላይም ብዙ ችግር የለበትም እና ያ ነው የተለየ ነገር ነው። ምናልባት መስመሮችን ትጠቀማለህ ከኃይለ ሚካኤል አደፍርስ የተነሳ ኳስ መሐመድ ኑር ናስር ማስቆጠሩ ብቻ ሳይሆን እሱ አብዛኛውን ጊዜ አጥቂዎችን ሰፖርት ያደርግልሃል መስመር ላይ ሄደ። ያን ሰርቪስ ዛሬ እንደፈለግከው አገኘዋለሁ ብለህ ታስባለህ? የልምድ ጉዳይ ካልሆነ በስተቀር ገዛኸኝ የዚህ አይነት ችግር የለበትም። አጥቂ ተጫዋችም ስለነበረ በደንብ ሞር እየሄደ ያግዛል። በመከላከሉ ምንም አይቸገርም። አብዱልከሪም ወርቁ ወርዷል ወደ ተቀያሪ ቦታ። ሮቤልን ደግሞ ወደፊት የሚገፋ አድቫንስድ ሚና ያለው ተጫዋች አድርገዋልና እስኪ ምን አይነት አሰላለፍ ፈልገህ የመረጥከው አቀራረብ ነው? አሰላለፉ የተቀየረ ነገር የለውም የሰው ለውጥ ካልሆነ በስተቀር። አብዱልከሪም ብዙ ጨዋታዎች ተጫውተዋል። ድካም ውስጥ ነው፣ ማረፍ አለበት። ሮቤል ደግሞ ሞር ዲፌንሱንም ያግዛል። ሞራ ተጠግቶን በመጫወት ችግር ስለሌለበት ያንን ታሳቢ በማድረግ ነው። ከአፈጻጸም አንጻር የተሻለውን የመረጥከው? ጥሩ ናቸው ሁለቱም፣ አፈጻጸም ላይ ጥሩ ናቸው። ለዛሬው ጨዋታ ግን ያስፈልገናል ሮቤል በደንብ ማለት ነው። ጥሩ የጨዋታ ጊዜ ነው። አመሰግናለሁ። አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋ የሰጠውን አስተያየት ነው የተከታተላችሁት ተመልካቾቻችን። ከአጠቃቀም አንጻር እንዲሁም ደግሞ ከተጫዋቾች ምርጫ ስለ ተጋጣሚዎቻቸው የሚያነሱት ሀሳብ አለ። በቀጥታ ወደ ባህር ዳር ከተማ እንሂድ። የአሰልጣኙን አስተያየት የቡድኖቹን አቀራረብ እንመልከት። ዛሬ 2 ለውጦች አሉ። አንደኛው የበረኛው ታፔ አልዛይር ወደ ቤንች ወርዷል። ስለዚህ ፋሲል ተመልሷል። በስተቶች ታጀበ 4 ጎል ያስተናገደበት ጊዜ ነበርና ፍክክር የሚያስፈልግ ይመስለኛል ለተጫዋቹ እና ዛሬ ፋሲል ድሉን አግኝቷል። ፋሲል እድል መጠቀም አለበት ዛሬ። ምክንያቱም የሚገጥመው በሊጉ ምናልባት ጥሩ ከሚባሉ አጥቂዎች መካከል
ጥሩ ጥሮችን ያዘው ቡና ላይ ነው። አለልኝ መመለሱ ሌላ ጥሩ ዜና ይመስለኛል። ከዛ ውጪ ፋሲል ባህር ዳር እንዴት እንደሚጫወት ይታወቃል። በጣም ጥሩ 8 ቁጥሮች አሉ። ያብስራና ፈዋድ መስመር ላይ የሚጫወቱት ዱሬሳና ፍጹም በጣም ግሩም ናቸው። አለልኝ ማጥቃቱን ያግዛል። ሀብታሙ ወደ ጎል አስቆጣሪነት ተመልሷል። ሜዳ ላይ አማካይ ክፍል ላይ ጨዋታ መቆጣጠር የሚወዱ አማካዮች አሉና ለእያንዳንዱ የሜዳ ክፍል በተለይ ከኢትዮጵያ ቡና ጋር ለመፎካከር የሚያስችል ኳሊቲ ያለው ቡድን እንደሆነ አሁን እያየን ነው። እንግዲህ በዛሬው ጨዋታ ሁለቱም ቡድኖች የሰጧቸው ሀሳቦች ምን ያክል በቡድኖቻቸው ይገለጣሉ የሚለው ነገር ምን መለከት ይሆናል። ኢትዮጵያ ቡና ላይ ሮቤል ተክለሚካኤል፣ አማኑኤል ዮሐንስ፣ ሬድዋን ናስር ከመፍጠር ጋር ጥያቄ የሚነሳበት አቀራረብ ይሆን? አብዱል ከሪም ወርቁ ባለፈው ተደጋጋሚ ስታነሳ ነበር። በተለይ የአታክ ሚድፊልደር በጣም ቴክኒካሊ ስኪል የሆነ አማካይ ከመሆኑ አንጻር ፔኔትሬት የሚያደርጉ ፓሶች ለአጥቂዎች በተለይ ብሩክ ብዙ ጊዜ ሰርቪስ አያገኝም። ከጀርባ ተደርቦ እየሄደ ጎሎችን ለማስቆጠር ሙከራዎችን ለማድረግ ብዙ ጊዜ አታየውም እና አብዛኛው ወደኋላ የተመለሰ ጊዜውን አደገኛ ያልሆኑ ቦታዎች ላይ ሲያጠፋ ታያለ። በዛ ተቸግሮ ታክቲካል ለውጥ ይመስለኛል። ሮቤል የአብዱልከሪምን ያህል ቴክኒካል ባይሆንም ሳጥናካይ መቼ መገኘት እንዳለበት ያውቃል። መቼ ወደኋላ መከላከሉ ማገዝ እንዳለበት ያውቃል። የቡድን ማጥቃትና መከላከል ቢያንስ ሚዛን ያደርጋል። ከኳስ ውጪ የተሻለ ከአብዱልከሪም የተሻለ ኳስ መቀማት ላይ ወይም ደግሞ ኦፍ ዘ ቦል ጥሩ ኳሊቲ ያለው ተጫዋች ነውና እዛ ላይ ለውጥ አለ። የኃይለ ሚካኤል አለመኖር እና የመስፍን ታፈሰ ሰሞንኛ አቋሙ ጥሩ ነበር፣ በጉዳት ዛሬ የለም። አንተነህ ሌላ ጥሩ ተተኪ ይመስለኛል። ኃይለ ሚካኤል የለም። ኃይለ ሚካኤል ደግሞ ቡድኑ ሲያጠቃ እንዴት አይነት አጋዥ ነው። ገዛኝን በየትኛውም ቦታ መጠቀም ይችላል። ገዛኝ ከበረኛ ውጭ የትም ቦታ ላይ መጫወት ይችላል። ቨርሳታይል ተጫዋች በዚህ ሰዓት በተለይ ይጠቅመዋል። እነዚህ ለውጦች አሉ፣ ግን ሁለቱም ቡድኖች በተለይ ጌም ኮንትሮል ማድረግ ይወዳሉ እና የትኛው ቡድን ነው አማካይ ክፍል ላይ ብልጫ የሚኖረው የሚለው ወሳኝ ይመስለኛል። አለልኝ አዘነ ተመልሷል። ከቅጣት በኋላ ነው የመጣው። ባህር ዳር ከነማ የሚፈልገው ሰዓት ላይ ያገኘው ነው። በመጨረሻው ከአርባ ምንጭ ጋር በነበረው ጨዋታ በመጠኑ አለልኝ አለመኖር ፊል ያደረጉት ይመስለኛል። ፍቅረ ሚካኤል አለልኝ አይነት ማጥቃቱን ቡድኑ ወደፊት ሲሄድ ከጌም ርቆ ስለነበር ቡድኑ ይበልጥ አማካይ ላይ ሲያጠቃም ሲከላከል ኮምፓክት የሚሆነው በአለልኝ ነው። ጥሩ ሽፋን ይሰጣል። ተከላካይ ማጥቃቱን በደንብ ፑሽ ያደርጋል። ፊት ያሉት ጨዋቾችን ፍቅረ ሚካኤል ያን ማድረግ ዛሬ ያለልኝ መምጣት ፍሬሽ ሆኖ ነው የመጣው። ጥሩ ለባህር ዳር ጥሩ ይመስለኛል። በተለይ ወደ ሳጥን እየሄደ ከውጭ የሚመታቸውን ኳሶች ለመከላከል ከኢትዮጵያ ቡና አድቫንስድ አማካዮች መካከል እየተመለሱ በተለይ ይሄ የሮቤል ስራ ሊሆን ይችላል እየተመለሰ ይበልጥ አለልኝን አንድ ለአንድ ሳጥን አካባቢ ኳሶችን እንዳይመታ በማድረግ በኩል ኦፍ ዘ ቦል ኃላፊነት ያለባቸው ይመስለኛል። ሬድዋን ሊሆን ይችላል፣ ሮቤልም እንደዚሁም ደግሞ ራሱ አማኑኤልና በጣም በጥብቅ ሊከታተሉት የሚገባቸው ተጫዋቾች። ከዛ ውጭ ኳስ ሲመሰርቱ በጣም ፕሬስ ካረከው ፕሬስ ሬዚስታንት አይነት ተጫዋች አይመስለኝም እንኳን እና ሊቸገር ይችላል። ሁለት የብሔራዊ ቡድን ግብ ጠባቂዎችን ያሉኝ ብሏል ታፔ የኮት ዲቯር፣ ፋሲል የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን። ስለዚህ ከሁለቱ መምረጥ አለብኝ፣ ዛሬ የመረጥኩት ፋሲልን ነው ብሏል። አክቹአሊ በእርግጠኝነት ያለፉት ሁለት ጨዋታዎችን ፐርፎርማንስ ያገናዘበ ቅያሪ ይመስለኛል። ግን ፋሲል ራሷን ለዚህ ጨዋታ ምን ያህል በስነ ልቦና ዝግጁ ነው የሚለው ነገር ወሳኝ ይመስለኛል። እድሉን ለመጠቀም ሁልጊዜ ስህተት በሰራ ቁጥር ወደ ቤንች እንደሚወርድ ያውቀዋልና ሁልጊዜም በየጨዋታው ፕሮዲስ ማድረግ ትኩረት ያስፈልገዋል። ውሳኔዎቹ ጥሩ መሆን አለባቸው። በዛሬው ጨዋታ ላይ ኢትዮጵያ ቡና ፈጣን አጥቂዎች አሉት። እነዚህ በመቆጣጠር ዲፌንሱን መምራት መቻል ይጠበቅበታል። እነዚህ ነገሮች ካረገ ታፔ አልዛይርን አስቀምጦ በተከታታይ መሰለፍ የሚችልበት እድል አለ። ሰይድ ሀብታሙ ይሄንን ያደርገው በአዳማ እና ያንን የሰይድን ፐርፎርማንስ ባህር ዳር የሚደግም ከሆነ ታፔ አልዛይር የማይቀመጥበት ምክንያት ያለ አይመስልም። እንግዲህ ፋሲል ገብረ ሚካኤል በ90 ደቂቃ የሚያደርገውን እንቅስቃሴ የምንመለከት ነው የሚሆነው። በባህር ዳር ከነማ በኩል እንቅስቃሴያቸው ጥሩ ሊሆኑ ይችላሉ ብለን ያሰብናቸውን ተጫዋቾች እየተመለከትን ነው። ዛሬ ደግሞ ያው በኢትዮጵያ ቡና ለዛ ጎል ባንመርጠው ጥሩ አይሆንም። አስገራሚ ጎል አስቆጥሯል። ጥሩ የማስቆጠር ሪከርድ ላይ ነው። በአሁኑ ሰዓት ኢትዮጵያ ቡና ውስጥ ኢንፎርም ተጫዋች ማን ነው ካልከኝ በአምር ናስር ነው። ከመስመር ይነሳል፣ መሀል ለመሀል ያጠቃል። ሁሉም በማጥቃት የትኛውም ኤሪያ ላይ ታያል። ፈጣን ነው። አንድ ለአንድ ደግሞ በጣም ጥሩ ተጫዋች እንደሆነ እየተመለከትኩኝ ነው። ኮምቢኔሽኖቹ አሪፍ ናቸው እና ዛሬ ያለም ጥርጥር አሰልጣኝ ደጋረገ ለተከላካዮቻቸው ያሬድ ፈቱዲን የመስመር ተከላካዮች ቁጭ ብለው በደንብ የሚነግሩ ስለ መሐመድ ኑር ኳሊቲ ይመስለኛልና ዛሬ እነ ተጫዋች መቆጣጠር አለባቸው። አንዳንድ ጥያቄዎች አሉ። ራሱን በመጨረሻው ጨዋታ ላይ ሞር ሴንተር ፎርዋርድ ስትሆን ነው ከመስመር ስትነሳ ነው ይመች ተብሎ
9 ቁጥር ነው የሚመቸኝ ብሏል። ካስቆጠራቸው 9 ጎሎች አራቱ 9 ቁጥር ቦታ ላይ ሆኖ ያስቆጠራቸው ናቸው። የሚገኝበትን ቦታ የሚገልጽ አዎ ይመስላል። እና ደግሞ ሌላው ብሩክ ደግሞ እዛ ቦታ ላይ የሚጠበቀውን ያህል ጎል እያስቆጠረ አይደለም መኳንንትና ጥያቄዎች አሉ። ግን ዛሬ ብሩክም ፕሮዲውስ ማድረግ አለ። ገዛኝ ደሳሌ ሌላኛው ዛሬ ጥሪ የተደረገለት ተጫዋች ነው። በየትኛውም ቦታ ላይ መሰለፍ ይችላል። ዋናው ነገር ለጌሙ የሚኖረው የአእምሮ ዝግጁነት ነው ብሏል አሰልጣኝ ዮሴፍ። ጥሩ ነው፣ ምንም ጥያቄ የለውም። መከላከል ይችላል። ማጥቃትም ላይ ብዙ ከኃይለ ሚካኤል በጣም ብዙ የራቀ አይደለም፣ ግን ኃይለ ሚካኤል ጥራት አለው በእኔ እምነት። መከላከሉ ላይ ዛሬ በተለይ ደግሞ የተጋጣሚ ቡድን ኳሊቲ ተመልክተ ገዛኝ መኖሩ ሌላ አንድ ጥሩ ነገር ይመስለኛል። በተለይ የባህር ዳር የመስመር አጥቂዎች በጣም ፈጣን ናቸው። በፍጹምና ዱሬሳ ቦታ የተቀያየሩ ነው የሚጫወቱት እና ቃላብና ገዛኝ በተለይ ፍላንኮች ላይ በጣም ጥሩ መሆን አለባቸው። ከፊት ያሉት የኢትዮጵያ ቡና ተጫዋች በተለይ እነዚህ ፉልባኮች በማገዝ በጣም ታታሪ መሆን አለባቸው። አለዚያ ባህር ዳር መስመር ላይ ቶፕ ተጫዋች አሏቸው። ዮናስ እናመሰግናለን። አመሰግናለሁ። ዮናስ አዘዘ ጋር የነበረን ቆይታ አልቋል። እንግዲህ ከ45 ደቂቃ በኋላ ደግሞ ተመልሰን የመጀመሪያው 45 ደቂቃ የጨዋታ ትዕይንቶችን የምንከታተል ይሆናል። ከሱፐር ስፖርት የሻምፒዮኖች ዓለም የቤት ኪንግ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግን የዛሬን የመጀመሪያውን ጨዋታ እንድትከታተሉ ከወዲሁ እንጋብዛችኋለን። በልዩ ቻናል በሁሉም ቋንቋዎች በእንግሊዝኛም በአማርኛም የጨዋታ የቀጥታ ስርጭት ወደ እናንተ የሚደርስ ይሆናል። ጥሩ ጊዜ ይሁንላችሁ። I've been here a few times in the past as a football player manager, and this one always is the most difficult one to win. Premier League is crazy. ማሳደዱ ማጥቃቱ ላለመውደቅ የሚደረግ ትንቅንቅ Premier League is the biggest league. They've got quality players all around. He's very competitive. I think he showed he can do it, and we'd love to see a few more of those. You can literally do anything with the football. Amazing. That's what the Premier League is all about. I didn't expect anything else, I must say. ጭንቀት የተሞላበት የመጨረሻው ፍልሚያ. We know it's not over yet. It has to be about enjoying the last part of the season. I don't know who's coming to happen. መጋነኑ እውነት ነው። ፕሪሚየር ሊግ ሁሉንም በቀጥታ ያጣጥሙ በሱፐር ስፖርት። አሁኑኑ ይሸምቱ። የታላቁን የእግር ኳስ ወቅት ከዲኤስቲቪ ጋር አብረው ይዝለቁ። Ik heb deze draai gezien. Ik was dan nee, toen werkte dat alles goed, dus ik was next level geweest. Ik kreeg nog steeds zo'n verliezen. Weet je, je was altijd nee. Dan moet je investeren, dan kan we ambition, dan van atletiek, van zaterdag als te spelen. Dan moet je maar eerst die naar de veld is. Die dag wat hij belt om te zeggen, hij is opgeroepen in die springbokspan. En ik heb gemaakt of ik doof was, want ik wil het eigenlijk 2-3 keer hoor. Maar ons het nooit gedink dat het gaan 2 jaar na matriek wees. Ik zal zeggen, van mij was het grootste omdat ik net door de land fiets en ik denk dat was die paniek al van wat ik gezien heb en wat ik kon gevoelen. En dan op je ogen is het maar net om je ogen in je familie trots te maken. An extension of the lead, they will. What a start. Hello and welcome to the beautiful Lecture city of Hawassa, a city that is located 270 kilometers south of capital city of Addis Ababa, with a population estimated at over 250,000 people, comprising mostly of
Sidama, Amara, Welaita, Oromo, and the Gurage people. We are in the week 23 of the 2022-2023 Betting Ethiopia Premier League as your World of Champions brings you a clash between the Waves of Tana and a club referred to as Yeganet Kokebe, Ethiopia Buna. The weather forecast for today is a maximum temperature of 24 degrees centigrade, the minimum of 16 degrees centigrade, with the wind speed currently at 10 kilometers per hour. The Hawassa University Stadium is the place to be, as the second place Bahirdar Kenema seek to exert more pressure on the defending champion St. George. They are currently occupied the second position with 44 points, having won 55% of their matches. Their overall performance is regarded as excellent, with 12 wins, 8 draws, 2 losses. They have a home record that is regarded as very good as a result of 4 wins, 5 draws, and 2 losses. Their opponents of the day, Ethiopia Buna, who have won 32% of their matches, occupy the 6th position on 31 points. They have had what can be described overall as a good form with 7 wins, 10 draws, and 5 losses. Their away form is considered good as a result of 3 wins, 7 draws, and 1 loss. The coach, the Giaragel Dikazao, after drawing 2-2 against Arbamich, has made 2 changes. Fasil Gebri Mikhail takes over the place of Tapi Elizier in the goal, and in the midfield, Alelina Zene comes in place of Michael Alemo. Triol Mengisu and Yared Bae will be in company of Mesea Genyehu as they take charge of the defense. Yapsira Tesfaye and Fuad Fereja will man the midfield as the key man at the top, Abdam Tedese, will be assisted by Doresa Shibisha and Fisum Telahun. The center referee is Binyam Oganyehu, with his first assistant international Pasika Yuwashalet, the second assistant Kasahun Fisum, and international Rif Tesema as the fourth official. On the other end of the divide, Coach Joseph has made 3 changes after drawing with Adama in 2-2. He has brought in Desalen on behalf of Haile Michael Adefris. In the midfield, Robel Tekri Mikhail has taken over from Abdul Karim Worku, and at the top, Antene Tefera has taken over the place of Mesfin Tepese. The rest of the squad remains the same, with Ezekiel Morake in goal, and he'll be covered by Kwekudua Ramkel James in the central defense, Caleb Fikru on the left-hand side of the defense. With the 2-man holding midfielders, Emmanuel Johannes and Redwania Nasir, Robel Tekri Michael will be the point man right behind Beruk Beyene as the top man in the striking force. The youngster, the prodigy of the Ethiopian football, Mohamed Nur Nasir, currently on 9 goals, will be the man to look out for alongside Antene Tefera, plying his trade on the left-hand side of the attack. It's a huge one. By any standard, a win for Ethiopia Buna today will move them right above Fasil into 4th position on 34 points. Well, just to give you some information, is that the Ethiopia Buna was established 47 years ago. That is today, on the 9th of May in 1976. And some of the players who are facing their former club includes Habtamu Tadese, who's playing his former club, and also Fitsum Telaun, today plying his trade with Bahirdar on the left-hand side of the attack, who is also a youth product of Ethiopia Buna. It's a battle for Bahirdar. They are currently sitting in 2nd position, and they have to put tabs on the defending champions, Ethiopia Buna. That's the man, Emmanuel Johannes. We call him the pass master. He's the general in charge of that Kofi side, and most of the balls will be revolving around him. Ezekiel Morake will be the man in charge. He has considered 15 goals with credit so far for Ethiopia Buna. Welcome to Hawassa University Stadium. It's Bahirdar playing Ethiopia Coffee. You can call them Ethiopia Buna. You can be able to listen to us in both Amharic and English. Said Kier and Jonas Azeze will take you through the Amharic commentary, while in the English commentary, it's I, Gilbert Mabisi Serewa, and I'll be in the company of Peter Kirumba. Anything you want to tell us, tweet us on #SSFootball and give us an indication of where you think this league is heading. Kirumba, welcome to attack. Thank you very much, Gilbert.
very basic game expected this afternoon, with Ethiopia Buna playing with 2 holding midfielders and Bahirdar playing with 1 in the name of Alelina Zene. Well, as we've heard from Peter Kirumba, it's going to be a battle of the midfield with Bahirdar playing with a reverted triangle. Yapsira Tasfai and Fuad Fereja, the 2 number 10s, and Alalin Azene will be playing as the sweeper right in front of the back 4. Well, he's also recording that Ethiopia Buna have gone with a 2-man defensive midfield with Emmanuel Johannes and Redwan Nasir playing as the 2 holding midfielders, while Roberto Mikhail will be playing right behind Biruk Vieyende. It's going to be a crowded one because it's 3 players in the midfield and 3 players in the midfield for the other team. Ezekiel Morake now picks out Ramkel James with a big punt forward, looking for none other than the speedy Antene Tefera, who's playing his straight on the right-hand side as Mohamed Noor Nasir plies his straight on the left-hand side of the attack. Alilin. Fitsum. There's going to be some work to do, especially for Gezahen Desalen on the right-hand side of Ethiopia Buna in the defense, because he will have to contend with the speedy Duresa Chupisha, who has already scored 6 goals to his credit. Fuad Fereja, another instrumental player in the Bahirdar Kenema side, already Kirumba, it is very evident that Bahirdar have realized that Ethiopia Buna is playing a very, very high line, and therefore they're trying to beat that high line just by 1 single pass behind the back 4. Oh yes, they are putting the ball behind Ramikel James and Kwekudua for Abtamu Tadese to manipulate. And the ball is played wide. It's a shot! Oh, good stop coming in from Fasil Gebri Mikhail. Oh, that was a moment. Atene Tefera alone with the goalkeeper. The touch of the pass, the quick decision making. Good spacing of time there by the goalkeeper. Does well, Fasil Gebri Mikhail. Tirao. Again, denied by Caleb Vikeru. Little Jamal. Garrett by the captain, both for the national team, for the Warriors, and also for Bahirdar Kenema, who have done themselves very well this season as they pick the ball through the midfield to Messiah Genyehu. Messiah. Definitely. There was a high boot. Well, they've gotten themselves a foul from a distance of about 25 yards away from goalkeeper Ezekiel Morake.
And Firaul Mengistu will be the one to take charge to bring in that in-swinger. He's left-footed, he's a left back, Firaul. He brings one in, it's a big one. Just too high for Aptam Mutadese to get behind it. But it looks like there was a defender right next to him, and they earned themselves a corner. The man to take it is a free specialist, Fuad Fresh. Quite a number of brown shots in there, including blue. And cleared by Mohamed Noor, picked in the midfield by Yatsira to spray. Again denied. As they continue piling pressure. But this time round they come out unscathed. Again denied in the midfield by Yatsira. Tesfaye has one goal to his credit so far. Yared Vaye, 3 goals, 2 from the penalty spot. Won the league with Fasil Kenema. Decided to look for greener pastures, landing himself at the waves of Tana. Bahirdar. Elalin. Cleared by Ramkel James. Even as the captain tries to get the ball cover, the goalkeeper Fasil Gabriel Mikhail. The other player also flying straight with the Warriors, the Ethiopian national team. Liturgy. Big one. Cleared off the lines by Geza Ndezali. Today playing in left back position, is normally playing as a center back. Today prepared as a left back because of the absence of Hele Michael Adefris, who's not on the squad alongside Western Tefese. They are out of the squad completely because of injury worries. Yeah, Biruk is going to be very careful when taking his turn. Should be able to time his runs correctly, but again, I don't think there was an offside there. I think Yared Baye put him onside. But again, the referee and the assistant was a bit more closer to them. Bese has the opportunity to bring in a good cross. Bese with a cross, a header from Fuad Fereja. Goes out. Now that is what I was talking about. There is a striker in the center of defenders getting a free header like that. Defenders making mistakes of marking spaces instead of going one-on-one with the opponent. Big mistake, big defensive mistake. Ezekiel punts the ball forward. Fetogene. You may realize that Coach Joseph Tesfaye has changed the way Ethiopia Buna plays. They rarely start their movements from the back unless it's very necessary. Because over the years, they've lost possession in very dangerous areas and conceded so many goals because of defensive frailties. Well, they lose it out in the midfield through Beruk Beyene, looking out for Mohamed Noor Nasir. Again, loses out to Fitsum. Fuad, Fitsum. Into the midfield, trying to look for Yasbira. He fits in stance as he locates Yasbira at this particular point in time. Yasbira. Fuad. Big punch, looking for none other than Duresa Shubisha. There was a quick interception from Remedan. Fuad, now he has an opportunity to bring in a cross. They decide to go short. Amanuel. Definitely it is going to be Ethiopia Buna throwing, even as we get to the 12th minute mark. Good pace, good tempo to this game. Good up and down football possession.
coming in from both sides. Very good competition right now. Good chances created, although not many in terms of shots on goal. And Tadese tries to work it out past Kwekudua. But Kwekudua this time around becoming a little bit smarter than Haptamu Tadese. Yes, they're here. The 12th men for the Ethiopia Buna side come out in numbers. The Eritrean Robel Tekli Mikaya. Big man looking for the shorter version of Biruku Beyene. Well, of course, he cannot match it to Jamal, who is about 5'11". Yapsira looking for Shumisha, again denied by Remkel James, who is playing on the right-hand side of the central defense. Both teams coming in from two separate draws. Bahirdar drawing 2-2 with Arbamich, and Buna drawing 2-2 with Adama. So both of them desperate for a win this time. Well, it's going to be a throw ball by Raul Mengistu. Again, both teams are better placed when they play the balls on the surface. When Azelina Zene gets into the fray here, Emmanuel looking out for the danger man, Mohamed Noor Nasir. Can he be able to keep it in? Oh, there was too much pace on that ball for the youngster as the ball rolls out for a throw-in. They say Agaganyeo. Looking for Pitzom. He is in total control of this one as he's struck back by Gezendela. Didn't have a proper touch onto that ball. There was no power behind it. Yes, but it was a very good 1-2, very good communication coming in there between Fuad Fereja, Fitzum Chilahun, and Haptamu Tadese. Robel. Mohamed Noor. Beru. Denied by Yared Bai. Fitzum with a big one looking for Yared Tadese, for Haptamu Tadese. Just trying to find that little space in between the two center backs, Remkel James and Kwekudua. For the speedy Haptamu Tadese, 7 goals to spread so far this season to try and sneak it, get the 8th goal. Yes, that was perfect communication. You can see the concentration on the face of Fitzum. Puts it inside. Very, very good defending coming in from Remkel James, covering the space properly, giving Haptamu Tadese no space at all to be able to plan the kind of shot he would like to execute. Ethiopia Buna playing a very different kind of game, always playing possession football. Alelin playing so deep, right in front of the back four, as the screen and also as the chief activator of all the movements into the midfield. Again,
Ezekiel Morake, 15 goals that he has conceded so far this season, launches the ball forward, looking for the youngster Mohamed Nun Nasir, who's now playing at the center of the pitch as the key striker, with Biruk Beyene now moving on the left-hand side of the attack. Kaleab Fikiru into the midfield. Mohamed Noor, the youngster, loses out to Alelina Zene. Yared Vae, the captain, fantastic. Played a key role in the championship. It was won by Fasil. One of the key players who left Fasil to join Bahirdar this season. Mohamed Noor. Tekle Michael. Plays wide to Caleb Fikru. Back to Redwan. Redwan, the brother to the former Ethiopia Buna star. Abubakar Nasir playing his trade with the Sundown in South Africa. Yeah, that one was totally deliberate, but still didn't see any altercation there with Emmanuel Yohannes, the captain. Looks to have gone to ground himself, but yeah, there's the man. Let's interface it today, not in the squad. He's totally out of the squad. A striker with Ethiopia Buna. Of course, they're missing his depth, especially on the wings because of his speed. That's a foul in the midfield, and Redwan Nasir will be in charge. Redwan brings in a big one, looking for Tekle Mikhail. As Ramkel James comes in. Oh, that's a huge miss. He must have just set his eyes off the ball as the ball lands into the path of Duresa Shibisha. Tadese. Back to Firaol Mengistu. Big one, looking for Fitsum. And clearly Fitsum was right ahead of the defender there. yeah, that one doesn't really show clearly what really transpired. Halilin, Fuad, Firaol Mengistu. Fuad, Firaol Mengistu. Paul playing his straight on the left-hand side, now as a wing-back, joining up to make numbers up as they play the ball back again to Jared Petrogene. Alelin, Mesei, intercepted by Gesayen Desalin. Mohamed Noor is put in close check by Zene and earns himself a foul. Yeah, he kept possession too long. He had two men around him. Alelina Zene, EFC Retesfai. It's a big one, launching forward, picked again by Robel, trying to find Mohamed Nun Nasir. Goalkeeper comes out quickly to cover that space. That was a good pass, but again, Mesai Agenye was a very hawk-eyed in the center of defense. Shubisha looking out for Firaol Mengistu. Can he be able to deliver? Yes, it's a good one. Again, dropped by goalkeeper Ezekiel Morake and saved by Kwaku Dua. Again, intercepted. Alelin. Fitsum. He cuts back. Fitsum. And a good save by Ezekiel Morake. His golden opportunity has been lost by Fitsum. He should have taken the shot earlier. Still trouble here looming for Ethiopia Buna. This time they clear it out through Ramkel James. Those were pensive moments for Ethiopia Buna. Yeah, look at the concentration on Fisum. Takes Kwekudua out.
does everything correctly. Goalkeeper Moraki on point. But again, the defense going to sleep and leaving Fitzum to control that ball. It was easier to have taken the first shot even before beating Kwekudua to it. One more chance lost there for Bahirdar. For me, I believe Pitsum Telahun should have realized that Kwekudua has a mattress in his room, and instead of sending him to the gutters, he should have taken that first shot because he was able to see goalkeeper Zeki Morake, but decides to be a little bit generous by giving Dua an extra mattress. As they launch the balls forward, it's a header by Mohamed Noor Nasir. Well, that's what I'm talking about. That is the prodigy, formerly with Jima Bajipar, Mohamed Noor Nasir, with his 10th goal of the campaign. Oh, you wonder Bahirdar at times, where were you? Look at the float as it comes into the area. No defender in sight. The poaching instinct of Mohamed Noor Nasir coming to life. The defense going to slip completely. No harassment at all for the striker. And he says, I'm a second under. Well, if you're joining us, that is the youngster Mohamed Noor Nasir. As much as we are saying, I'm a second alo, we are also asking you to join us. Welcome to attack. It's game on. Kofi leading by 1-0. The goal that was scored in 24th minute as Fisum Telahun tries to get one back. Let's say. That was very good end-to-end football. From their defense, immediately into attack, and they get a goal immediately. Shows you how lethal strikers from both ends are. Big one by Firao. A quick interception by Yarin Bai, but the touch did not have any precision. Again, coming in to tap the ball into the near post. But Yarin Bai did not have any precision. Well, 2 years ago, in a game that was played between the two sides right at this particular stadium, Abubakar Nasir scored a brace in a game that these teams tied by 2-2. And today, in his absence, Mohamed Noor Nasir is scoring the first goal. Biruk Bejene, and is in charge of bringing in the cross. Biruk. Delivery is good. Missed by Manuel. And tracked back by Redwan Nasir. The other Nasir on the Ethiopia Buna side, alongside Mohamed Nasir. Alelin. Big one to no one in particular. The ball goes out for a throw-in as Geze and Desalin prepares to throw the ball in the 26th minute. Dua. Kitujin. On the right side, Kalea Fikiru. He keeps the ball in, assisted by Redwan Nasser. Today playing as one of the holding midfielders alongside Emmanuel Johannes, the pass master. Big one. Kwekudua. Alelina Sene. Some little ping pong in the midfield as they put the ball now down by Redwan Nasir as the speed star, Duresa Shibisha, gets in proper control of the ball. Alelin through the midfield. Alelin
He has scored from that distance before twice. Fuad. Again, Duresa Shubisha goes past the first defender, Caleb Pikru brings it in. Good defensive work by Kweku Dua. Again, floated by Firao. And at the end of it, Itum Tilaun could not do what Mohamed Nur Nasir did a few minutes ago. Yeah, Duresa really working hard on the left. At the first, Kwekudu are doing well. But again, the defense still standing strong on the Ethiopia Buna side. Betudin, Halelin, Fuad Fereja, looking that for the speedy Fitsum Tilahun. He has Kweku to beat. Fuad is a good one. And there's a golden opportunity for Duresa Chubisha, even as they pick it up to Elvira, and it's a header by Haptamu Tedese. Wow! That was a beautiful cross coming in from Kiraul Mengistu. And you would ask, where were the defenders, even as Haptamu Tedese comes in and scores his 8th goal of the campaign. Yes, that is where all the problems started for the Kofi defense. Duresa missing. Look at Firao, brings it in perfectly. No one in sight to defend against Haptamu Tedese. Defenders ball watching Kwekudua, not knowing what hit them. Haptamu Tedese, the goal poacher that he is. Poor defending, perfect header. Oh, game on. We are in the 29th minute. Tadese puts Bahirdar straight on point. 1-1. What? Good shot. Easy pick for Ezekiel Morake. That was a nice move. Only goalkeeper Morake not looking very steady today. The 2020-2021 season that was played in Jima, they both teams tied 2-2. In the second leg in Hawassa, they tied 2-2. In 2021-2022 at Diradawa, they tied 1-1. And in the second leg in Bahirdar, they tied 1-1. That's a beauty. That is Yab Siratesfai. He picks up Yab Haptamu Tedese, and with the goalkeeper out of his line, he scores an equalizer. And previously, with the man Mohamed Nur Nasir sneaking behind the goalkeeper and all the defenders, he strikes in from a distance to put Ethiopia Buna ahead. Yes, that brought a lot of questions about the alertness of the Bahirdar defense. And again, the same mistakes happen in the center of defense for Ethiopia Buna between Kwekudu and Ramkel James. Duresa. Bitum. It's a big one. Can he be able to get onto it? Yes, he can. Can he be able to drop it in? Well, just waiting for that hold the pass. Denied by Nobel Mikhail as Mohamed Nur Nasir, the scorer of the goal, takes precedence here. Biruk Beyene. He has one man to beat. Biruk Beyene. Biruk Beyene looking for an outlet to take a shot. He's denied by Firaul Mengistu, even as they quickly pick up the spoils through Messiah Genyeo. Again, denied by Manuel, the pass master, the general himself, right in the park for Ethiopia Buna. 31 minutes on the clock. Oh, both teams are not sitting back. Both teams do realize it's important to end on a high, even as we start the second leg of the 2022-2023 BetKing Ethiopia Premier League.
The first bubble was just ended at the Adama Science and Technology Stadium a week ago. Agenyehu. Oh, the cross trying to find Abtam Mutedese, but instead disturbing the piece of the birds. Ezekiel Morake. 16 goals that he has conceded so far. Ezekiel Morake. He's played in 40 matches for 1,260 minutes. If you add the 30 minutes, then he has gone for 1,290 minutes. Ezekiel Morake missed only one match. Yeah, that was a tackle from behind coming in from jersey 28. Caleb Crew onto Duresa Shubisha. Bitum caught in an offside position, and as far as international referee Pasika Yewashelet is concerned, Senator Ferra, Bitudin, Fuad. He's literally all over the place, activating the attacks from the midfield as Fitzum finds some room on the right-hand side. Can he be able to bring it in? Yes, he can. And there's a man arriving, that is Alelina Zene, trying to find some space, take a shot, decides to go through Firaul Mengistu. It's a good one. Again, Tatese was right there just to try and punt it, but Kwekudua had other ideas as the ball lands into the feet of Fitzum Telahun. A quick interplay here. Fitzum is still in control here, but Global BT, the ref, Binyam Okaganye, who feels that there was an infringement. Yeah, very cheeky Fitzum Tilahun. Doesn't fear coming at defenders. But you can see now, Ethiopia Buna defending in numbers. From Caleb Fikru, Romkel James, Kwekudu, Geza Desalegn. All coming in to do duty right in front of goalkeeper Ezekiel Morake. Quick restart. Five fouls on this side of the divide as Mohamed Noor Nasir gets one. Can he go past Firaul? There was Fetudin Jamal to come and cover Firaul. Already beaten. In fact, it's Mesei Agayehu. It was already beaten by Mohamed Noor Nasir. Yeah, he was doing very well, Mohamed Noor. Up against Mesai again. Biruk. Desalegn. Back to the Emmanuel, the pass master. Redwan to Biruk Beyene. He gets in there again. Goalkeeper Petudin, defender Petudin Jeman just comes in at the nick of time. Biruk Beyene, the former Hawassa man. I think Biruk needs a goal to just jog his memory about how goals are scored. He's not been scoring lately. Three corners for Bahirdar. Again, it's one for Ethiopia Buna. It's a good one. As Ramkel James trying to put in his left foot. Jared by an extension by Alelina Sene, trying to look for Mesei Agenyehu. Nine goal attempts by Buna, by Bahirdar, against 6. 5 shots on target by Bahirdar, against 2 for Ethiopia Buna. Fuad. Alelin
Back to his goalkeeper, Fasil Gabriel Mikaya. One of the goalkeepers preferred by the former national team coach Ubetu Abate. As they look for Duresa Shupisha, goes past the first one, passes to Tadese with a shot. A good stop right by Tua. The ball was actually heading right there. Manua. It looks like they are preparing. This is Ethiopia Buna preparing jersey number 7. This is Chala Teshita. He normally plays his straight as a right back. That was good passing, creating good spaces. Yeah, Gezain Desalin looking injured. He was not himself. Duresa Shubisha was having the time of his life on that left side because there was an altercation before there where Gezain looked like he didn't come out feeling too good. Yes, now he goes out for Chala Teshita. Paul Chala Teshita, previously playing as an offensive player on the right, but playing for coach Joseph Tesfaye as a right back. He's known to move forward, joining into the attack, and therefore adding numbers up front. I think that's also one reason why Gilsehen Desalin has not been the preferred player on the right, and therefore more punch expected on that side. The other thing is also just to tame Duresa Shubisha and force Shubisha to drop back whenever Ethiopia Buna is in possession of the ball. Yared by. Big one, looking for Duresa. Oh, 39 minutes gone on the clock. We have about 5 more minutes remaining for the halftime break. Yeah, that was going to be a bit more physical for the diminutive Mohamed Nur Nasser. Khalid, if you are joining us on your World of Champions, we are at the Hawassa University Stadium for the 2022-2023 Bet King Ethiopia Premier League, week 23, match number 182 between Bahirdar, who are plying their trade from the left-hand side of the pitch to the right in blue, and Ethiopia Buna applying their trade from the right side of the screen to the left in brown. Chala. Now Chala has started advancing forward. Purposely, the reason why the coach decided to bring him in. At his last touch, just letting him down. Duresa. Tadese. And closely followed by Chala Teshita. Good defending, just forcing Tadese to face the line and not allowing him to turn. Very good defensive defending principles there. As Sira plays the ball out. Your summation on this one, Pirumba, we have about 3.5 minutes remaining on the clock for the halftime break. It's another 50-50 for me. End-to-end football, good possession, good tempo. It is one half that has been full of action. Very good football. Kweku Dua. Kalea back to Dua. Into the midfield looking for Robel Tekrimikael. And he decides to involve his goalkeeper, Ezekiel Morake. Big punt looking for Kalea Fikiru, who's now moved from the right hand and is playing as a left back. Alelin. Yapsira
Firaul Mengistu. Again, back to Yepsira. Firaul goes past the first defender, Chalatishita. Can he bring it in? Yes, he can. And it's Fisum Telahun with a golden opportunity to the detriment of Coach Dikianagel Yiksu. Just check out how much work Firaul does on the left. They are alone with the keeper. The defender's totally unavailable. He sneaks in cheekily. But again, his touch lets him down. Fitsum misses yet another one. Those are the chances that you cram to cry about later. Because it was easier to score than to miss. Keleab tries to go past the man who has just missed a golden opportunity. Fitsum Telahun is he pick up possession in the midfield. Keleab looks like the ball had already gone out. As far as international referee Fasika Yuval Shetty is concerned. Emmanuel. Robert. Back to Emmanuel. And his first touch letting him down. Very, very experienced Jared Bai, the captain on the Bahirdar side. This is the first time that Bahirdar have done extremely well. And gone past their expectations as they try to punt the ball forward. Quick interception by goalkeeper Basil Gebre Mikhail. One and a half minutes remaining on the clock. Actually, 1 minute of play in the first half. Slow build up from the back as it is accepted in the midfield by Roberto Mikhail. Emmanuel looking for Biruk. Biruk, not on his favorite foot, tries to bring it in, but closely marked by Fethuddin Jamal. Yeah, Fethuddin Jamal looks like he's in the business of looking after Biruk. There narrows the angle again. He's there on the way before Biruk could do anything dangerous. Good defending. Biruk, can he be able to deliver the goods? Yes, he can. But he must have used the wrong route first. Decided to take the longer route instead of the short one, and the ball goes out for a throw-in. Firaul, Yepsira. I'm told there's gonna be 2 more minutes added time in the first stanza. Robert looking for Biruk. Biruk lets the ball to roll away. He should be having the anticipatory skills that we saw from Mohamed Noor Nasir when he scored the first goal. So he has the principle that it's not out until it's out. Mesei, Agenye, Hazede, Fethuddin, looking for the outward penetration to Bisha, to good control. It's cleared by Chala Tishita as Tadese gets involved into this one. And good intercepted by the man who just joined us, Chala Tishita. Jared Vai. And it's definitely going to be, well, he's been kept in play. Firaul, a good one again, looking for Tadese. But Ramkel James this time round reading the game so well, has the ball out for a corner kick. Well, 30 seconds remaining on the clock. We've already played the past added minute. It is cleared again by Ramkel James. A shot from a distance from Yepsira to Spy. And that's a speculative shot. That corner coming in, that looks like a better defending coming in from Ethiopia Buna. It looks like the man who has just joined us, Chala Teshita, gets into altercation here. Definitely the man who sends him down is Firaul Mengistu, the left back for the Bahirdar Kenema side.
have played the 2 extra minutes, and all the eyes will be focused on the center referee Binyam Wokagenyehu. Well, he has handled this game very well. The 3 officials, and yes, the center referee Binyam Wokagenyehu has brought this stanza to a close. Well, that man fitted in Jeman has been a rock in the defense, while on the other side, Abtamo Tadese has been the toast of the day, scoring the 8th goal of the campaign. And Fetidi Jamal has kept this youngster, Mohamed Nun Nasir, who was given an opportunity to score his 10th goal of the campaign. And even as we head to the break, it's Bahirdar 1, Ethiopia Buna 1. It's halftime. See you after the break. Ik heb deze draai gezien. Dus ik was te nervous. Nee, toen werkte dat alles goed. Dus ik was als next level geweest tegen ik nog steeds onverlezen. Weet mo, was altijd may na kan may ambition na kan atletiek van Saturday as gespeel het. Om ook maar eerst naar op die veld is. Die dag wat hij belt om te zeggen, hij is opgeroepen in die springbokspan. En ik heb gemaakt of ik doof was, want ik wil het eigenlijk 2, 3 keer hoor. Maar ons het nooit gedacht dat het gaan 2 jaar na matriek wees. Ik zal zeggen, voor mij was het grootste omdat ik net door de land zit en ik denk dat was die paniek al van wat ik gezien heb en wat ik kon gevoeld heb. En dan op je ogen is het maar net om je ogen en je familie trots te maken. An extension of the lead, they will. Oh, what a start. I've been here a few times in the past as a football player manager, and this one always is the most difficult one to win. Premier League is crazy. ማሳደዱ ማጥቃቱ ላለመውደቅ የሚደረግ ትንቅንቅ. Premier League is the biggest league. They've got quality players all around. He's very competitive. I think he showed he can do it, and we'd love to see a few more of those. You can literally do anything with the football. Amazing. That's what the Premier League is all about. I didn't expect anything else, I must say. ጭንቀት የተሞላበት የመጨረሻው ፍልሚያ. We know it's not over yet. It has to be about enjoying the last part of the season. I don't know who's going to happen. መጋነኑ እውነት ነው። ፕሪሚየር ሊግ ሁሉንም በቀጥታ ያጣጥሙ በሱፐር ስፖርት። አሁኑኑ ይሸምቱ። የታላቁን የእግር ኳስ ወቅት ከዲኤስቲቪ ጋር አብረው ይዝለቁ። ተመልሰናል ተመልካቾቻችን። የመጀመሪያውን ግማሽ 45 ደቂቃ ነው የተከታተልነው። 1-1 በሆነ ውጤት ሁለቱ ቡድኖች ተከባብረው ወጥተዋል። ሁለቱም የጎል ክፍሎች ላይ የተቆጠሩ ጎሎች ደግሞ በግንባር የተቆጠሩ ጎሎች ነበሩ። አጠቃላይ 45 ደቂቃ የጨዋታ እንቅስቃሴ እንዴት እንደነበረ ለመመልከት እንሞክራለን። ቡድኖቹ ለማጥቃት የሄዱበት መንገድ፣ በመከላከል እንዲሁም ደግሞ ከመፍጠር ጋር በተያያዙ የምናነሳቸው ሀሳቦች ይኖራሉ። እንዴት ነበር 45 ደቂቃ ዮናስ? እንደጠበቅኩት ብዙ ይሄ ጥራት ያለው እግር ኳስ ጥሩ የጎል ማግባት እድሎች፣ ግልጽ የማግባት እድሎችን ብዙ አላየንም። ግን ለመመልከትም ብዙ የሚሰለች ጨዋታ አይደለም። ሁለቱም ወደ ሳጥን ለመድረስ ሞክረዋል። ጥሩ ጎሎች አስቆጥረዋል በጭንቅላት በመጠኑ። ባህር ዳር በተለይ ጎል ካስቆጠረ በኋላ በጥሩ ቅብሎች ወደ ሳጥን በመድረስ ጥራት ያላቸው ድሎችን በመፍጠር ባህር ዳር የተሻለ ይመስለኛል። በመጀመሪያው 45 ደቂቃ በተለይ ጎል ካገኙ በኋላ ይበልጥ ፑሽ አድርገው ኢቭን ሁለተኛ ጎል ለማስቆጠርም ተቃርበው ነበርና ጥሩ የመጀመሪያ 45 ደቂቃ በመጠኑ ያየን ይመስለኛል። በመጀመሪያው ግማሽ ከነበሩት ቅያሬዎች መካከል ገዛኸኝ በመጨረሻዎቹ 30 ደቂቃዎች ውስጥ ከጉዳት እንዲሁም ደግሞ ከነበረው የሜዳ አሸፋፈን ጋር በተያያዘ ይመስላል ቅያሬ ተደርጓል። ጉዳት አይመስለኝም እንኳን በተደጋጋሚ ጠቅሎ ያየሁት ነው ጉድ ላይ ለዛ ነው። በግራ ፍላንክ በኩል በተደጋጋሚ ባህር ዳሮች በነፃነት ነበር ሲያጠቁ የነበረው። መሳይ ይመጣል፣ እንደገና ፏድ አለ፣ ፍጹም አለ እና በጣም ቸግሯል። በዛ ላይ ከፊት መሐመድ ኑር ወይም ደግሞ ግራ አማካዩ አማኑኤል ይበልጥ ወደ ኋላ የመጡ ሲያግዙት አላየሁም እና
ተጎዳ። ግን መቀጠል የሚችል ይመስላል ሲወጣ። ግን ቅያሪው ታክቲካል ይመስለኛል እና ይበልጥ በግራ መስመሩን በቃላ ባጠናክረው ጫላ ተሽታን በቀኝ አድርገዋልና የግራ መስመሩ ላይ የነበረው መከላከል ተደጋጋሚ ጎሎች ሊያስተናግዱ ጭምር ይችሉ ነበርና ፈጥነው ያንን ለማረም ያደረጉት ይመስላል። በደንብ ነበር ሲሮጡበት የነበረው ቦታው። አዎ ግን የገዛኝ ችግርም አይመስለኝም። ቡና ሲከላከል በተለይ ከፊት ያሉት ተጫዋቾች ይበልጥ ወደኋላ የተመለሱ ስፔሶችን ማጥበብ ነበረባቸው። ይሄኛውን እንቅስቃሴ እንመልከተው። እንግዲህ ውጤት ያመጣው አምር ናስር ያስቆጠረበት አካባቢ ነበር። በመጨረሻው ጨዋታ በታፒያል ዛይር ተደጋጋሚ ስህተቶች ስለሰራ ነው ወደ ቋሚ አሰላለፍ የመጣው። በደንብ የኳሱን አመጣጥ መመልከት የሚችልበት ፖዚሽን ላይ የነበረ ይመስለኛል። መሐመድ ኑር በሚገባ የኳሷን አመጣጥ የተመለከተበት የተነሳበት ከጨዋታ ውጭ አይደለም። በጥሩ ሁኔታ ነው የተነሳው። ኳሷን በደንብ እይታ አለው። ኳሷን ቀድሞ ፋሲል ቢጥላት መሐመድ ኑር ኳሷን ላያገኛት ይችላል። ግን አንቲሲፔሽን እስከ መጨረሻ ትክክል ነበር እና ፋሲል ኳሱን አጣው። መሐመድ ኑር በአስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ ነው ባዶ መረብ ውስጥ የከተተው መኳንንትና ፋሲል በእኔ እምነት የኳሷን አመጣጥ የማየት እድል አለው። ታይሚንጉን ማስተካከል ይችላል። ምናልባት አንድ ትንሽ ንክኪ መሐመድ ኑር ኳሷን እንዳያገኛት ማድረግ ይችል ነበርና በእኔ እምነት በጣም ደካማ የግብ አጠባበቅ ነው። ረጅም ጨዋታ ቤንች ላይ ፍሪዝ አድርጎ ነው የመጣው። ወደ ጌም ስንመጣ ደግሞ ቶሎ እንደዚህ አይነት ሪትም ውስጥ ለመግባት በጣም ይቸገራል እና ይመስለኛል በጨዋታው የመጀመሪያው ደቂቃ ላይ በጣም ግሩም ኳስም አድኗል በነገራችን ላይ። ስለዚህ ያው የተቀላቀሉ አይነት የመጀመሪያ ደቂቃ ያሳለፈ ነው የሚመስለው። ያው ብዙ ጨዋታ ብዙ ኳስ ሴቭ አድርገህ መጨረሻ ላይ የምትሰራው ስህተት ዋጋ ያስከፍላል። ለዛ ነው ሁለቱን እያሳለፈ የሚመስል ደቂቃዎች የነበሩት። ወደ ሌላኛው እንቅስቃሴ እንሂድ። ይሄኛው ጎል ነው። ባህር ዳር ከነማዎች ከማስቆጠራቸው በፊት የነበረው ይሄ ሴቡን ነው የምንመለከተው። ፋሲል የመጀመሪያው ደቂቃ ላይ ያዳነ ኳስ ነው። በጣም ኢትዮጵያ ቡናዎች ፈጥኖ ወደ ጎል ለመድረስ ሞክረው፣ በተለይ ሮቤል ለአንተነህ የሰጠው ፓስ በጣም ቆንጆ ነው። በዛ ሁለት ፓሶች ነው የሰጠው ሮቤል፣ ቁልፍ ፓሶች በግራና በቀኝ። በእኔ እምነት አንተነህ ምናልባት የተሻለ ሰው ማየት የሚችልበት እድል ነበር፣ ግን እሱ ለሙከራ ነው የመረጠው። ተመልከተው እዚህ ጋር ብሩክ ይታየኛል፣ መሐመድ ኑር ምናልባት አስምሮ ኳሱም አይነት ወደ ቢያቀብል ጎል መሆን የሚችልበት እድል ነበር። ግን ያው ለራሱም ጎል እዛ ቦታ ላይ ስደርስ በተለይ ማጥቃት ኢንስቲንክቱ ካለ እዛ ቦታ ላይ ወደ ማስቆጠር ነው የምታዘነብለው እና ለጎል ነው የሞከረው፣ ግን ፋሲል አድኖበታል። ሌላኛውን እንቅስቃሴ እንመልከተው። ባህር ዳር ከነማዎች በጨዋታው ተመሩ። ወደ ጨዋታ የተመለሱበትን ጎል ደግሞ ያገኙበት መንገድ ኢትዮጵያ ቡናዎች መሪነትን የፈለጉበት ሂደት ነበረ። በጣም ፋሲል የባህር ዳር የቢልዳፕ የማጥቃት ቢልዳፕ በጣም ቆንጆ ነው። በጣም ወደፊት ፎርዋርድ ዳይሬክት ፓሶች ነው የሚጠቀሙት ከራሳቸው አለልኝ ከዛ ፎርዋርድ አሁን ፍጹም ተመልከተው። ገዛኝ ቅድም ያነሳ ነው ከጀርባው ጥሩ ሩጫ ነው የሮጠው ፍጹም። ኳስ እዚህ ጋር ኳሱ እዚህ ጋር ነበር መግባት የነበረበት እና ኢትዮጵያ ቡናዎች አምልጠዋል። ድጋሚ ኳሱ ሲመጣ መከላከል አልቻሉም እና የአብስራ እይታ በጣም ድንቅ ነው። በተለይ የሀብታሙ የቆመበት ቦታ በእርጋታ ጊዜና ቦታ ነበሩ። ማንም ታይቶ የተከላከሉ የለም። እንደምታየው ጥሩ ኳስ ዴሊቨር አደረገ። ሀብታሙ ጎል አስቆጠረ እና አሁንም በኢትዮጵያ ቡና በኩል ደካማ የመከላከል ኦርጋናይዜሽን ያየው ተመልከት። እዚህ ጋር ከኋላ ከጀርባ ኳሱ ያለፈበት መንገድ ብቻ አንድ ጥሩ ታፒን ጎል ያደረገው ነበር። ድጋሚ ዳለ አደገኛ ተጫዋቾችን ትተው ነው ጎል የተቆጠረባቸው። ጎሉ ለመቆጠር ሁለት መንገዶችን ጠብቋል። የመጀመሪያው በዛ መከላከል ውስጥ የነበረው ሰርቫይቫል ይመስለኛል። ሁለተኛው ላይ ግን ይበልጥ ክሮስ ሲደረግ ምንም አይነት ጫና ውስጥ አልነበረም ያብስራ። ጎል ሲቆጠርም ሀብታሙ በጣም ስትሬች አድርጓል፣ ግን በጣም በነፃ ሆኖ ኳሱን ያገኘውና በጣም ግሩም ጎል። ወደ ሌላኛው የጨዋታ እንቅስቃሴ እንሂድ። ሞራኬ በዛሬው ጨዋታ በእርግጥ አንዳንድ እንቅስቃሴዎቹ አስደንጋጭ የሚመስሉ አሉ፣ ግን በጨዋታ ውስጥም እንደዚህ አይነት ኳሶችን ያድናል። ይህን ኳስ አድኑታል ማለት ነው ያስቸግረኛል። ያው እንዳይገባ ስለከለከለው ቡና ቁርስ የሚያስይዝ ነው። ኳሱን መቅሚያ ጫና ውስጥ አይደለም እንኳን ሲነጥር ኳሱን መያዝ ይችላል እና የባህር ዳር ተጫዋች እዛ ቦታ ላይ ቢኖር ጎል ማስቆጠር የሚችልበት እድል ነበር። ሌላ ፍጹም ራሱ ያባከነው ኳስ ተመልከት። እዚህ ጋር ሌላ ጥሩ እድል ነበር ያገኘው። መጀመሪያ ይመታው የሚያስቆጥረው ይመስለኛል፣ ግን በኋላ አሸማቆ እርግጠኛ ለመሆን ሄደው ተመልከት። አለልኝ እንዴት አይነት ኳስ እንደሰጠው ግራ መስመሩ ላይ አሁንም ይበልጥ አጥቦ የሚከላከል የለም። ፍጹም ግን ሌላ ጥሩ እድል ሳይጠቀም ቀርቷል። እንዴት አይነት ፓስ ነው ካለልኝ የተሰጠው። እዚህ ጋር መታው፣ እዚህ ጋር ምናልባት እዚህ ጋር ቀኝ ሳይድ በሞራኬ ግራ ሳይድ ጎል ነበር የሚሆነው፣ ግን እርግጠኛ ለመሆን እንደገና ኩዷን ከጣለው በኋላ በደካማ እግሩ ነው ያጠበበበትን የሞከረው። ግን በደካማ እግሩ ግን በዛው ኢዚኬል ሞራኬ ደግሞ ቦታውን አልለቀቀም እና መጀመሪያ ቢወስን ግን ጎል የሚሆን ይመስለኛል መኳንንት። ሁለተኛው ላይ ይበልጥ ደካማ እግሩ ነው ያገኘው በግራው። ምናልባት ፍጹም ከኳስ ጋር መቆየት ስለሚፈልገው እንግዲህ አንዳንዴ ከኳስ ጋር መቼ መቆየት እንዳለብህ ማወቅ አለብህ። ቶሎ ማስቆጠር ፍጹም ብዙ ጊዜ ብዙ ድሪብሎች አብዶች ሰርቶ ሲምፕል ወይም ደግሞ እግር ኳስን ሲምፕል በሆነ መንገድ ለመጫወት አንዳንዴ ማሰብ አለብን እና ሲምፕል የሆነ አጨራረስ ጎል ያደረገው ነበር። ይሄኛውን እንቅስቃሴ እንመልከተው ይሆናል። ይሄ ሌላ ፍጹም ያባከነው ኳስ ነው። በእርግጥ ኳሱ አየር ላይ ተነስቷል፣ ግን አልደረሰበትም። ስትሬች አድርጓል፣ አልደረሰበትም። ምናልባት ረጅም አጥቂ ቢሆን እግሩን ሰንዝሮ የሲዲቢ አይነት ተጫዋች ደገፍ አድርጎ ጎል ማስቆጠር ይችላል። ለፍጹም ግን በጣም ይበልጥ ኳሱ ርቆታል። ግን ሌላ ጥራት ያለው እድል ነው አሁንም ባህር ዳሮች የፈጠሩትና ጎል ካስቆጠሩ በኋላ በጣም ተደጋጋሚ
ጥራት ያላቸው ድሎችን በጣም ቀላል ነው ለማስቆጠር በሚል ሁኔታ ነው የሳተው። ግን አልደረሰበትም እንኳን ይበልጥ ለኳሱ ቅርብ አይደለም። ኳሱ ጋር ቅርብ ቢሆን ተደግፎ ያገባው ነበር። ስለራቀ እግሩ ስትሬች አድርጎታል። ከዛ ጨርፎት ነው አውጥቶታልና በጣም ለሱ አስቸጋሪ ነው። ግን ፍራውል በጣም ቆንጆ ኳስ ነበር ወደ ሳጥን ያሻማውና በኔ እምነት ባህር ዳር ሌላ ተጨማሪ ጎል ማስቆጠር የሚችልበት በጣም ብዙ ድል ያባከነ ይመስላል። የባህር ዳር ከነማ የመጀመሪያው ግማሽ የጨዋታ አፈጻጸም በጣም አስገራሚ ነው። ወደ 11 የግብ ሙከራዎች አሉ። በኢትዮጵያ ቡና በኩል 7 የመጨረሻ አቅሙ 50% የሚመስል ይመስላል። እኩል ናቸው። ኦልሞስት በኳስ ቁጥር 51-49 ነው። ባህር ዳር ኳስ ቶሎ ጥራት ባለው ኳስ ወደ ቡና የማጥቃት ክልል ለመሄድ አይቸገሩም። ኢትዮጵያ ቡናዎች ደግሞ በአብዛኛው ኳሶቻቸው ወደ ሳጥን ከመሄድ ይልቅ እዛው ሰርኩሌት ሪሳይክል ነው የሚያደርጉት እና በዚህ ምክንያት ቶሎ ወደ ጎል ለመሄድ በጣም ተቸግረው ቅያሬዎች ሊኖሩ ይችላሉ። በሁለቱ በኩል ይኖራሉ ብዬ አስባለሁ። በባህር ዳር በኩል አደም አባስ በጣም የተሻለ ተጫዋች ነው። እንደገና ፋሲል አስማማው አለ። ማጥቃቱን ይበልጥ ማሻሻል፣ ጌሙ መግደል ማሸነፍ አለባቸው መኳንንትና ጎል የሚያስቆጥሩ ተጫዋቾች ያስፈልጓቸዋል። በኢትዮጵያ ቡና በኩል ምናልባት አማካይ ክፍል ላይ ኳሶች በደንብ የተንሸራሸሩ አይደለም። አብዱልከሪም ወሩ ብዙ ጊዜ የሚፈለግበትን ነገር እያደረገ አለ። ምናልባት አሁን ሁለተኛው አጋማሽ ደግሞ የአብዱልከሪም ወርቁ አይነት ተጫዋች ደግሞ የሚያስፈልግ ይመስለኛል። ይበልጥ ኳሶች አማካይ ክፍል ላይ መንሸራሸር አለባቸው። እንግዲህ በዛሬው ጨዋታ ሁለተኛውን ግማሽ እንድትከታተሉ ከወዲሁ እንጋብዛችኋለን ተመልካቾቻችን። በሁለቱም የቋንቋ አማራጮች ጨዋታውን እንድትከታተሉ ከወዲሁ እንጋብዛለን። በነገራችን ላይ በአውሮፓ ቻምፒየንስ ሊግ ሪያል ማድሪድ ከማንቸስተር ሲቲ ጋር የሚያደርጉት ጨዋታ አለ። ይህን በሱፐር ስፖርት የሻምፒዮኖች ዓለም የቻምፒየንስ ሊግን ጨዋታ ሪያል ማድሪድ ከማንቸስተር ሲቲ እንድትከታተሉ ተጋብዛችኋል። ዮናስ ተጋብዛል። በጣም ጓጉቻለሁ ለመመልከት። የምሽቱን ጨዋታ እስከምንደርስበት ድረስ ግን የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ጨዋታዎች በልዩ ቻናላችን የሚቀጥሉ ይሆናል። ጥሩ ጊዜ ይሁንላችሁ ተመልካቾቻችን። Ik heb deze draai gezien. Ik was te nervous. Nee, toen werkte dat alles goed. Dus ik was als next level geweest. Ik kreeg nog steeds verliezen. Weet je, je was altijd met een steen van mijn ambition, van atletiek, van zaterdag zoals gespeeld het. Om ook maar één steen waar op je veld is. Die dag wat hij belt om te zeggen, hij is opgeroepen in die springbokspan. En ik heb gemaakt of ik doof was, want ik wil het eigenlijk 2-3 keer hoor. Maar ons het nooit gedink dat het gaan 2 jaar na matriek wees. Ik zal zeggen, van mij was het grootste omdat ik net door de land is. En ik denk dat was die pinnacle van wat ik gezien heb en wat ik kon gevoelen. En dan op je ogen is het maar net om je ogen en je familie trots te maken. An extension of the lead, they will! Oh, what a start! I've been here a few times in the past as a football player manager, and this one always is the most difficult one to win. Premier League is crazy. ማሳደዱ ማጥቃቱ ላለመውደቅ የሚደረግ ትንቅንቅ Premier League is the biggest league. They've got quality players all around. He's very competitive. I think he showed he can do it. Would love to see a few more of those. You can literally do anything with the football. Amazing. That's what the Premier League is all about. I didn't expect anything else, I must say. ጭንቀት የተሞላበት የመጨረሻው ፍልሚያ. We know it's not over yet. It has to be about enjoying the last part of the season. I don't know who's coming to happen. መጋነኑ እውነት ነው። ፕሪሚየር ሊግ ሁሉንም በቀጥታ ያጣጥሙ በሱፐር ስፖርት። አሁኑኑ ይሸምቱ። የታላቁን የእግር ኳስ ወቅት ከዲኤስቲቪ ጋር አብረው ይዝለቁ። Hello and welcome back to the Hawassa University Stadium. It's Bahirdar 1, Copy 1, even as we went to the break. Well, while Ethiopia Buna was celebrating the establishment for 47 years on the 9th of May 1976, Bahirdar were in no mood and they scored a crucial equalizer through Abtamu Tadese to send the game into 1-1 draw. If you're just joining us right now, we are doing the Ethiopia Premier League 2022-2023, BetKing Ethiopia Premier League, and you can be able to listen to us both in Amharic and in English. In Amharic is Jonas Anzeze and Said Kier, and I'm Gilbert Selebwa, and I'll be joined by Peter Kirumba.
For anything that you want to get to us, please hashtag SS Football and give us an indication of exactly what you feel is going to happen in the second half. Fuad Ferreja, as they get the first corner in the second half. Fuad and Lenin, Asene! Well, we had not even sat down. We had not even picked our paperwork. We have not even picked our pens. And no sooner did I sit down, and from a corner that was brought in by Fuad Ferreja, Alelina Zene scored his fourth goal of campaign. Look at where Alelina Zene is coming from, the blind side of Ramkel James. Everybody else marking the front. Nobody remembers him. And we said it before, Gilbert, when it's a situation from a dead ball, it is always man-to-man marking and never space marking. This one goes to the detriment of Ethiopia Buna. They're 2-1 down because of poor marking. Oh, that was the first goal. Alelina Zene, because of celebrating by removing his jersey, earns himself two things. He earns himself a goal to make it 4 and also earns himself a yellow card. Oh, Lord. That was too close. Yeah, this is why you call it football. Well, as Alelina Zene puts Bahirdar up for the first time in this game, and it's 2-1. Oh, 47 minutes. Well, they say in football, a lot of goals are scored in the first 15 minutes or the last 15 minutes of the first half, or the first 15 minutes of the second half, or the last 15 minutes of the final whistle. Yes, because those are the times that alertness is at its lowest. Oh, Buna doesn't know exactly what hit them. I believe that they are thinking this game should never have been played on the day that this team was established. But we still have time as Firol drops in another ball picked up by Ezekiel Morake. Chala Teshita. Back to Robel, looking for the diminutive Pirikubiyene. There's definitely some activity on the Bahirdar Kenema side, even as they prepare. A few players, hopefully they may be able to come in and get into action. Redwan loses out to Firaul Mengistu. Duresa Shubisha on the left, picks out Tadese. Tadese, one man to beat. It is Dua, draws the ball again into the path of Yapsira. That is proper defending. Yapsira still brings the ball in, looking for Tadese. But the hawk-eyed Chala Teshita brings the ball and he, in essence, fouls the speedy Duresa Shubisha in about 25 yards away from goal. Yeah, it was quite a contest there between Chala Teshita and Duresa Shubisha. Teshita trying a professional foul. Fortunately, the referee was at the scene of crime, not getting away with it. What? They did score from a set piece through Tadese from Fuad. And they have a set piece in a very prime position. Fuad decides to go long, but this time round he did not hit the target. Yeah, he was looking for the low near post corner. Did not go the obvious way. He was looking for the corner right below the near post. It was a very daring attempt. He goes long. Brau. And Atene Tefare cannot be able to get onto that one, even as they earn themselves a throw-in through Emmanuel Chala. And the ball has actually gone out and left for Biraul Mengistu.
50 minutes gone on the clock. We have about 40 minutes of play remaining as Robelte Mikhail takes control into the midfield. Plays wide. Mohamed Noor. First touch, lets him down, and is saved by Messi Aganyel. Yapsira. Fuad. Looking for the speedy Fitsum Tilaun. A truck down by Dua. And Dua decides to allow the ball to roll out. Quick action coming in from the midfield via Redwan Nasir. Ramkel. Chala. Looking for anyone in midfield. He can't find one. Still keeps possession. Even as being tracked back by his other number 7, Subisha. They win it back. Tadese. Subisha. Subisha. Goes past the first defender. The second one still into control here. Subisha gets himself in the box. Quick interchange of play. Fitsum. Again tracked down by Caleb Fikiru. Shot from Halelina Zene. Really doesn't hit the mark. And there is a sigh of relief for Bahirdar Kenema. Yes, that one was a little chop from behind. Biruk Beyene. He's been kept quiet. He's not taken a single shot on goal, even as they try to locate Antene Tefera, goalkeeper. Fasil Gebri Mikhail comes in at the nick of time. Well, interesting. St. George are in first position on 51 points, followed by Bahirdar Kenema in second position with 44 points. And if this game ends the way it is, then they will end up on 47 points, which will mean that it's going to be a 4-point difference between Kirdus Georgis and Bahirdar Kenema, as they earn themselves a foul. Yeah, there is the man, the former Hawassa man. I just think he needs to score really to come back into the freshness of his position, because he seems to have faded out. Thoughts are very good thoughts, Mr. Kirumba. I wish there's somebody watching television so that they can send a message to. Well, as they prepare through Redwan Nasir, 25 yards away from goal, quite a number of players in brown. And a good number in blue. He drops it, looking for Fetudin. Actually looking for Ramkel James. And Ramkel James gets himself a corner. Very slow pace now coming in from Ethiopia Buna. Maybe trying to re-strategize and see what they can do to strengthen their ranks, having gone down for the first time. Antene Tefera. Big one. Header by Robel. Clear just at the nick of time by Firaul Mengistu for another corner. Firaul Mengistu having the game of his life today, is really looking lively. 4 corners for Ethiopia Buna as Tefera brings it in. And good goalkeeping from Fasil Gebri Mikhail as they clear the ball not very far from Emmanuel, who tries to activate the attack again through Antene Tefera. Goes past the first defender. Is still in total control here. This time denied by Firaul Mengistu. Long one. Looking for Duresa Shubisha against Dua. The referee waves play on. Feels that there was no foul. Even as they start again from the midfield using Redwan Nasir. Biruk. Robel. Mohamed Noor. The only 2 players at the top.
including Antene Tefera, even as they try to make inroads on the left-hand side of the attack, cleared by the captain himself, Jarebai. Emmanuel, Antene Tefera. Oh, Mohamed Noor, he lets the ball roll. He expected that there was somebody running behind him, but that was too much speculation as Yuresa Shubisha takes control of this one. Tadese. A good feed to Fuad. All the time in the world. The first touch is good. The second one, the third one is a shot. It's blocked by Kaleb Fikru as goalkeeper Ezekiel Morake comes in for assistance. And coach Joseph Tesfaye is still pushing on. Well, during his day, coach Joseph Tesfaye was known as Van Basten. If you remember Marco Van Basten, the key striker for Holland. Yeah, that is the former. He was also one of the players in the Ethiopia Buna side in the formative stages. Made an impact as a player and also now in the dugout as a key man. Mohamed Noor Nasir. He has two men to beat, but first he has to go past Fethuddin Jamal, who denies him access. He says access denied. Yabsira. Forward. Back to Shubisha, who has now moved to the right side of the attack. He brings it one. And it's easy pick for Ezekiel Morake. Kweku Dua. Back to Ramkel James. Well, a very, very disciplined back four for the Bahirdar Kenema side. It's 4 against 3. With always one man remaining as a sweeper. That is the man Yared by. Again, they lose it out to Beruk Beyene. Beyene has only Mese Agenyel to beat, aided by Manuel. And again, the man was too tall. He lose it out. Oh, Fethuddin Jamal had already been sent to the gutters, and it only needed a good pass by Beruk Beyene to translate that pass into a goal. He didn't. What? Big punt. Chitsum. Teraun. Too high, too fast for him. Now the tempo of this game not quite relenting. Quite good pace. Good quality football. Well, the nonsense center referee Binyam Mohaganyehu warning Yapsira, even as Joseph Tesfaye retreats to his bench. Noor Nasir has been quiet. I think, I believe maybe it's because of the position in which he's playing on the left-hand side of the attack. He's a little bit lethal when he plays through the middle. I don't know why they've decided to play him in wider areas, because he's not getting closer to the goals. Yes, he did get close to one and put it away. But again, from then, he's been sort of quiet. I think they should have changed positions with Beruk, maybe become a bit more effective. Kaleb Fikeru. Kaleb. Emmanuel. Mohamed. Back to Emmanuel, the pass master himself. Kaleb just tossing around the team in blue. Emmanuel looking for that small channel to be able to pass through. Fitsum. It's a good delivery. Fitsum with his left. Fitsum is a good cutback. Fitsum! Surely, Fitsum Telahun. He did everything in the book, every trick in the book. And with the goal yapping at his mercy, fails to score. Look at the kind of control in the center of the box. Beats two defenders, Chalate Shita and Ramkel James. And again, he misses by
I think he just became a candidate for substitution. Oh, that should have been the third goal. Goal attempts 3. Goal scored 0. It should be goal missed 3. Well, Fisum Tilahun in the midfield. Mohamed Nun Nasir denied through Fetudin Shema. Dua. Emmanuel rolling in that midfield. Just dictating the pace as he loses to Azene. Yapsira again, looking for Tadese. Tadese! Ah, what a miss. In a span of 1 minute, 2 players missing golden opportunities. Yeah, those are correct defense cutting passes. But again, goalkeeper does well because of his fast response coming in. But again, the defensive frailties of Ethiopia Buna coming to show. Defending on a very high line, giving Hamtamu and Fitsum Tilahun very, very big spaces to run. Well, I'm not sure where you left your hot knife that cuts through butter. That is definitely. Well, they did emanate from Buna. Elelina Zene and Abtamu Tedese, formerly with Ethiopia Buna. I talk about playing against your former employer as Kweku Dua clears his lines here. Emmanuel. Split pass. Tafera looking for Beruk Beyene. Can he be able to beat Mesei Agenye? No, he can't, but he earns himself a crucial corner. Hey, quite some activity going on the benches, both benches, as Beruk Beyene prepares to bring in another cross. 62nd minute. Mohamed Noor, again, good interception by Fetudin Jamal. He's been pivotal. Fetudin Jamal, who's playing his straight on the right hand side as he tries to find Bisum again. Oh, his technique is absolutely on spot, Bisum Tilaun, but his timing was poor. Even he needs to time his runs better. Really, I do not see any offside in that, really. Anyway, he didn't even beat Chalatashita, so. Red one. Mohamed Noor. Oh, he cuts in the first player again, stopped by the ever-present Fitudin Jamal. There's been a twitch in that midfield for Ethiopia Buna. You will see that they've decided to leave Redwan Nasir as the only holding midfielder. And Robel Tekribikail and Emmanuel Johannes are now joining in to play as typical number 10s, right behind Biruk Beyene.
They're changing the formation from a 4-2-1-3 into a 4-1-2-3. 4-3-3 actually. They've just reverted to the original 4-3-3. Yeah. Well, there's the chairman of the league, Fikadu, Lieutenant Fikadu Mamo. He's been present in this bubble from the first day and is following. He's also the chairman of Ethiopia Buna. A well-organized league, widely followed all over the world because of the presence of your World of Champions Super Sport. All over the world, you can be able to get or to listen unto us from the confines of either your living room or your bedroom. Even as Abu Karim Worko is being prepared for Ethiopia Buna. It's a foul that will be taken by Charlotte Tishita. Looks like they will sacrifice Erdogan as they bring it in. That's a good one by Mohamed Noor. Oh, easy pick for goalkeeper Fasil Gebrimichael. Good float. Good attempt there coming in from Mohamed Noor. But again, no power behind it. No conviction at all. Then a run on the left by Caleb Pikero. Emmanuel always joining into the attack whenever they possess of the ball as the ball cuts in. Easy pick for goalkeeper Gebrimichael. For those of us who are watching from wherever you are, we are in Hawassa. That's around the big lake, Hawassa. You will find the Nile tilapia, the African catfish, the straight fin barb, and also the black lampeye. For those who love taking what they call the asa in Ethiopia, in Amharic, in English, is fish. And I think Redwin Nasir is being withdrawn, and his place is being taken by Abdul Karim Worku, another attack-minded player. Therefore, there's going to be another twitch again in terms of team tactics offense. Yes, because he's definitely going to go into the central areas there, right behind Robel is going, I believe, to come to the position of Redwan Nasir and Abdul Karim Worku to go replace Robel Tekle Mikhail right behind Biruk Bayene for easy distribution. Abdul Karim on his first touch is a good pass towards Alternative Ferrer. But that is good discipline from Yared Bai, the captain on the Bahirdar side. Good passing. That is the reason why he came in there. But the ever experienced. The shot's gone nice inside. That is a huge miss by Chala Teshita. It was a quick restart from Abdul Karim, who has just worked out some issues here. Oh, the delivery was fantastic, but the finish was poor. Halilin. Feraul Mengistu. Looking for Deresa Shubisha. The two number 7s marking each other out as they lose it out to Emmanuel, the pass master himself. Ramkel plays the ball wide, looking for none other than Caleb Fikru. Intercepted by Piruk Biyene. Playing it straight in his own half. He happens to have beaten Yapsira Tesfaye, even as they try to launch another ball forward. Abdul Karim Worku. The diminutive attacking midfielder looking for Mohamed Noor Nasir. Biruk
Biruk followed by Petijin Jamal. Abdul Karim. Oh, can he bring it in? No, he can't, because there was Bisay Agenye to clear those lines as they earn themselves another corner. Again, that is a good flicker, and that's what you call a close shave by Charlotte Tishita. That is the reason why we have good defending. When you go man to man, it becomes very difficult to get a free header and very, very difficult for a header to go on target. Good defending coming in from Mafetuddin Jamal. Messi. Tadesse. Looking for that little opening, even as they try to play the ball on the left-hand side through Firaul. Pitum, good turn, good turn. Again, the pass lets him down. That's the kind of turn we call a helicopter. 53% for Ethiopia Buna against 47% for Bahirdar. As the Industrial's Abdul Karim Worko is brought to check. Abdul Karim Worku, most of the time, is always a subject of a lot of tackles because of the kind of control and vision that he has. Abdul Karim. Robel. And is fouled by Fuad Fereja. Even as the Bahirdar side prepare a sub. And they are actually sacrificing Yepsira. There's fire. And in his place is Bereket Tegabu. Well, Tegabu, another offensive midfielder. As Abdul Karim Worko tries to plant the ball again. In out comes the goalkeeper. Punches the ball out, not far away from Duresa Shubisha. And he allows the ball to go out. Well, they earn themselves a throw-in through Kaleb Fikeru. Emmanuel. Bakudua. Emmanuel, the captain himself. Going through the wider channel on the left. Robel. Emmanuel. Oh, you think that these two players are twins because they do know exactly where the other is, which is a good thing, as Abdul Karim. Most difficult one to win. Premier League is crazy. ማሳደዱ ማጥቃቱ ላለመውደቅ የሚደረግ ትንቅንቅ. Premier League is the biggest league. They've got quality players all around. He's very competitive. I think he showed he can do it, and would love to see a few more of those. You can literally do anything with the football. Amazing. That's what the Premier League is all about. I didn't expect anything else, I must say. ጭንቀት የተሞላበት የመጨረሻው ፍልሚያ. We know it's not over yet. It has to be about enjoying the last part of the season. I don't know who's coming to happen. መጋነኑ እውነት ነው። ፕሪሚየር ሊግ ሁሉንም በቀጥታ ያጣጥሙ በሱፐር ስፖርት። አሁኑኑ ይሸምቱ። የታላቁን የእግር ኳስ ወቅት ከዲኤስቲቪ ጋር አብረው ይዝለቁ።
በያላችሁበት እንደምን አምሽታችኋል ክቡራን ተመልካቾቻችን። ከሻምፒዮኖቹ ዓለም ሱፐር ስፖርት ልዩ ሲዳማ ቡና ከኢትዮጵያ ቡና የ19ኛው ሳምንት የመጀመሪያ ቀን የ12 ሰዓት ጨዋታ ከአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ስቴዲየም በቀጥታ ወደ እናንተ መድረሱን የሚቀጥል ይሆናል። ሲዳማ ቡና በመጨረሻው ጨዋታ በሜዳ ላይ እንቅስቃሴ መሻሻሎችን አሳይቶ ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር 1-1 በሆነ ውጤት መለያየቱ ይታወሳል። ኢትዮጵያ ቡና በመጨረሻው ጨዋታ ወልቂጤ ከተማን በብሩክ በየነ የ83ኛ ደቂቃ ጎል 1-0 ማሸነፍ ችሏል። የሁለቱ ቡድኖች ጨዋታ ዛሬ ሲደረግ ኢትዮጵያ ቡና ነጥቡን ለማሻሻል እንዲሁም ደግሞ የሲዳማ ቡና ማሸነፍ ወልቂጤ ከተማ መሸነፉን ተከትሎ ደረጃውን ለማሻሻል ከወራጅነት ቀጠና ለመውጣት የሚያደርጉት ትንቅንቅ ይሆናል። የሲዳማ ቡና ነጥብ 20 ነው። 21 ነጥብ ላይ ወልቂጤ ከተማ ይገኛል። ዛሬ 10 ሰዓት ላይ ጨዋታውን አድርጎ በሐዋሳ ከተማ ተሸንፏል። ስለዚህ የሁለቱ ቡድኖች ጨዋታ በተለያዩ ምክንያቶች የሚጠበቅ ጨዋታ ይሆናል። ከጨዋታው በፊት ያሉትን ጉዳዮች በተመለከተ ከእድሉ ደረጀ ጋር ቆይታ እናደርጋለን። ከቀደሙ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ተጫዋች የአሁኑ የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ 20 ዓመት በታች ቡድን አሰልጣኝ በነፋሻማው የአየር ሁኔታ የሚደረግ ጨዋታ ነው። ኢትዮጵያ ቡና ከሲዳማ ቡና የቡና ደርቢ ነው። ጠንካራ ጨዋታ። አው ጠንካራ ጨዋታ እንደሚሆን በጣም ግልጽ ነው። ከባለፈው ጨዋታቸው ሁለቱም ቲሞች በተለይም ደግሞ በማጥቃት ስትራቴጂ የሚከተሉ ቲሞች ከመሆናቸው አንጻር የተከተሉትም አሁን ዛሬ የሚከተሉትም ፎርሜሽን ያንን የሚመስል ስለሆነ ጥሩ ጨዋታ ይሆናል ብዬ እገምታለሁ። የዛሬው ጨዋታ በ19ኛው ሳምንት የሁለተኛው ጨዋታ 12 ሰዓት ጨዋታ ነው። በዚህ ጨዋታ የሚገኘው ነጥብ በሌሎች ቡድኖች የደረጃ ሰንጠረዥም ላይ ለውጦችን ያመጣል። አስቀድመን ግን የ10 ሰዓቱን ጨዋታ መለስ ብለን እንመልከት። አባይነህ ሙላት ጨዋታውን መርተውታል። የ5 ጎሎች ፌሽታ ተመልክተናል። የመጀመሪያው 90 ደቂቃ 4-3 ነበር በአንደኛው ዙር። ይሄኛው ደግሞ 5 ጎሎች አስመልክቶናል። 12 ጎል በአንድ ውድድር ዘመን በሁለቱ ጨዋታ። አው ሁለቱም ቡድኖች ክፍት የሚባል ግልጽ የሆነ ጨዋታ ነበር የተጫወቱት። ጎሎቹን መጠን ያንን ነው የሚያሳየው። በአብዛኛው ጎሎች የተቆጠሩበት መንገድ ሴት ፒስ መሆኑ ደግሞ የበለጠ ጥፋቶች በሁለቱም ቡድኖች መካከል ይሰራ እንደነበረ በግልጽ የሚያሳይ ነበር። ጌታነህ ከበደ ለጎል መገኘት ምክንያት ሆኗል። አስቀድሞ አሊ ሱሌማን ነበር በሐዋሳ ከተማ በኩል ወደ ጎል መጥቶ ሳሙኤል አስፈሪ ራሱ ላይ ጎል ማስቆጠር የቻለው። ይህኛው አጋጣሚ አስከፊ ከሚባሉ ሜዳ ላይ አጋጣሚዎች አንዱ ነው። በረከት ከሜዳ ወጥቷል። አው የበረከት መውጣት በተለይ የመሐመድ አስተዋጽኦ በጣም አለው። እዚህ ላይ ታይሚንግ ስህተት አለበት። በረከት እንዲወጣ ታይሚንግ በመበላሸቱ ጎል በመቆጠሩ ነገር ግን መጨረሻ ላይ ራሱ አሲስት አድርጎ ያንን ለመካስ ችሏል። ብዙአየሁ ሰይፉ በጨዋታው የመጀመሪያ 45 ደቂቃ የወልቂጤ ከተማን ጎል ማስቆጠር የቻለው ተጫዋች ነበር። መሐመድ ሙንታሪ ከባለፈው ዓመት የዳንኤል ተሾመ የመጨረሻ ኳስ ያቀበለ ግብ ጠባቂ በኋላ ሌላኛው ግብ ጠባቂ ሆኗል። ለሙጂብ ቃሲም ጎል ሰጥቷል። በአዲስ አበባ ከነማ የአሁኑ የድሬዳዋ ከተማ ግብ ጠባቂ ዳንኤል ተሾመ ይህንን ማድረግ ችሎ ነበር። አው በተለይ የግብ ጠባቂው ስህተት ትልቁን ጉሉም ድርሻ ይወስዳል። ነገር ግን የወልቂጤ ከነማ የተከላካዮች አቋቋም በራሱ አስተዋጽኦ አለው። ባክፎሮቹ አቋቋማቸው ለሶስተኛውም ጎል መቆጠር የራሱ አስተዋጽኦ ነበረው። ጌታነህ ከበደ የሊጉን 13ኛ ጎሉን ማስቆጠር የቻለው ከዚህ እንቅስቃሴ በተገኘች ኳስ ነበር። በጣም ግሩም ጎል አስቆጥሯል። ከረጅም ርቀት የመሐመድ ሙንታሪን ጎል በጣም በአስገራሚ ሁኔታ ባጠበበበት ቦታ ያስቆጠረው። አው ጎሉ በጣም ምርጥ የምትባል ጎል ነች። በተለይም ደግሞ ማርክ ሊደረግ የነበረበትን ፊንታ ባላንሱን በማሳት ደረጃ በጣም የራሱ አስተዋጽኦ አለው። አኪሬሲ ርቀቱ ራሱ ካየው የመጣበትን በጣም ጠባብ በሚባል ቦታ ላይ ነው ጎሉን ያስቆጠረውና ድንቅ ጎል ነበረች። የጨዋታው ወሳኝና 3 ነጥብ ለሐዋሳ ከተማ ያስገኘችው ኳስ የተገኘችው ከቅጣት ምት ኳስ ነው። አሰልጣኝ ዘራይን ወደ ፍጹማዊ ደስታ ውስጥ መክተት የቻለች ጎል ነበረች። ሳሙኤል አስፈሪ ከሱ ግር የተነሳ ሁለተኛው ኳስ በራሱ መረብ ላይ እንዲያርፍ ምክንያት ሆኗል። ዛሬ ድለቢስ ነበር በራስ ላይ የተቆጠረው ጎል። ሁለት ጎል በራስ ላይ ማስቆጠር በጣም በተጫዋች ላይ የሚፈጥረው የስነ አእምሮ ጫና እጅግ በጣም ከፍተኛ ነው እና ደግሞ ቡድኑ በጣም በተነሳሳበት ሰዓት ላይና በጣም አስፈላጊ የሆነ ነጥብን በሚፈልግበት ሰዓት ላይና ሰዓቱም ደግሞ ለማገገም እጅግ በጣም በሄደበት ሰዓት ላይ መቆጠሩ ደግሞ የበለጠ ሁለት ጎል መሆኑ በራሱ በጣም አስቸጋሪ ያደርግበታል። የወልቂጤን የመክፈቻ ጎል ያስቆጠረው ብዙአየሁ ሰይፈ በሁለት ቢጫ ካርድ ከሜዳ ወጥቷል። ጸጋብ ላይ በሰራው ጥፋት አባይነህ ሙላት
19ኛው ሳምንት የመጀመሪያው ቀይ ካርድ የመዘዙ ዳኛ ሆነዋል። ብዙአየሁ ሰይፉ ደግሞ የመጀመሪያው ቀይ ካርድ የተመለከተ ተጫዋች ሆኗል በሳምንቱ። አስፈላጊ አይደለም እንዲህ አይነት ነገሮች፣ ሰዓቱ ሄዷል። ነገር ግን በቀጣይ ጨዋታዎች ላይ ቲሙን የሚጎዳበት መንገድ በጣም መጠንቀቅ ያስፈልጋል። ተጫዋቾች ስሜታዊ በሆኑ ቁጥር በቲሙ ላይ የሚያመጡት ተጽዕኖ በጣም ትዕግስትን የሚጠይቅ ነገሮችን ሁል ጊዜ ጨዋታ ላይ ኮንሰንትሬት ማድረግ ላይ ብቻ ማተኮር መቻል አለባቸው ብዬ በዚህ አጋጣሚ መምከር እፈልጋለሁ። አስፈላጊ አልነበረም። ተከላካዮች ነበሩ። በሰው ሜዳ ላይ ነው ኳሱ፣ በራሳቸው ሜዳ ላይ አይደለም፣ በሰው ሜዳ ላይ ነው። አደጋ የሚፈጥር ኳስ አልነበረም። የዛሬ ጨዋታ በ5 ጎሎች የተጀመረ ጨዋታ ሆኗል። ከዚህ በመቀጠል ሲዳማ ቡና ከኢትዮጵያ ቡና ይጫወታሉ። ድሬዳዋ ከተማ ከባህር ዳር ነገ የሚደረግ ሌላ ተጠባቂ ጨዋታ ነው። ሀዲያ ሆሳዕና እና አርባ ምንጭ ደግሞ ነገ አርብ 12 ሰዓት ላይ ጨዋታቸውን ያደርጋሉ። ለገጣፎ ለገዳዲ ከኢትዮ ኤሌክትሪክ እጅግ ተጠባቂ ያለመውረድ ፉክክር ውስጥ ያለ ትልቅ ጨዋታ ነው። ቅዱስ ጊዮርጊስ ከአዳማ ከተማ ሌላ ተጠባቂ ጨዋታ በሳምንቱ ይደረጋል። ኢትዮጵያ መድን ከወላይታ ድቻ፣ መቻል ከፋሲል ከነማ የእሁድ ጨዋታዎች ናቸው። ዛሬ ሐሙስ ጀምሮ እስከ እሁድ ድረስ በአራቱም ቀናት 8 የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ የ19ኛው ሳምንት ጨዋታዎች ይደረጋሉ። ኢትዮጵያ ቡና 25 ነጥብ ላይ ይገኛል። 19ኛ ጨዋታውን ያደረገው ሐዋሳ ከተማ ከኢትዮጵያ ቡና 6 ነጥቦች ርቆ 4ኛ ደረጃ ላይ ይገኛል። ለኢትዮጵያ ቡና ማሸነፍ ደረጃውን ወደ ኢትዮጵያ መድን ባህር ዳር ከተማ ወደ ሐዋሳ ከተማ እንዲቀርብ ያደርገዋል። ሲዳማ ቡና 20 ነጥቦች አሉት። የሲዳማ ቡና ወሳኝ ጨዋታ ነው ዛሬ ከዚህኛው አደገኛ ዞን ለመውጣት 3 ነጥቦች። አው በተለይም ደግሞ እዚህ ቦታ ላይ መቆየት ማለት እጅግ በጣም አስፈሪ ቦታ ነው። ወራጅ ቀጠና ላይ መቆየት ማለት ስሜቱ በጣም ከባድ ነው የሚሆነው። አሰልጣኝ ላይ፣ ተጫዋች ላይ፣ አጠቃላይ ቲሙ ላይ የሚያሳድረው ተጽዕኖ በጣም ከፍተኛ ነው። በፍጥነት መውጣት ይፈልጋሉ። ኢትዮጵያ ቡና ደግሞ ወደፊት መጠጋት ይፈልጋል። በተለይም ደግሞ 30 ነጥብ ውስጥ ከገቡት ቲሞች ጋራ መግባት የበለጠ የዛሬውን ጨዋታ ማሸነፍ ይጠበቅበታል እና በዛ ጠንካራ ጨዋታ እንደሚሆን ግልጽ ነው። ከሁለቱ ከረፍት መልስ እንገናኝ። ከሁለቱ ቡድን አሰልጣኞች ጋር ቆይታችንን የምናደርግ ይሆናል። ክቡራን ተመልካቾቻችን እስከዛው በያላችሁበት መልካም ቆይታ እንዲሆንላችሁ እንመኛለን። Play called Thomas.
የ19ኛው ሳምንት የመጀመሪያ 12 ሰዓት ጨዋታ የጨዋታ ቁጥር 152 ሲዳማ ቡና ከኢትዮጵያ ቡና ጋር የሚያደርጉት ጨዋታ ነው። ልክ 12 ሰዓት ሲል የሚጀመረው። ከጨዋታው በፊት ከሁለቱ ቡድን አሰልጣኞች ጋር ቆይታችን እናደርጋለን። ሀሳባቸውን የሚሰጡን ይሆናል። አስቀድመን ከአሰልጣኝ ስዩም ከበደ ከሲዳማ ቡናው አሰልጣኝ ጋር ቆይታችንን የምናደርግ ይሆናል። በጨዋታው ምርጥ 11 ስብስብ፣ በተጫዋቾቹ ምርጫ እንዲሁም ደግሞ በጨዋታ መንገድና ከተቃራኒ ቡድን አኳያ ያለውን ሀሳባቸውን የሚሰጡን ይሆናል። አሰልጣኝ ስዩም ወደ ጨዋታው ከመግባታችን በፊት ዛሬ ሽክ ብለህ ነው የመጣው። ምንድን ነው መልእክቱ? እንግዲህ የሲዳማ ብሔር ዘመን መለወጫ ከአንድ ሳምንት በኋላ ይከናወናል እና ሲዳማ በአሁኑ ሰዓት ደግሞ የክለቡ ዋና አሰልጣኝ ነኝ። ከወዲሁ መላው የሲዳማ ሕዝብን እንኳን ለዚህ ለፍቼ ጨንበላላ በዓል አደረሳችሁ ለማለት በዚህ መልክ ነው የቀረብኩት። የዛሬ ጨዋታ 3 ነጥብ በጣም አስፈላጊያችሁ ነው። ወልቂጤ ተሸንፎ ነው እናንተ የምትጫወቱት። ጨዋታው እንዴት ነበር ያየው? ጨዋታውን እንግዲህ በተወሰነ ደረጃ አይቼዋለሁ። ለእኛ ግን አድቫንቴጅ አለው። አድቫንቴጁን ስንጠቀምበት ነው። ምክንያቱም አሁን ወልቂጤም ወደ 21 ነጥብ ነው ያለው፣ እኛም 20 ነው ያለን። ከአንድ ሳምንት በኋላ እንገናኛለን። በተለይ ግን ወሳኙ የዛሬ ጨዋታ የምናደርገው ሙሉ 3 ነጥብ የምናገኝበትን መንገድ ያንን አስበን ነው የምንታገለው። ይህን ካደረግን ከወራጅ ቀጠና ውስጥ እንወጣለን። ሌላም ሞቲቬሽን ነው እና ባለፈው ከጊዮርጊስ ጋር ያለው ስብስብ እንዳለ ነው አሁን የሚቀጥለው። የነበረው ሞቲቬሽን አጠቃላይ በማጥቃትም በመከላከልም የነበረው ውህደት ጥሩ ነው። ስለዚህ ያንን እናስቀጥላለን ብዬ አስባለሁ። ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር በተለይ ከአጋማሽ እና በተከላካይ ቦታ ክፍተት ላለመስጠት ቡድን ሲጫወት ነበር። ዛሬስ ከኢትዮጵያ ቡና ጋር በሚኖረው ጨዋታ ምን አይነት የጨዋታ መንገድ ይኖረዋል? ልዩነት አላቸው። ጊዮርጊስ ላይ 100% ቢውልድ አፕ ላይ ብዙ ጊዜ እንትን የላቸውም። ቡና ላይ ግን እንዳለፉም ጊዜ ባይሆን ቢውልድ አፕ በተወሰነ ደረጃ ያደርጋሉ። ቀጥተኛ ኳሱም ይሄዳሉ። እንዳመጣጡ ግን የሰጠናቸው ታክቲካል ታስክ አለ ለተጫዋቾች ልክ እንደ ጊዮርጊሱ ያንን ያደርጋሉ ብዬ እጠብቃለሁ። የአቻ ውጤት ምርጥ 11 የቀጠለው ያሳዩ ነገር አሳማኝ ደስተኛ ነበር በቅዱስ ጊዮርጊስ ጨዋታ? አዎ እስከ 83ኛ ደቂቃ ድረስ እንግዲህ እስከ 87 ደቂቃ ድረስ ውጤቱ እጃችን ላይ ነበር። መጨረሻ ሰዓት በኳስ የሚፈጠሩ አጋጣሚዎች አሉ። እነዛን ኮንሰንትሬት አለማድረግ ማለት እችላለሁ ነው እንጂ እስከ መጨረሻ የነበረው ሂደቱ የቡድኑ እንቅስቃሴ አጠቃላይ ከመቼውም ጊዜ የተሻለ ነበር ብዬ አስባለሁ። ከልብ አመሰግናለሁ። መልካም ጨዋታ። አሰልጣኝ ስዩም ከበደ ከጨዋታው በፊት አስተያየታቸውን በተመለከታችሁት መንገድ ሰጥተዋል። ለ26ኛ ጊዜ ሁለቱ ቡድኖች ይገናኛሉ። 8 ጊዜ ተሸናንፈዋል። 9 ጊዜ ደግሞ አቻ ወጥተዋል። 26ኛ የጨዋታ ቀናቸው ነው ዛሬ የሚሆነው። ከተጫዋቾቹ ከአሰልጣኞቹ ጋር ስለ ተጫዋቾች ምርጫና ተያያዥ ጉዳዮች ቆይታችን የምንቀጥል ይሆናል። አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ የኢትዮጵያ ቡና አሰልጣኝ ጋር ነው ቆይታችን የምናደርገው። አሰልጣኝ ዮሴፍ ከሲዳማ ቡና ጋር ነው የምትጫወቱት። የጨዋታ ዝግጅታችሁ ለሲዳማ ቡና ምን ይመስላል? ያው ጥሩ ነው እንግዲህ እኛ ያው በሳምንት ውስጥ የምናደርጋቸው ጨዋታዎች አሉ። ከዛ ስህተት በመነሳት ከዛ ደካማ ጎን በመነሳት ለሁሉም ቲሞች ዝግጅት ነው የምናደርገው። አማካይ ስፍራ ላይ አማኑኤል ተመልሷል። የአምበልነት ሚናም ይዞ የሚጫወቱ ተጫዋች። ከዛ አኳያ የአማካይ ስፍራ ምርጫዎች ተቀይረዋል። የእሱ መመለስ ምን የሚፈጥርልን ነገር አለ በቡድን? ያው አማኑኤል ኤክስፒሪየንስ ያለው ተጫዋች ነው። ቡድናችንን ቅርጹን ጠብቆ እንዲጫወት ያግዛል። በማደራጀቱም በኩል ጥሩ ነው እና ልምዱን በጣም እንፈልገዋለን እና ጥሩ ያግዘናል ብዬ አስባለሁ። ሲዳማ ቡናን ሲጫወቱ ተመልክታችኋል ብዬ እርግጠኛ መሆን እችላለሁ። ከዛ አኳያ ምን አይነት የጨዋታ መንገድ ትከተላላችሁ ከዛሬ ጨዋታ? ያው የሚገምቱት ነገር አለ። እነሱ የኛ ቡድን እንዴት ሊጫወት እንደሚችል አስበው የሚመጡት ነገር አለ። የዛ ነገር ላይ ሰርተናል፣ ተነጋግረናል። ከዛ ነገር ላይ ወጥተን አብዛኛው የነሱ ሜዳ ክፍል ላይ ለመጫወት ነው ተነጋግረን የመጣ ነው። ከነጥብ ስብስብ አኳያ ያላችሁበትን ነጥብ ከፍ ማድረግ ወደ ደረጃ ውስጥ እንዲገቡ ያደርጋችኋል። ከዛ አኳያ ምንድን ነው የተነጋገራችሁት? አሁን ነጥቡ እንግዲህ ተቀራርቧል። ሁሉም በተመሳሳይ ደረጃ ነው ያለውና የግድ ሁሉም ጨዋታዎች ላይ እኛ ነጥቦች ያስፈልጉናል። ወደ ላይ ከፍ ለማለት ሁሉንም ጨዋታዎችን ማሸነፍ አለብን እና በዛ ነገር ላይ ተዘጋጅተናል። ከልብ አመሰግናለሁ። አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ ቀደም ሲል ከጨዋታው በፊት የሰጠው አስተያየት ላይ አማኑኤል ዮሐንስ በአምበልነት ሚና ወደ ቡድኑ መመለሱ አማካይ ስፍራውን እንደሚጠቅም ገልጿል። ከምርጥ 11 ስብስብ አኳያ ባለሜዳው ሲዳማ ቡና ፊሊፖ ቮኖን በግብ ጠባቂነት አስቀጥሏል። የ11ዱም ተጫዋቾች ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር 1-1 የተለያየው ቡድን የ4-3-3 ፎርሜሽንን ጨምሮ ተመሳሳይ ተጫዋቾች የተመረጡት። እድሉ ምን አስተያየት አለ? በእርግጥ በቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር ሲጫወቱ ያሳዩት ፐርፎርማንስ በጣም ጥሩ የሚባል ነው። በተለይም በፕሬሲንጉ ደረጃ ከረፍት በፊት በጣም ሃይ ፕሬሲንግ ላይ ቅዱስ ጊዮርጊስ ቢውልድ አፕ መስርቶ እንዳይጫወት የራሱን አስተዋጽኦ አድርጓል። በጣም ከፍተኛ የሆነ
ጫና አሳድሮ ጎሎችንም አስቆጥሯል። በዛ ሰዓት ምናልባትም እድለኛ አልነበሩም ጎል የተቆጠረበት መንገድ እና ጥሩ ነው የሚባል ፐርፎርማንስ የኢትዮጵያ ቡናን ምርጥ 11 ስብስብ እንመልከት። በኢትዮጵያ ቡና ምርጥ 11 የአማካይ ተከላካይ ቦታ ላይ አማኑኤል ዮሐንስ ገብቷል። ከዛ ውጪ ሮቤል ተክለማርያም እና ከሪም ወርቁ በጋራ ይጫወታሉ። ምን አይነት አማካይ ስፍራ ይሆናል? ሁለቱ ሮቤል እና አማኑኤል በተለይ በተከላካይ አማካይ ቦታ ላይ በደንብ ፊት የሚያደርጉ ናቸው። በተለይም ደግሞ ሁለቱ የመስመር ጫላ ተሺታ እና ኃይለ ሚካኤል ጥለውት የሚሄዱትን ስፔሶችን በሁለት ባላንስ አድርገው ለመጫወት እና ከፊታቸው ደግሞ አብዱል ከሪም አጥቂዎችን ቶሎ ቶሎ ለማግኘት የበለጠ እድል ይሰጣቸዋል ብዬ አስባለሁ ለኢትዮጵያ ቡናዎች። ከህንድ ሊግ ወደ ኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ሲዳማ ቡና የተቀላቀለው ፊሊፕ አጀ በመጀመሪያው ጨዋታ ጎል ማስቆጠር ችሏል። ዛሬም የሚጠበቀው ተጫዋቾች መካከል አንዱ እሱ ነው። በቅዱስ ጊዮርጊስ ጨዋታ ጎል አስቆጥሯል። እስኪቀየር ድረስ የነበረው እንቅስቃሴ እንዴት ነበር? የአንድ ለአንድ ግንኙነቱ ፔሱ በጣም ጥሩ ነው። አሲስት ያደርጋል። ፖዚሽኑ በተለይም ደግሞ ለመሀል አማካኞች በጣም የሆነ ጥሩ የሆነ ፖዚሽን የመጠበቅ እንትና አቅም አለው። ከአየሩ ጋርም ሊሆን ይችላል፣ ግን አንዳንድ ጊዜ ከፊትነስ ጋራ በተለይም ደግሞ ቶሎ የመድከም ነገር ይታይበታል። በጊዜ አሰልጣኝ ስዩም ከበደም የሚቀይሩበት መንገድ ለዛ ይመስለኛል። ደስታ ደግሞ ከቅዱስ ጊዮርጊስ በሁለተኛው ዙር ወደ ሲዳማ ቡና መምጣት ችሏል። ባደረጋቸው ጨዋታዎች ከቡድኑ ጋር እየተዋሃደ ስለመምጣቱ ምልክቶችን አሳይቷል። በዛሬው ጨዋታ በቀኝ መስመር በኩል ቁልፍ ተጫዋች ሊሆን ይችላል። ለማጥቃት በተለይም በመስመር ለማጥቃት የኢትዮጵያ ቡና የመስመር ጨዋታዎችን ለማቆም የበለጠ ራሱን ባላንስ ለማድረግ በጥልቀት ለማጥቃትና ለመከላከል እስካሁን ድረስ ባደረጋቸው ጨዋታዎች ጥሩ አቅሙን እያሳየ ተጫዋች ነው። በተለይም ደግሞ እንደ አማራጭ የመሀል ተከላካይ ሆኖ አጫውተውታል። እንደ አማራጭ ይጠቀሙበታል። ከዛ አንጻር ጥሩ ዝውውር ያደረገ ነው ማለት እንችላለን። ደስታ በቀኝ ተከላካይ ቦታ በመሀል ተከላካይ ቦታም በተለያዩ ክለቦችና በኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን መጫወት ችሏል። በኢትዮጵያ ቡና በኩል አማኑኤል ዮሐንስ አማካይ ስፍራ ላይ ተመልሷል። ከሱ መመለስ ጋር በተገናኘ በዚህ ጨዋታ ላይ ሊያሳድር የሚችለው ተጽዕኖ ምንድን ነው? በተቃራኒ የሚገጥመው ሙሉቀን ቴዎድሮስ እና ፍሬው ሰለሞን ያሉበትን አማካይ ነው። አማኑኤል ዛሬ ከኢትዮጵያ ቡናዎች ይጠቀማሉ ብዬ ማስበው በተለይም ከብሔራዊ ቡድን መልስ አንድ ጨዋታ አርፎ መምጣቱ በተለይም ድካሙ ቀንሶ ሪከቨር አድርጎ ፍሬሽ ሌግ ሆኖ ስለሚመጣ የበለጠ ኢትዮጵያ ቡና ተጠቃሚ ይሆናል ብለን አስባለሁ። ካለው ልምድ አንጻር ቲሙን ባላንስ በማድረግ በማጥቃትና በመከላከሉ በተለይ ደግሞ በማደራጀት ቲሙ መስርቶ ከራሱ ሜዳ ትክክለኛ ኳስ ወደ ሚድፊልድ እና አጥቂዎች ለመድረስ ትልቅ አስተዋጽኦ ያደርጋል ብዬ አስባለሁ። አማኑኤል በመጨረሻው 90 ደቂቃ የኢትዮጵያ ቡና የአንድ ለባዶ ድል ቁልፍ ሚና የነበረው ብሩክ በየነ አምስተኛ የሊግ ጎሉን ማስቆጠር ችሏል ወልቂጤ ከተማ ላይ። ዛሬም በተቃራኒ በሲዳማ ቡና ተከላካዮች ጥብቅ ቁጥጥር ውስጥ ከሚገቡ ተጫዋቾች መካከል አንዱ እሱ ነው። አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ በተለይም ደግሞ ብሩክን የረጅም ጊዜ ጎል አለማግባት ሁኔታ ተመልክተው ከረፍት በኋላ እንዲጀምር በማድረጋቸው የልጁን ስነ አእምሮ በመጠበቅ በኩል የሄዱበት ዘዴ በጣም ጥሩ እና የተሳካ ነበር ማለት ይቻላል። ዛሬ በጥሩ አእምሮ ጎል አግብቶ ስለሚገባ የበለጠ ኢትዮጵያ ቡናን በተለይም ሃይ ፕሬሲንግ ላይ የሚወጣውን የሲዳማ ቡና ተከላካይ ጀርባ የሚጥላቸውን የሚትቷቸው የሚሄዱትን ስፔሶችን እንደ ብሩክ ያሉ ቴክኒካል ተጫዋቾች፣ ፈጣን አጥቂዎች ሊጠቀሙበት ይችላሉ ብዬ አስባለሁ። በሲዳማ ቡና ከአራቱ ተከላካዮች ሶስቱ ከፍተኛ ልምድ አላቸው። በኢትዮጵያ ቡና ደግሞ ሶስቱ የፊት መስመር ተጫዋቾች ወጣቶች ናቸው በንጽጽር። ከዛ አኳያ ፈጣን አጥቂዎች ልምድ ካላቸው ተከላካዮች ጋር የሚያደርጉት ነው። ማሪ መና፣ አንተነህ ተስፋዬ፣ በቀኝ መስመር በኩል ደስታ ደሙ ይገኛል። ጊትጋትኩት ነው በንጽጽር ከነ የብሩክ በየነ ጋር በእድሜ ሊቀራረብ የሚችለው። ከዛ አኳያ ልምድ ከወጣትነት ጋር ፍጥነት ከልምድ ጋር የሚገናኝበት ይሆናል። ሁለቱም በራሱ ጥቅም አለው። ሁለቱም የራሱ የሆነ ዲስአድቫንቴጅ አለው። ነገር ግን የዛሬ የሲዳማ ጨዋታ እንደ ቅዱስ ጊዮርጊስ ጨዋታ በተለይ ሃይ ፕሬስ የሚጠቀም ከሆነ ሰፊ ስፔሶችን ጥሎ ይወጣል። ያን ስፔሶች የኢትዮጵያ ቡና አጥቂዎች ወጣት ከመሆናቸው አንጻር ፈጣን ካውንተር አታክ ሽግግር ስለሚጠቀሙ ይጠቀማሉ ብዬ አስባለሁ። የዚህ ጨዋታ የውጤቱ አስፈላጊነት ለሲዳማ ቡና ወሳኝ ነው። ከፍቼ ጨምበላላ በዓል ገጸ በረከትነትም ጋር ሊገናኝ ይችላል።
አሰልጣኝ ስዩም ያንንም አስበው ለብሰው እንደመጡ ነግረውናል። በኢትዮጵያ ቡና በኩልም ተመሳሳይ ነው። ምን ያህል ነው ወሳኝነቱ 3 ነጥብ ብለህ ታስባለህ? አው በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ 3 ነጥብ ለሁሉም ነገር ጋራንቲ በተለይ ቲሞች ላይ መሸነፍ ደግሞ ቲምን ወደ ታች ቁልቁለት የሚወስደው ጉዞን ስለሚያፋጥንልህ በሁለቱም ቲሞች መካከል የዛሬው ነጥብ በተለይ ለሲዳማ ከወራጅ ቀጠና ላይ ለመውጣት በጣም አስፈላጊ ነው። ኢትዮጵያ ቡና ደግሞ ከመሪዎቹ ተርታ ለመጠጋት ነጥቡን ይፈልገዋል ብዬ አስባለሁ። ለዛም ቡድኑን ጨዋታውን ተጠባቂ ያደርገዋል። አሰልጣኝ ስዩም ከዚህም ጨዋታ በኋላ አሻግረው ተመልክተዋል። ቀጥሎ የምንጫወተው ከኢትዮ ኤሌክትሪክ ጋር ነው ብለዋል። ይሄ ደግሞ ከወራጅነት ቀጠና ያላቸው ልዩነት ለማስፋት ወሳኙ ጨዋታ ይሆናል ማለት ነው። ከዛ በፊት 90 ደቂቃዎቹ ከኢትዮጵያ ቡና ጋር ሲዳማ ቡና የሚጫወትበት የቡናዎች ደርቢ ጨዋታ በሱፐር ስፖርት ልዩ በቀጥታ ወደ እናንተ የሚደርስ ይሆናል። በአማርኛና በእንግሊዝኛ የጨዋታ የቀጥታ ስርጭት በሁለቱም አማራጮች መከታተል ትችላላችሁ። ከአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ስቴዲየም መልካም ጨዋታ። Time for Soccer Africa. Mo Salah! The storylines. Coaching Al Ahly is one of the toughest jobs. That's how hectic football is there. The inside info. I felt that I should also take a little bit of a break. No, it's not only about Côte d'Ivoire. It's about Africa. And all the action, both on and off the field. A nickname perhaps is just a marketing gimmick and all that. Catch the continent's leading players. Sadio Mane! Absolutely stunning. Officials. I want the Champions League to even get more money. And experts chatting everything football. The guests that we've got lined up for you are going to be telling you the most powerful, interesting footballing stories. All this and more on Soccer Africa. Live every Thursday on your World of Champions. Stay connected to DSTV. Lovely football, but good hands. Nobody there, and that is a brilliant score. Solid platform. Watson tackles. It must be the first score. It's a wonderful score. Even looping around was left up and Gormikis on the side and through for the score. Casey will go. Casey will get there. Big blocked down. It might work out kindly for Carl Ford. So no one anywhere near him. What a dive. What a try. Charlie Shields will dart in at the corner, and that is sublime. The Vodacom United Rugby Championship. United, we rise. Catch all the games only on your World of Champions. Powered by Vodacom. The only broadcaster that gives you all the drama and the spectacle of the Nedbank Cup live. It can only be SuperSports on DSTV Compact. በድጋሚ እንደምን አምሽታችኋል ተመልካቾቻችን። በውቧ አዳማ ከተማ እየተከናወነ የሚገኘው የቤትኪንግ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ እጅግ በጣም በደመቀ ሁኔታ በመከናወን ላይ ይገኛል። አዳማን በስፋት እየተመለከትናት እንገኛለን። የሚያምረውና የተንጣለለው የከተማዋ አቀማመጥ ሌላ ውበት ለስክሪኑ ሰጥቶታል። በአዳማ ቀን ላይ ሞቃታማ ነበር። ምሽት ላይ ግን ለጨዋታ ምቹ የሆነ የአየር ንብረት ላይ ሆነን ጨዋታውን እናደርጋለን። ሲዳማ ቡና ከኢትዮጵያ ቡና የቡና ደርቢ ጨዋታ የሚከናወን ይሆናል። የሁለቱ ቡድኖች የመጀመሪያ የዚህ ዓመት ግንኙነታቸው በባህር ዳር ኢንተርናሽናል ስቴዲየም በአራተኛው ሳምንት ያደረጉት ጨዋታ ነበረ። ይህንን ጨዋታ ኢትዮጵያ ቡና 1-0 በሆነ ውጤት ማሸነፍ ችሎ ነበር። ከፍተኛው 26 ዝቅተኛው 17 16 ኪሎ ሜትር በፍጥነት የሚነጉድ ነፋስና
ከፊል ደመናማ ሆኖ የዛሬው የአመሻሹ የአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ስቴዲየም ጨዋታውን የሚያስተናግድ ይሆናል። አሰልጣኝ ስዩም ከበደና እንዲሁም ዮሴፍ ተስፋይ በደረጃ ሰንጠረዡ እጅግ በጣም የሚወስነውን ጨዋታ ያደርጋሉ። ኢትዮጵያ ቡና ዛሬ የሚያሸንፍ ከሆነ 28 ነጥቦችን በመያዝ ከሐዋሳ ከነማ ጋር ያለውን የነጥብ ልዩነት ይበልጥ የሚያጠብ ይሆናል። ሲዳማ ቡና የወራጅ ቀጠና ስጋት ውስጥ የሚገኝ ቡድን ነው። ይህንን የወራጅ ቀጠና ስጋት ለመቀነስ የሚያደርገው ጨዋታ ይሆናል። ካሸነፈ 23 ነጥቦችን በመያዝ በሊጉ 4 የ23 ነጥብ ያላቸው ቡድኖች መካከል አንዱ ሆኖ ይቀላቀላል። ኢስኬል ሞራኬን ሳይቀየር ኢትዮጵያ ቡና ዛሬ የሚጀምር ይሆናል። እንዲሁም ፊሊፖ ቦኖ በሲዳማ ቡና በኩል የመክብብ ደገፉን ቦታ ተክቶ ለስድስተኛ ተከታታይ ጨዋታዎች የሚጀምር ይሆናል። አሰልጣኝ ስዩም ከበደና ዮሴፍ ተስፋዬ ከጨዋታ በፊት የሰጧቸው ሐሳቦች ዛሬ በ90 ደቂቃው ይገለጣሉ ብለን እንጠብቃለን። እኛ ይህንን ጨዋታ ወሳኝ ጨዋታ እንደሆነ እናምናለን። በጨዋታው ውስጥም ጥሩ ውጤት ለማምጣት የምንጀምረው ይሆናል ሲል ስዩም ከበደ ገልጿል። በኢትዮጵያ ቡና በኩል የአማኑኤል መመለስ እንዲሁም በወጥ ብቃት ላይ የሚገኙት የነ መሐመድ ኑር ናስርና ብሩክ በየነ ወደ ጎል ማግባት መምጣት ለቡድኑ የሚሰጠው አቅም ጥሩ ነው ብለዋል። በሲዳማ ቡና በኩል ያለውን አሰላለፍ እንመልከት። ፊሊፖ ቦኖ ግብ ጠባቂ ነው። ማሪመና ጊትጋትኩት፣ አንተነህ ተስፋዬና ደስታ ደሙ ተከላካዮች ናቸው። ቴዎድሮስ ታፈሰ፣ ሙሉቀን አዲሱና ፍሬው ሰለሞን አማካኞች፣ ፊሊፕ እንዲሁም ሳላዲን ሰይድና ጸጋይ አበራ የፊት መስመሩን የሚመሩ ይሆናል። 4-3-3 የጨዋታ አቀራረብ ነው። በተቀያሪ ወንበር ላይ የሚሰለፉ ተጫዋቾችም እንዲሁ የቡድኑን አቅም የበለጠ ይጨምራሉ። ቢኒያም ወርቅ አገኘው ዋና ዳኛ፣ ፋሲካ የዋላሸትና ካሳሁን ፍጹም ረዳዶች፣ እንዲሁም ቴዎድሮስ ምትኩ አራተኛ ዳኛ ሆነው ጨዋታቸውን የሚመሩ ይሆናል። የጨዋታ ታዛቢ ሰለሞን ገብረስላሴ የፊፋ ኤምኤ ኢንስትራክተር ጨዋታውን የሚመሩ ይሆናሉ። በኢትዮጵያ ቡና በኩል እስኬል ሞራኬ 11ኛ ጨዋታውን ዛሬ በዮሴፍ ተስፋዬ ምርጫ የሚጀምር ይሆናል። ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ፣ ኩዌ ኩድዋ፣ ራምኬል ጀምስ እና ጫላ ተሽታ ተከላካዮች ናቸው። ሮቤል ተክለ ሚካኤል፣ አማኑኤል ዮሐንስ ወደ ዋናው ቡድን ተመልሷል። አብዱልከሪም ወርቁ፣ ብሩክ በየነ፣ መስፍን ታፈሰና መሐመድ ኑር ናስር ተጫዋቾች ናቸው። በሲዳማ ቡና በኩል አሰልጣኝ ስዩም ከበደ አለባበሴ የሲዳማ ሕዝብ የዘመን መለወጫ ፊቼ ጨምበላላን ከሳምንት በኋላ ይከበራል። እንኳን አደረሳችሁ የሲዳማ ቡና ደጋፊዎችና እንዲሁም ለመላው የሲዳማ ቤተሰቦች ብሏል። በኢትዮጵያ ቡና በኩል አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋይ የአማኑኤልን መመለስ በተለይም ለቡድኑ ጥሩ ቅርጽ ይሰጠዋል፣ መልሰን የምንጫወትበትን የጨዋታ ቅርጽ እናገኛለን ሲል አስተያየት ሰጥቷል። የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ከመጀመሪያዎቹ ቀዳሚዎቹ ሃትሪክ ሰሪ ተጫዋቾች መካከል አንዱ ነው ዮሴፍ ተስፋይ። በ1990 የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ በተጀመረበት ሰዓት በወቅቱ ጠንካራ ሆኖ ተመልክተነዋል። አማኑኤል ዮሐንስ ዛሬ 12ኛ ጨዋታውን የሚጀምር ይሆናል። ሳላዲን ሰይድ በዛሬው ጨዋታ 8ኛ ጨዋታውን ይጀምራል። ሳላዲን 3 ጎሎችን ማስቆጠር ችሏል። ከጎል ማስቆጠር ጋር በተያያዘ ሳላዲን ሰይድ በሙሉ ብቃት ላይ ጉዳት ከቀነሰ ጎሎችን ማግኘት የሚችል ተጫዋች እንደሚሆን ግልጽ ነው። የሲዳማ ቡና ተጫዋቾች ተጓዥ ደጋፊዎችን እያበረታቱ ይገኛሉ። በርካታ ደጋፊዎች በስቴዲየም ውስጥ ተገኝተዋል። ስለዚህ ዛሬ የሚያደርጉት ጨዋታ ሙሉ 3 ነጥብ ማግኘት የሚያደርጉት ጨዋታ ይሆናል። ባሳለፍነው ሳምንት ሁለቱ ቡድኖች ያደረጓቸው ጨዋታዎች ላይ የነበሩ የውጤት ለውጦች አሉ። ኢትዮጵያ ቡና 1-0 በብሩክ በየነ ኳስ ወልቂጤ ከተማን አሸንፏል። ቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር አቻ የተለያየው ሲዳማ ቡና እንዲሁ ከአቻ ውጤት ከጠንካራው ቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር ተለያይቶ ይህን ጨዋታ ይገጥማል። በአማርኛና በእንግሊዝኛ የጨዋታ የቀጥታ ስርጭት ጨዋታውን ወደ እናንተ እናደርሳለን። የአማርኛ የጨዋታ የቀጥታ ስርጭት መሪ ኮሜንታተር መኳንት በሬና ድሉ ደረጀ ሆነን በጨዋታ ትንታኔና በኮሜንትሪ አለን። በእንግሊዝኛ መሪ ኮሜንታተር በርናርዶ ቴኖ እንዲሁም በመተንተን ፒተር ኪሩምባ ይኖራል። ሃሽታግ ኤስኤስ ፉትቦል ብላችሁ በትዊተር ገጻችን መከተል ትችላላችሁ። ድሉ እንደምናምሽታል ከሁለቱ አሰልጣኞች ሀሳቦች እንዲሁም ከጨዋታ አቀራረቦች
ጨዋታው ስለሚኖረው መልክ እስኪ እንመልከት። የዛሬው ጨዋታ በተለይም ሲዳማ ባለፈው ጨዋታ ከመጫወቱ በፊት የነበረው ጨዋታና እንዲሁም ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር ያደረገው ጨዋታ የተለያየ ቅርጽና የተለያዩ ስትራቴጂ ይዘው ነው የገቡት። ሃይ ፕሬሲንግ የሚጫወቱ ከሆነ ምናልባትም የኢትዮጵያ ቡና አጥቂዎች በጣም ፈጣንና ወጣቶች ከመሆናቸው አንጻር የኢትዮጵያ ቡና በጣም አስፈሪ የሚባል በተለይም ደግሞ በካውንተር አታክ ፈጣን የሚባል በመልሶ ማጥቃት ያላቸውን ፍጥነት ተጠቅመው ያንን ስፔስ ሲዳማ ቡና ጥሎ ይዞ የሚወጣውን ስፔስ ሊጠቀሙ ይችላሉ። በተረፈ በመሃል ሜዳ ሁለቱም ቡድኖች ኳስን ሊጫወቱ የሚችሉ ተጫዋቾች ይዘው እንደ ፍሬው ኃይሉ ሙሉቀን በሲዳማ በኩል እንዲሁም ደግሞ አማኑኤል እንዲሁም ደግሞ አብዱልከሪም ያሉ ኳስን በደንብ መስርተውና ቅርጽ ይዘው እንዲጫወቱ በተለይም ስርዓት ባለው መልኩ ኳስ እንዲሄድ በማድረግ ደረጃ የመሃል ሜዳ ፍትጊያ ሊሆን ይችላል የዛሬው ጨዋታ። ፊሊፕ ባጂ በቅዱስ ጊዮርጊሱ ጨዋታ ወሳኝ ጎል አስቆጥሯል። ቅዱስ ጊዮርጊስን በመጀመሪያዎቹ 5 ደቂቃዎች የመሩበትን ፈጣኑን ጎል ከመስመር በኩል የተጣለለትን ነበር ያስቆጠረው። አሁንም ከጨላ ትሽታ የሚፈጥረው ሰፊ ስፔስ ፊሊፕ ሃጂን እንዲሁ በጨዋታው ቶሎ እንዲገባ ሊያደርገው ይችላል። ፊሊፕ ሃጂ በቀኝ መስመር በኩል ማሪ መና የኢትዮጵያ ቡናን የተከላካይ መስመር ክፍል በፍጥነት ጫና ውስጥ እየከተተው ይገኛል። ከኋላ እየተነሳ በመከላከል በማጥቃት ውስጥ ያለ ተጫዋች ነው። ረዥም ኳስ ነው የተጣለው፣ ኢስኬል ሞራኬ ጋር ደርሷል። ይህ ጨዋታ ወሳኝ ነው ሲል አሰልጣኝ ስዩም ከበደ ገልጿል። የኮንሴንትሬሽን ችግር አለብን ሲል ነው አስተያየቱን የሰጠው። በሲዳማ ቡና ውስጥ የምታያቸው ጥንካሬዎችና ድክመቶችን እንመልከት እስኪ። አው ማለት ቲሙ በተለይ በማጥቃት ደረጃ ለመከላከል የሚያደርገውን ጥንካሬ ብዙ የለውም፣ ብዙ የጎል ድሎችን አይፈጥርም። ነገር ግን በመልሶ ማጥቃት በሁለቱም ሽግግሮች ላይ ሚዛናዊ የሚባል ጨዋታዎችን ይጫወታል። በጣም አስፈሪ የምትለው አይደለም፣ ነገር ግን ደግሞ መሻሻል የሚችልና ማደግ የሚችል ትራንዚሽን አላቸው። ከዛ አንጻር በተለይ የቀኝ በኩል በፊሊፕ እንደሚያጠቁትና በጣም ጠንካራ እንቅስቃሴ እንደሚያደርጉት በግራ በኩል እንደሚያደርጉት በቀኝ በኩልም ተመሳሳይ የሆኑ የማጥቃት ባላንሲንግ ሁሉንም ቻናሎች የመጠቀም ቲሙ ችግር አለበት። ተመሳሳይ ከኋላ ደስታ በጣም ብዙ ጊዜ ኦቨርላፕ እያለ ለተከላካይ ለአጥቂዎች ሴንተር የሚያደርጋቸው ኳሶች እንዳሉ፣ በቀኝ በኩል ደግሞ በመሀሪ እንደዛ አይነት እንትኖችን አትመለከትም። ከዛ አንጻር ቲሙ በሙሉ ኃይሉ ወይም በሁሉም ቻናሎች የማጥቃት አቅሙ ውስን ያደርግበታል። ይህንን ካስተካከሉ ቲሙ በደንብ ካለበት ፖዚሽን መውጣት የሚችል ቡድን ነው። ከዛ ውጪ ኢትዮጵያ ቡና በተለይም ሚድፊልዱና አጥቂው እጅግ በጣም አስፈሪና ወጣቶች በጣም ኢነርጄቲክ ሮጦ ያልጠቀሙ ተጫዋቾችና በተለይ በጣም ፈጣን የሚባል የመልሶ ማጥቃት እንትን ሽግግር አላቸው። ከዛ አንጻር ተከላካዩ ትንሽ በጫና ጊዜ ይገዙ ቦጋለ በጉዳት ምክንያት የዛሬው ጨዋታ ያመልጠዋል። ይገዙን ቀርቤ ለማውራት ችዬ ነበር። ጉዳቱ የበለጠ ሌላ ጉዳት እንዳያስተናግድበት የዛሬውን ጨዋታ ከሕክምና ባለሙያዎች ጋር ተነጋግሮ እንዲያልፈው እንዳደረገ ገልጾልኛል። ስለዚህ በቀጣዩ ጨዋታ ወደ ሜዳ እመለሳለሁ ብሏል ይገዙ ቦጋለ። ይህ ማለት ይገዙ ቦጋለ ቀጣይ ከወልቂጤ ከተማ ጋር በሚያደርገው ጨዋታ ወደ ሜዳ የሚመጣ ይሆናል። ይገዙ በዘንድሮ የውድድር ዓመት ለሲዳማ ቡና ጎል አስቆጥሯል። 7 ጎሎች ነው ያሉት። ጎል አስቆጣሪ ከፍተኛ ጎል አስቆጣሪን ማጣት የሚፈጥረው ችግር እንዳለ ግልጽ ነው። አዎ ክፍተቶቹም ያሉት ምናልባት እንደ አማራጭ እሱ በመሃል ሳላዲን አለ፣ በፊት በግራ በኩል ፊሊፕ አለ።
እንዲሁ ደግሞ ይገዙ አንደኛውን ቻናል የሚያዝና ጎሎችንም ያስቆጥራል እና የማጥቃት አቅሙ ሙሉ ያደርግላቸዋል ብዬ አስባለሁ። በኢትዮጵያ ቡና በኩል ደካማ የሚባለው የኋላ መስመሩ በተለይ ኳስን ከመመስረት አንጻር በጣም ድክመት ያለባቸው ኢንዲቪጁዋሊ ተጫዋቾች አሉ። እነዛን ምናልባት ቲሙ ሙሉ እንዳይሆን የራሱን አስተዋጽኦ ያደርጋሉ። ኩድዋ ኳሱን በቀጥታ አውጥቶታል። በአንድ ነው ኳሱን ነቅሎ እንዲወጣ ያደረገው። አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ የአማኑኤልን መመለስ በተመለከተ በተለይም ተጫዋች ወሳኝ የሚባል ተጫዋች ያውም ረዥም ጊዜ በቡድን የተጫወተ ተጫዋች የቡድንን አምበል ማግኘት ትልቅ ጥቅም አለው። ቡድናችን እሱ ሲመጣ ቅርጹን መልሶ ያገኛል የሚል አስተያየት ሰጥቷል። አው ኢትዮጵያ ቡና በተለይም ደግሞ ከፊት ያሉ አጥቂዎችን በትክክል ቅርጹን ይዞ ወይም ደግሞ በትክክል ፕሮሰሱን ጠብቆ ኳሶች እንዲደርሱ የአማኑኤል እዛ ቦታ ላይ መኖር በተለይ በቢልድ አፕ ጊዜ የምትሳሳታቸው ኳሶች ካሉ ቲሞች በካውንተር ፕሬሲንግ ጎሎች ሊያስቆጥሩ ስለሚችሉ በጣም ፐርፌክት የሆኑ በዚህ ነገር ላይ በጣም በማጥቃቱን በመከላከሉም ጥሩ የሆኑ እንደ አማኑኤል ያሉ ተጫዋቾች በቲም ውስጥ መኖር እንደ ቦነስ የሚቆጠርና የቡናን የፕሮሰስ ወይም ደግሞ በተለይ ኳስ መስርቶ ለመጫወት ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያደርግ ተጫዋች ነው። አዎ የቅጣት ምት ኳስ ሰጥቷል። ቢኒያም ወርቅ አገኘው 12ኛ ጨዋታው ነው በአመቱ እየመራ የሚገኘው። መሀል ክፍል ላይ ጸጋይ አበራ ኳሱን አግኝቶት ነበር። ነገር ግን ጸጋይ የመጀመሪያ ንክኪው ደካማ ነበረ። አው ማለት ዝግጁነቱ ነው እንጂ ራሱን ከተከላካዮች ማርኪንግ ማምለጥ ችሎ ነበር። ነገር ግን የተዘጋጀበት ኳሱን የጠበቀበት መንገድ ወይም ደግሞ ድንገት ስለመጣበት ኳሱን እንደ በደመነፍስ መተው እንጂ ተረጋግቶ ቢሆን ኳሱን ሊያስቆጥርበት የሚችል እድል ነበር። ጎል ሊያደርግበት የሚችል እድል ነበር። መሐመድ ኑር ናስር ሮቤል ኳሱን አላጣሁም። ነገር ግን በቀላሉ ሲዳማ ቡና ኳሱን መልሰው አግኝተውታል። እንደዚህ አይነት ኳሶች ለማጥቃት በምትሄድ ሰዓት የምታጣቸው ኳሶች ከፖዚሽን ከኳስ ቁጥጥር ጨዋታን ከማሸነፍ ጋር ቀጥተኛ ግንኙነት አላቸው። በተለይም ደግሞ ኳስ ከግር ሲወጣ ኳስ ሲቀበሉ ተጫዋቾች አብዛኛውን ጊዜ የሚወስኑት ውሳኔ እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው። አብዛኛውን ጊዜ በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ኳስ ከተቀበሉ በኋላ በፍጥነት የአክሽኑን የድርጊቱና የውሳኔያቸው የአእምሮ ግንኙነት ላይ እርግጠኛ ሳይሆኑ ከእግራቸው ኳስ ይወጣል። እዛ ነው ፓሶች በተደጋጋሚ የሚበላሹት። በእርጋታ በሚጫወቱ ሰዓት ግን የፈለጉትን እንቅስቃሴ ይፈጥራሉ። ጥፋት ተፈጽሟል። የቅጣት ምት ኳስ ጨዋታው ከተጀመረ 9 ደቂቃዎች ተቆጥረዋል። በርካታ ደጋፊዎች ስቴዲየም ውስጥ ተገኝተው ይህንን ጨዋታ እየተከታተሉ ይገኛሉ። በተለይም የሲዳማ ቡና ደጋፊዎች በግራ ጥላ ፎቅ በኩል ጨዋታውን እየተመለከቱ ይገኛሉ። ጊት ጋትጎት ቀኝ መስመር ላይ አንድ ሁለት ተቀባብለው ለመሄድ ጥረት እያደረጉ ነበር። ቴዎድሮስ ገዛኝ ከተማና አሰልጣኝ ለይኩን ሁሌም በስቴዲየም ውስጥ ከሚገኙ ተመልካች አሰልጣኞች መካከል ይጠቀሳሉ። አብዛኛው ጊዜ በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ተጫዋቾች እና አሰልጣኞች ጨዋታ የመከታተል ልምድ የላቸውም። በእርግጥ ጨዋታዎች በቀጥታ ስርጭት መተላለፋቸው ጨዋታዎችን መጥተው እንዳይከታተሉ አድርጓቸው ሊሆን ይችላል። ሳላዲን ሰይድ ኳሱን ይዞ ለመሄድ ጥረት እያደረገ ነበር። ነገር ግን ሳላዲን ኳሱን ኮንትሮል ባደረገበት ሰዓት የነበረው ሂደት በእጁ ኳሱን ተጫውቶታል በሚል ቢኒያም ወርቅ አገኘው ጨዋታውን አስቆመውታል። የመሃል ተከላካዩ ራሚኬል ቺምስ ከኩድዋ ጋር በድምር ሁለቱ ወደ 27 የሚጠጉ ጨዋታዎችን ቋሚ ሆነው ጀምረዋል። ወልደ አማኑኤል ጌቱ እስካሁን ድረስ ይህንን ቦታውን መልሶ አላገኘም።
ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ ወደፊት ኳሱን መጫወት ሞክሮ ነበር፣ መልሶ አግኝቶታል። ሳላዲን ሰይድ ጥፋት ፈጽሟል ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ ላይ። በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ረዥም ዓመታት ከተጫወቱና በፕሪሚየር ሊጉ ተጽዕኖ ካሳደሩ ተጫዋቾች መካከል አንዱ ነው ሳላዲን ሰይድ። ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋር የነበረውን ጊዜ ከጨረሰ በኋላ በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ እንግዲህ ከሙገር በኋላ የለበሰው ማሊያ ይሄ ነው። የጊዮርጊስን ማሊያ አጥልቆ የሲዳማ ቡናን መለያ ለብሷል። አብዱል ከሪም ወርቁ፣ ማኔል ዮሐንስ ኩዱዋ አደገኛ ኳስ ነው የሰጠው። እስኬል ሞራኬ ኳሱን ክሊር በሚያደርግበት ሰዓት ሳላዲን ሰይድን ትንሽ ኃይል ጋር በተያያዘ የመታው ይመስላል። ጉዳት ያስተናገደ ይመስላል። ጭንቅላቱ አካባቢ መቶታል። ኳኩ ዱሃ በተለይ የተሳሳተ ኳስ ነው። በተለይ ለበረኛው አቀብላለው ሲል ነው ኳሱ የተበላሸበት። የሳላዲን ጉዳት ምናልባትም የኢትዮጵያ ቡና በረኛ ስኬል እና ተከላካይ ኳኩ ዱሃ አንደኛ ኳሱ ማጠሩ እንዲወጣ ቢወጣም እድል አልሰጠውም። ታይሚንጉ ተበላሽቶበታል። ነገር ግን ያው ንክኪው በጣም ከባድ ንክኪ ነው ያደረገው። በእግሩ በደንብ ጭንቅላቱን ሳይመታው አይቀርም። ቅድም የተናገርኩት ነገር ነው። በተለይ በኳኩ ዱሃ በኩል በተለይ በኳስ ጨዋታ ላይ ያለው ኮምፎርቴብል ወይም ደግሞ ምቾት ኢትዮጵያ ቡና በተለይም ከኋላ ላይ መስርቶ በመውጣት ሂደት ውስጥ በጣም ደካማ ፓርቱ ከሚያደርጉት አንዱ እሱ ነው። በተለይ በአንድ ለአንድ ግንኙነት ላይ ወይም ደግሞ ይሄ የአየር ላይ ኳሶችን በመቅጨት የበለጠ አቅም አለው ልጁ። ነገር ግን ቲሙ በጣም ኳሱን መስርቶ ከታች ጀምሮ ከበረኛ ጀምሮ ሚድፊልድ አጥቂ እያለ በትክክል የሚሄድበትን ፕሮሰስ ምናልባት ከሁሉም ዲፓርትመንቶቹ ደካማ የሚያደርገው ዲፌንሱ አንዱ የዚህ ተጫዋች ከኳስ ጋር ያለው ምቹነት በጣም አናሳ መሆን፣ ቲሙ በተለይ እንዲህ አይነት መሳሳቶች ደግሞ የበለጠ ጎል ከሆኑ ቲሙ ዋጋ የሚያስከፍሉና እንዲወርድ በአቅም ደረጃ እንዲወርድ ሳይኮሎጂካሊ የራሱ ኢምፓክት አለው። ፍሬው ሰለሞን ፊሊፓጄ ኳሱን አላገኘውም። እንዳለ ከበደ፣ ሰለሞን ሀብቴ፣ ሮባ ዱካሞ፣ አቢኔዘር አስፋው፣ ሙላለም መስፍን ተቀያሪ ወንበር ላይ የሚገኙ ተጫዋቾች ናቸው። ያኩቡ መሐመድ ወደ ሲዳማ ቡና ዋናው ቡድን ተመልሶ የጊት ጋትኩት አጣማሪ የመሆን እድል ያለው አይመስልም። ኩድዋ አማካኙ ክፍል ላይ ያጣውን ሽፋን የማግኘት ፍላጎት ያለው ይመስል ንግግር እያደረገ ነው ያለው። ጸጋይ አበራ ከመስመር በኩል የመታው ኳስ በግቡ የራቀው አንግል ወጥቷል። ራሱን ከተከላካዮች ነፃ ያደረገበት መንገድ እና ኳሱን የመታበት መንገድ እጅግ በጣም ጥረት የሆነ የምታደንቅለት ነው። ኤስኬል ሞራኬ በ10 ጨዋታዎች 6 ጎሎችን አስተናግዷል። በኢትዮጵያ ቡና 900 ደቂቃዎችን ነው ተሰልፎ የተጫወተው። የበረከት አማረ የዋና ግብ ጠባቂነት እድል በተለይም ደግሞ ይህ ተጫዋች ከመጣ በኋላ ጠፍቷል። 57 ለ43 ከመቶ
ያለፉት 5 ደቂቃዎች የኳስ ቁጥጥር በሲዳማ ቡና የተሻለ ብልጫ አለው። 54 ከመቶ ለ46። ይሄ የሙሉ 15 ደቂቃ የጨዋታ እንቅስቃሴ ነው። 15 ደቂቃዎችን እንመልከት። አው በኢትዮጵያ ቡና በኩል በማጥቃት አደረጃጀት በኩል ፊሊፕ አጄ ኳሱን ይዞ እየገባ ነው የሚገኘው። አጄ ፊት ለፊት ጥፋት የተሰራበት ይመስል ነበር፣ ነገር ግን አጄ እንቅስቃሴውን ማቋረጥ አልፈለገም። እንደገና ሌላ ኳስ ጸጋይ አበራ በማጥቃት አደረጃጀት በተለይም ከፊት ያሉት ሁለቱ የሶስቱ አጥቂዎች እና እንዲሁም ደግሞ ሮቤል እና አቡበከር ወደፊት ተጠግተው ከኋላ አማኑኤል ሽፋን እየሰጣቸው በሁለቱም ፍላንኮች እየተቀያየሩ ጫላና እንዲሁም ኃይለ ሚካኤል በመሄድ የጎል እድሎችን ለመፍጠር በሁሉም ቻናሎች ያሰቡ ይመስላል። ባለፉት 15 ደቂቃዎች በመከላከሉ ሚድ ፕሬሲንግ ላይ ሲዳማ ቡናዎች እንዲጀምሩ በመፍቀድ ሚድ ፕሬሲንግ ላይ ፕሬስ ለማድረግ ጥረት ያደርጋሉ። በተለይ ብዙ ትራንዚሽን በጣም ፈጣን የሆኑ ትራንዚሽኖች ኳሶችን ሲዳማ ቡናዎች በራሳቸው ሜዳ ብዙ ፕሮሰስ ለማድረግ ስለማያስቡ በተለይ ኢትዮጵያ ቡና ሜዳ ላይ ኳሶችን ቶሎ ወደ መስመር በማውጣት ማለት ስህተቶችን ብዙ ስላልሰሩ ይሄ የመልሶ ማጥቃት አጋጣሚዎችን ኢትዮጵያ ቡና አልተፈጠረላቸውም ወይም አልፈጠሩም፣ ራሳቸው ጫና ፈጥረው። ከዛ አንጻር በተቃራኒው ደግሞ ሲዳማ ቡና ለመጫን ያሰቡት ነገር በጣም ሃይ ፕሬሲንግ ኢትዮጵያ ቡናዎች ለመጀመር ብዙ ጥረት አያደርጉም። በተለይ በስኬል ሞራኬ በመልስ ምት የሚመታውን ኳሶች በረጃጅሙ ለማውጣት ነው የሚፈልጉ። ይሄም ኢትዮጵያ ቡናዎች ሲዳማ ቡና ከቅዱስ ጊዮርጊስ ጋራ ሲጫወት ሃይ ፕሬሲንግ እዛ ጋራ አፍነው ሲጫወቱ መስርተው እንዳይጫወቱ ከማድረጋቸው አንጻር እነሱ ያንን ሪስክ መውሰድ አልፈለጉም። በተለይ በፈጣን አጥቂዎቻቸው ኳሶች በረጅሙ ለማውጣት ጥረት እያደረጉ ነው። የተወሰኑ ኳሶችንም በአብዱልከሪም በአማኑኤል ለመጀመር አስበዋል። ነገር ግን የተሳካ የሚባሉ ነገሮችን አላየንም። ሲዳማ ቡናዎች በተጭነው ስለያዟቸው ማለት ነው። ፊት መስመር ላይ አሁንም ፊሊፕ አጄ፣ ሰላዲን ሰይድ፣ ቴሮ ታፈሰ ኳሱ መልሶ መጥቶት ነበር፣ ነገር ግን የመሃል ተከላካዩ ኩኩ ዱዋ ኳሱን አቋርጦታል። አብዱል ከሪም በመስፍን ታፈሰ መሀሪ መና አጥቦበት ስለነበር ጥፋት ለመፈጸም ቀላል ነበረ። ጥፋት ተፈጽሟል። መስፍን ታፈሰ ከጉዳት ከተመለሰ በኋላ በተከታታይ እያደረገ የሚገኘው ሁለተኛ ጨዋታው ነው። በክረምት የተጫዋቾች ዝውውር ላይ ከፍተኛ ግምት ተሰጥቷቸው ከመጡ ተጫዋቾች መካከል አንዱ ነው መስፍን ታፈሰ። አንተነህ ተስፋዬ ጋር ኳሱን ለመውሰድ በሚሞክርበት ሰዓት ንክኪ የፈጠረ ይመስላል። መስፍን ታፈሰ 3 ጎሎች አሉት። ከኋላ ትንሽ አንተነህን ነክቶታል። ዛሬ ማስወገድ ያለበት የቢጫ ካርድ ነው መስፍን ታፈሰ። ዛሬ ቢጫ ካርድ የሚመለከት ከሆነ ቀጣዩ ጨዋታ በ5 ቢጫ ያመልጠዋል። ስለዚህ ኢትዮጵያ ቡና ላለበት ቀጣዩ ጨዋታ ከአርባ ምንጭ ከተማ ጋር ላለው ጨዋታ መስፍን ታፈሰ ራሱን ከቢጫ ካርድ ቅጣት ነፃ አድርጎ 90 ደቂቃውን አሊያም እስከሚኖርበት ደቂቃ መጨረስ ይኖርበታል። አንተነህ ተስፋዬ በመስመር በኩል ሌላ እንቅስቃሴ፣ ሰላዲን ሰይድ ኳሱን አላገኘውም። ራሚኬል ኳሱን ተከላክሎታል። ደስታ በሚገርም ሁኔታ ነው ኳሱን ያቀበለበት መንገድ ጥሩ ሴንተሪንግ ነው። ሳላዲን ራምኬሎ ላይ በጣም ጫና አሳድሮበታል። ኳሱን የማዕዘን ምት እንዲሁ የማዕዘን ምት፣ ሌላ ኳስ እስኬል በትሮ ፓንች ኳሱን አርቆታል። ሲዳማ ቡናዎች በመጀመሪያዎቹ 20 ደቂቃዎች ሁለቱን የሜዳ ግማሽ ክፍሎች በሚገባ እየተጠቀሙ ነው። በግራና በቀኝ መስመር በኩል በግራ መስመር በኩል መሀሪ መና ከፊሊፕ አጄ ጋር እየተፈራረቁ መስመሩን ይጠቀማሉ። በቀኝ መስመር በኩል ደሳ ደሙ ወደፊት በመሄድ ከጸጋይ አበራ ጋር
ጥሩ እንቅስቃሴ እያደረጉ ነው የሚገኙት። ኢትዮጵያ ቡና በመስመሮች ላይ ያለው እንቅስቃሴ የተዋጠ መስሏል። ሙሉቀን አዲሱ ከመሃል ጸጋዬ አበራን ፈልጎ ለማግኘት ነበር የሞከረው። አብዱልከሪም ወርቁ የሚገርም አዟዟር ነበር የዞረው። ኳስ በቀጥታ ወደ ውጭ ወጥቷል። ዮሴፍ ተስፋዬ የኛ ቡድን የሚመጣበትን መንገድ አይለውጥም ብሏል። ፍሬው ሰለሞን፣ ሳላዲን ሰይድ፣ እንደገና ጸጋዬ አበራ፣ አሁን ቴዎድሮስ ታፈሰ፣ ቀኝ መስመር ላይ ደስታ አደሙ፣ ደስታ አማኑኤል ዮሐንስ አቋርጦታል እንቅስቃሴውን። ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ ሜዳ ውስጥ የኢትዮጵያ ቡናውን ተከላካይ ከዌኩ ድዋን ድምፅ እየሰማ ነው። ኳሱን በፍጥነት ከሱ አደጋ ቦታ እንዲያርቁ የመማፀን አይነት ድምፅ ነው እየሰማን ያለ ነው። ጫላ ፈልጎ ለማግኘት የሞከረው መስፍን ታፈሰን ነበር፣ ነገር ግን አላገኘውም። አሁን እንደገና ሌላ ኳስ ቴዎድሮስ ታፈሰ አስገራሚ ኳስ ነው የሰጠው። ጸጋዬ አበራ ከመስመር በኩል ጸጋዬ፣ ሳላዲን ሰይድ ምን ሊያደርገው ይችላል? ነገር ግን ራሚኬል ኳሱን እንዳያገኘው ከልክሎታል። ግሩም መከላከል ራሚኬል። አው በጣም በሚገርም ሁኔታ በቀኝ በኩል በተለይም በሚካኤል ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ ላይ በተደጋጋሚ ጫናዎች ደስታ ያመጣ ነው። ያንን ቦታ ላይ በተከላካይ አማካኝ ቦታ የሚጫወተው አማኑኤል ወይም ደግሞ ሮቤል በመፈራረቅ ያንን ቦታ መድፈን ካልቻሉ በተደጋጋሚ እንዲህ አይነት አጋጣሚዎች ጎል ሊሆኑ የሚችልባቸው እድሎች እየተፈጠሩ ነው። ለዚህ ጎል መገኘት ግን እዚህ ጋራ በካውንተር አታክ ካላተሺታ ልክክ ያለ መስፍን ታፈሰና ጌት ጋትኩት ለኳስ በሚሄዱበት ሰዓት መስፍን ታፈሰ ፊቱ አካባቢ የተመታ ይመስላል። የመሃል ዳኛው ቢኒያም ወርቅ አገኘው ይህንን እንቅስቃሴ በደንብ የተቆጣጠሩት አይመስልም። በድጋሚ ምስል የምንመለከት ይሆናል። መስፍን አብዛኛውን ጊዜ እንደዚህ አይነት ግጭቶች፣ ጉዳቶች በግልጽ ካላስተናገደ በስተቀር ሜዳ ላይ የሚወርቅ አይነት ተጫዋች አይደለም። ስለዚህ ጉዳቱን አስተናግዶታል ማለት ነው። በድጋሚ ምስል እንመለከተዋለን። አዎ መቶታል። የተከለከለውን ክርን ነው የተጠቀመው። ይሄ ቀጥተኛ የካርድ ኦፌንስ ነው። የካርድ ጥፋት ነው የሰራው። ቢኒያም ወርቅ አገኘው ከምክትሎቻቸው ጋር እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴዎችን የመቆጣጠር በትክክል በደንብ አድርጎ ነው የመታው። ከዚህ አንጻር ማስጠንቀቂያ ብቻ በቂ ነው ብዬ አላስብም። በጣም አደገኛ ጨዋታ ነው የተጫወተው። ይሄ እንቅስቃሴ ከማድረጉ በፊት እዚህ ጋራ በሲዳማ ቡና ሜዳ ላይ በትክክል በደንብ አድርጎ ነው አፍንጫውን የመታው። ዴሊበሬት ነው በነገራችን ላይ። አሁን ብሎ ብዙ ጊዜ በዳኝነት ውሳኔ የውስጥ ፍላጎቱ ኢንቴንቱ ነው የሚታየውና ይሄ ደግሞ ፍላጎት ነበረው። እሱን ለመምታት ሆን ብሎ ክንዱን አንስቶበታል። አፍንጫውም ደምቷል። በጣም በዚህ በክርድ ስትመታ በጣም ትንሿ እጅግ በጣም ከፍተኛ የሆነ ህመምና ስቃይ አላት። ከዛ አንጻር ኢትዮጵያ ቡና የኳስ አጠቃቀማቸውን በተለይ በካውንተር አታክ ሲሄዱ በጣም ዋጋ የሚያስከፍላቸው ፓሲንጎች አሁን በጣላት ሽታ ያየነው ነገር ጥንቃቄ ማድረግ ይገባቸዋል። በተለይ በቀኝ በኩል በጣም ክፍተቶች አሉ። ያንን በተለይ ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ በኩል ላይ ሲዳማዎች በደንብ ጫና እየፈጠሩ ነው የሚገኘው። በተለያየ ጊዜ ሴንተር እያደረጉ ይገኛል። ጫና የኢትዮጵያ ቡና ተከላካዮች ጫና ባለ ቁጥር የመጫወት ኮምፎርት ወይም ደግሞ ምቾት ስለማይሰማቸው ኳሶችን በረጃጅሙ ወይም ደግሞ 50 ኳሶችን በመውጣት ሲዳማዎች በመልሶ ማጥቃት እንዲጫወቱ የራሱን የሆነ አስተዋጽኦ እያደረጉ ይገኛሉ። ፊሊፕ አጄ ወደ ሲዳማ ቡና ከመጣ በኋላ አስገራሚ የሚባል ተጽዕኖ እየፈጠረ ነው። በሚገባባቸው ጨዋታዎች ውስጥ ተጽዕኖ መፍጠርን በውስን እንቅስቃሴዎች ውስጥ እያሳየ ይገኛል።
ተጽዕኖ ፈጣሪ ተጫዋቾች ሚና አንዱ ይሄ ነው። የምትቆይበት ደቂቃ መርዘም ሳይሆን በተሰጠ ጊዜ መጠቀም። አንድ ተጫዋች ራሱን በእግር ኳሱ የሚያስተዋውቅበት ነው። ሙሉቀን አዲሱ አግሬሲቭ ወደ ኳሱ የሄደበት መንገድ በእርግጥ ኳሱን አግኝቶታል። በጣም አደገኛ ጨዋታ ነው ብዬ ማለት አልችልም። የዳኛው እይታ በራሱ የወሰኑት ውሳኔ በማክበር ግን በእኔ እይታ ኳሱን በደንብ አግኝቶታል ኃይለ ሚካኤል ደፍርስ። ረጅም ኳስ ኃይለ ሚካኤል ደፍርስ ከመስመር በመነሳት ጥሩ የማጥቃት የመከላከል ባላንስ እየሰጠ ነው የሚገኘው ለኢትዮጵያ ቡና። ከክረምቱ ዝውውሮች ውስጥ በጣም ኢትዮጵያ ቡና ከተጠቀመባቸው የመስመር ተከላካዮች መካከል ጥሩ ግዢ ይመስላል። ኋላ ንክኪ አለ። ወሰኑ ማዕዜና ዳዊት ሞገስ በኢትዮጵያ ቡና በነበሩበት ሰዓት የሚያደርጉትን እንቅስቃሴ የሚመስል ከመስመር የሚነሳ የማጥቃት ተሳትፎ ያደርጋል። ደስታ ደግሞ ሙሉቀን አዲሱ፣ ቴዎድሮስ ታፈሰ፣ ቴዎድሮስ ከመስመር በኩል ፊሊፕ አጄ፣ ራሚኬል ጄምስ አሁንም አደጋውን አቋራጭ እሱ ነው። ሳላዲን በሚመጣበት የመሃል ሩጫ ከመስመር የሚነሳው አጄን በመቆጣጠር በጣም በራምኬሎና በጫላ ተሺታ መካከል ያለው ስፔስ በጣም ይሄ ሆሪዞንታል ስፔስ የጎንዮሽ ስፔሱ በጣም ሰፊ ነው። ከዚህ አንጻር ይሄንን ስፔስ ደግሞ ፖዚሽናሊ በጣም ጥሩ የሆነው ፊሊፕስ ሊጠቀምበት ይችላል። እንደዚህ አይነት አጋጣሚዎች ማሪመና መታውን ኳስ ጸጋዬ አበራ በኋላ ተመልሶ እንደገና ፊሊፕ አጄ፣ ቴዎድሮስ ታፈሰ እንደገና ማጥቃቱን አስቀጥሎታል። ኢዝኬል ሞራኬ ኳሱን በፓንች አርቆታል። ኢትዮጵያ ቡና የመጨረሻው ሜዳ ክፍል ላይ መስመሮቹን በቀላል እየሰጠ ነው የሚገኘው። በመከላከሉ በኩል አደገኛው እንቅስቃሴ ካለፈ በኋላ የሚያደርጉት መከላከል እንጂ ያን እንቅስቃሴ ቀድሞ የመቆጣጠር ስራዎች ላይ ትልቅ የሆነ ክፍተት እየተመለከትን ነው። ኢዝኬል ሞራኬ ጥፋት ተሰርቶበታል። ኳሱን ፓንች በሚያደርግ ሰዓት ንክኪ የተፈጠረበት ይመስላል። ኳሱ ያንን ጥፋት ይሄ ኳስ ነው ጉዳት የደረሰበት። ትክክል ሰውነቱን መሬቱ በደንብ ሳይቀጠቅጠው አይቀርም። ኢትዮጵያ ቡና ትልቁ ችግር የሚመስለኝ በቢልዳፕ ጊዜ በተለይ ኋላ ላይ ያለው በእግር የመጫወት የጎልኪፐሩ እንዲሁም ደግሞ የሴንትራል ዲፌንሶቹ የምቾት ችግር እንዲሁም ደግሞ በደንብ ለመጫወት በተለይም ተቀያሪዎች በረከት አማረ፣ አብዱልሐፊዝ ቶፊቅ፣ ሬድዋን ናስር የተመለከትናቸው። በቀኝ በግራ በኩል ከኃይለ ሚካኤል አደፍርስ ውጪ ያሉት ተከላካዮች ለመጫወት ኳሶችን በተለይ በረጃጅሙ ለማውጣት ሌላ ኳስ ጫላ ኳሱን አራቀው። አሁንም ከመስመር የሚነሳው እንቅስቃሴ ነው። ኢትዮጵያ ቡናዎች ጫናን የሚያስተናግዱበት ቦታ አብዱልከሪም ወርቁ ከመስመር በኩል መስፍን ታፈሰ፣ መስፍን ረዥም ኳስ ፈልጎ ያገኘው ማመር ኑር ናስር፣ ሌላ ኳስ ሮቤል፣ አሁንም ሌላ ኳስ ቦክስ ውስጥ አብዱልከሪም ወርቁ አማራጭ ነበረው አጠገቡ። መስፍን ታፈሰ ነፃ ሆኖ ቆሟል። ወደ መጀመሪያው ድርጊት ከመሄዱ በፊት የመጡበት መንገድ ካውንተር አታክ አስፈሪ፣ የኢትዮጵያ ቡና አስፈሪ ሮቤል ያቀበለበት መንገድ ውሳኔው ትክክል ነው። ነገር ግን የደስታ ለምን ደስታ ወደዚህ ከመምጣቱ በፊት ኦልሬዲ ፓሱን
ለሙሉዓለም መስጠት የሚችልበት እንትን ክፍተት አልነበረ። ስለዚህ ምናልባት ለመስፍን ታፈሰ ይሰጥበት የሚችልበት መንገድ አልነበረም። ሙሉዓለም 2003 ነው የነበረው። አሁን እየተጫወትክ ስላልሆነ የቅጣት ምት ኳስ ግን ይሰማል። የቅጣት ምት ኳስ አግኝተዋል ሲዳማ ቡናዎች። ሳላዲን ሰይድ ላይ የተሰራ ጥፋት ነው። አደገኛ ቦታ ላይ ነው ሳላዲን ሰይድ። እንደዚህ አይነት ቦታዎች ላይ እንዴት ውጤት መቀየር ይችላል የሚለውን ነገር ተጫዋች ነው። አማኑኤል ዮሐንስ ለዚህ ጥፋቱ የቢጫ ካርድ ተመልክቷል። ሶስተኛ የቢጫ ካርድ ነው የሚሆነው። አዎ ግማሽ ጨረቃዋ ላይ በግልጽ ንክኪ ፈጥሯል። አማኑኤል ያሳለፍነው ሳምንት አልነበረም። ሬድዋን ናስር ያሳለፍነው ሳምንት በቡድን ውስጥ ጥሩ እንቅስቃሴ አድርጓል። ከበርካታ ጨዋታዎች በኋላ ነው ሬድዋን ናስር ያን ሮል የተሰጠው፣ ግን በጥሩ አፈጻጸም ነበር የጨረሰው። አሁን አማኑኤል መመለሱ አሰልጣኝ ዮሴፍ ተስፋዬ አማኑኤልን እንዲመርጥ አድርጎታል። የቅጣት ምት ኳስ ሰላሃዲን ሰይድ፣ ቴዎድሮስ ታፈሰ፣ ሙሉቀን አዲሱ። ሰላሃዲን ሰይድ ኳሱ የመጨረሻ ንክኪ ነበረው። ኢስኬል ሞራኬ በሄደበት ቦታ ከድቶት ነበረ። ሁለተኛውን የኳስ ሂደት ነው ጠብቆ ኳሱን ያዘው። ጥሩ ባላንሲንግን ሰራው። ያለ ኳሶች ይገባሉ፣ ግን እይታው ጥሩ ነው። በነበረበት ፖዚሽን ኳሱን ለማዳን 32 ደቂቃዎች ተቆጥረዋል። ኢትዮጵያ ቡናዎች ወደ ግልጽ የማጥቃት እንቅስቃሴ ለመግባት ገና የጨዋታውን ሞመንት ፈልገው ያገኙት አይመስሉም። በሙሉ ኃይል ሲዳማ ቡናዎች ፊሊፕ አጄ አሁንም ሳጥን ውስጥ አጄ ፊሊፕ አጄ ዞር ብሎ አጠገቡ የነበሩ ተጫዋቾችን አለማየቱና ኳሱን አለመስጠቱ ይቅርታ እንዲጠይቅ አስገድዶታል። ከኳስ ጋር ያለው ነገር ነው። በተለይ ራምኬሎ በፕሬሸር ውስጥ የመጫወት አቅም በጣም ድክመት የምታይበት የኢትዮጵያ ቡና የተከላካይ ክፍል የኢትዮጵያ ቡና ተከላካይ ክፍሉ ኳሱ አልፎ በተለይ በመልሶ ማጥቃት የመሃል ሜዳ እና የአጥቂ ተጫዋቾችን በሚያገኝበት ሰዓት እጅግ በጣም አስፈሪ ነው። ፈጣን የሆነ ሽግግር ያደርጋሉ እና አቡበከር ከሰው ሜዳ ተነስተው የተቃራኒ ቡድን ሜዳ ፔናልቲ ቦክስ ውስጥ 5 ከ50 ውስጥ ለመገኘት አቡበከር ሮቤል ችግር የለባቸውም። እነ መሐመድ ኑር እንዲሁም ደግሞ ከፊት መስፍን ታፈሰ እና ብሩክ በየነ በመልሶ ማጥቃት መገኘት ችግር የለባቸው። ነገር ግን ቲሙ በመልሶ ማጥቃት ጊዜ ካልሆነ የሌሎች በማጥቃት አደረጃጀት ያለው አጠቃቀም ኳሶችን መስርቶ በመውጣት በጣም ደካማ ነው። ባለፉት 30 ደቂቃዎች ያየነው ነገር ሲዳማ ቡና ኢትዮጵያ ቡናን ተጭኖ እንዳይመሰርት ቢልዳፕ አድርጎ እንዳይወጣ ኮመን ቦል እንዲያቀብሉ ረጃጅም ኳሶች እንዲሰጡ መስርተው እንዳይጫወቱ በማድረግ የተሳካ 30 ደቂቃዎችን አሳልፈዋል። በተለይም ደግሞ በቀኝ በኩል በኃይለ ሚካኤል አደፍርስ በኩል በተደጋጋሚ በደስታ በጥልቀት በመግባት ኳሶችን ወደ ውስጥ ወደ ፔናልቲ ኤሪያ ሴንተር በማድረግ የተሻለ የማጥቃት እድሎችን ፈጥረዋል። 5 የግብ ማግባት ሙከራዎችን ሲዳማ ቡናዎች እንቅስቃሴያቸውን የሚገልጽ ቁጥር ይመስላል። አንድ ኢላማውን ጠብቋል። በኢትዮጵያ ቡና አንድ የሰፊ ማጥቃት እንቅስቃሴ እሱም ኢላማውን የጠበቀ ነው። በቁጥር ደረጃ ሲዳማ ቡናዎች የፈጠሩት ጫና 5 ግልጽ የማግባት እንቅስቃሴዎች ውስጥ እንዲገኙ አድርጓቸዋል። እነዚህ ሰፊ እንቅስቃሴዎች ናቸው። 35ኛው ደቂቃ ላይ ደርሰናል። በስቴዲየም ውስጥ የሚገኙ ጾም ላይ የሚገኙ እግር ኳስ ተጫዋቾች ጾማቸውን ፈተዋል። ዛሬ ሳላዲን ሰኢድ አንዱ ነው። በሐዋሳ ከነማ በኩል ግብ ጠባቂው መሐመድ ሙንታሪ
እንዲሁ ከጨዋታ በኋላ የሰጠው ሐሳብ ነበረ። ያው እየጾመ ከመጫወት ጋር በተያያዘ እጅግ በጣም ጥሩ ጊዜ እያሳለፈ እንደነበረ ገልጿል። ንክኪ ያለው መሐመድ ኑር ናስር ከጀርባው መሐሪ መናን ነክቶታል። ጥፋት ሆኗል። 35 ደቂቃዎች የመጨረሻዎቹ 10 ደቂቃዎች ላይ እንገኛለን። በአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ስቴዲየም እየተከናወነ የሚገኘው ይህ ጨዋታ አጠቃላይ ወደ 19 የሚጠጉ ጥፋቶች ተፈጽመውበታል። የ18ኛው ሳምንት የኢትዮጵያ ቡና ማንሰራራትና ወደ አሸናፊነት መምጣት ከዛ በፊት ከነበሩት የኢትዮጵያ ቡና ነጥብ ተከታታይ መጣሎች የተሻለው ኢትዮጵያ ቡናን እንድናይ አድርጎናል። ሲዳማ ቡናም ቅዱስ ጊዮርጊስን ነጥብ አስጥሎ ነው የመጣው። አሰልጣኝ ስዩም ከበደ ምናልባት መልበሻ ክፍል ውስጥ የሚነጋገሩባቸውን ነጥብ ከስክሪፕቷቸውና ከወረቀታቸው ጋር እያሰፈሩ ይገኛሉ። 17ኛው ሳምንት ከሐዋሳ ከተማ ጋር ኢትዮጵያ ቡና 0-0 በሆነ ውጤት ነበር ጨዋታውን ያጠናቀቀው። ወላይታ ዲቻ ጋር እንዲሁ 0-0 በሆነ ውጤት ጨዋታውን አጠናቋል። በ15ኛው ሳምንት ኢትዮጵያ ቡና ሌላኛውን ጨዋታ አድርጎ ከፋሲል ከነማ ጋር እንዲሁ 1-1 በሆነ ውጤት ነበር ያጠናቀቀው። በ14ኛው ሳምንት አሁን መስመር ላይ ሌላ ኳስ አብዱል ከሪም ወርቆ መሐመድ ኑር ናስር ራሱን ነፃ አድርጎ መጠቀም አልቻለም። ፌሌፓጄ ከመስመር ከግራ ከሱ የግራ ከኢትዮጵያ ቡና የቀኝ ክፍል ላይ ፍሬው ሰለሞን ለቴሮስ ታፈሰ። ቴሮስ ረዥም ኳስ ፍሬው ሰለሞን መልሶ ኳሱን አላገኘውም። ነገር ግን ኦቮኖ ኳሱን አግኝቶታል። ፍሬው በጣም ቆንጆ የሚባል ሩጫ ነው ያደረገው። አሁንም የኢትዮጵያ ቡና የመሃል ተከላካዩ ራምኬሎና እንዲሁም ደግሞ ጣላ ተሺታ የሚተዋቸው የጎንዮሽ ወይም ሆሪዞንታል ስፔሶች አሁንም ያንን ስፔስ አሁንም እየተጠቀሙበት ይገኛሉ። ሲዳማ ቡናዎች በተለይ ለጫላ ከቨሬጅ በመስጠት ራምኬሎ የራሱ የሆነ አስተዋጽኦ ያለበት፣ እንዲሁም ጋፖችን በመድፈን የመሃል አማካኞቹ እነ አማኑኤል ሮቤል ለዚህ አስተዋጽኦ ማድረግ አለባቸው። በእንደዚህ አይነት ኦቨርላፕ አድርጎ ወይም ደግሞ ሳፖርት ለማድረግ የሚመጣ ክፍተቶችን ለመጠቀም ሳፖርት አድርጎ ከመሃል የሚመጣ የአጥቂ አማካኝን ማቆም አለባቸው። እንዲህ አይነት ኳሱ በጣም ጥሩ ነው። ያው ስለረዘመ ነው ላይጠቀምበት የቻለው። ቴዎድሮስ ታፈሰ የኳስ ቅብብል ስኬቱ 76% ነው። አብዛኛውን ጊዜ ረዣዥም ኳሶችን በመስጠት የቆሙ ኳሶችን ለጎል በማዘጋጀት ጥሩ ተጫዋች ነው። ፍሬው ሰለሞን ፊሊፓጄን ፈልጎ ለማግኘት ነበር የሞከረው፣ ነገር ግን ፊሊፓጄን አላገኘውም። መስፍን ታፈሰ፣ መስፍን ረዥም ኳስ መሐመድ ኑር ናስር ከማሪ መና ጋር ከኋላ ጫላ ተሽታ አለ። አማራጭ እየፈለገ ነው። እንቅስቃሴው ወደ መሃል ለወጠው፣ ነገር ግን እርግጠኛ አልነበረም የመጨረሻ ኳሱ። አማኑኤል ዮሐንስ ከአብዱል ከሪም ወርቆ፣ አብዱል ከሪም ኳሱ በቀጥታ ወደ ውጭ ወጥቶበታል። የሲዳማ ቡና ደጋፊዎች በጣም በብዙ ቁጥር መጥተው ዛሬ ቡድናቸውን እያበረታቱ ይገኛሉ። 14ኛው ሳምንት ላይ ሲዳማ ቡና ለገጣፎ ለገዳዲን 2-0 በሆነ ውጤት አሸንፏል። በዛ ሳምንት ኢትዮጵያ ቡና 6 ጎል በተቆጠረበት ጨዋታ ከመቻል ጋር 3-3 በሆነ ውጤት ነበር ያጠናቀቀው። የ15ኛው ሳምንት የሲዳማ ቡና ውጤት ኢትዮ ኤሌክትሪክን 1-0 በሆነ ውጤት አሸንፏል። በተከታታይ ውጤት ያገኘባቸው ሳምንታቶች ነበሩ። ከዛ በኋላ ሲዳማ ቡና ከድሬዳዋ ከተማ ጋር ጥፋት የተሰራበት እንቅስቃሴ ነው። 3-0 በሆነ ውጤት ፎርፌስ ድሬዳዎች ወስደዋል። በዚህ
ፎርፌ ምክንያት ምክትል አሰልጣኝ የነበሩት ቾምቤ ለ6 ወራት ያክል ያን ቀን ቡድን መሪ ስለነበሩ ተቀጥተዋል። 17ኛው ሳምንት ላይ ሲዳማ ቡና በሀዲያ ሆሳዕና 1-0 በሆነ ውጤት ተረትቷል። ውጥነት ሁሌ ብናነሳው ነው በሲዳማ ቡና ውስጥ የሚገለጸው ያ ይመስለኛል። ሲዳማ ቡና ባለፉት 2 ጨዋታዎች እኔ በፕሬሲንግ ደረጃ ሃይ ፕሬስ በማድረግ ደረጃ በጣም የተሳካ ፕሬሲንግ ነው ያላቸው ከማጥቃት አደረጃጀት አንጻር በተለይም ደግሞ በመልሶ ማጥቃት ካውንተር ፕሬሲንግ ለመጀመር በጣም እገዛ ያደርግላቸዋል። ከዛ ውጪ የአጨራረስ አቅም በተለይ ሁሉንም ቻናሎች ከመጠቀም አንጻር ደካማ ነገር አለ። ኮንሲስተንሲ ግን በሁሉም ወጥነት ችግር በሁሉም ቲሞች ስለሚታይ ያው ሁሌ የምናነሳው ነገር ስለሆነ አጄ ለጸጋይ አበራ የጣለው ኳስ ነበረ ከመስመር በኩል የሄደ እንቅስቃሴ ነው። ፊሊፕ አጄ ሁለቱን እግሮች በሚገባ ይጠቀማል። ለሁለቱም እግሮቹ እንቅስቃሴው ምቹ ነው። የማዕዘን ምት እንደገና ሳላዲን ሲሄድ ወደ ኋላ የመታው ኳስ ደሳ ደግሞ መጨረሻ ኳሱን አላገኘው፣ ግን እጅግ በጣም ግልጽ የሆነ ጫና መፍጠር የሚችል እስከ 50ው ላይ ግብ ጠባቂውን ኢስከል ሞራኬን የሚረብሽ ኳስ ነበር ወደ ኋላ የጣለው። 42ኛው ደቂቃ ላይ ደርሰናል። አጠቃላይ የመጀመሪያውን ግማሽ እንመልከተው እስኪ ድሉ። በኢትዮጵያ ቡና በኩል ደካማ የማጥቃት አደረጃጀት እንዲሁም ደግሞ ጠንካራ መልሶ ማጥቃት ነገር ግን በጣም ጥቂት የመልሶ ማጥቃት እንቅስቃሴዎችን ባለፉት 45 ደቂቃዎች ተመልክተናል። በሲዳማ ቡና በኩል ጠንካራ የመከላከል አደረጃጀት በተለይም ደግሞ በኢትዮጵያ ቡና ሜዳ ላይ ሃይ ፕሬሲንግ በማድረግ ካውንተር አታክ ለመጀመር ወይም ካውንተር ፕሬሲንግን ለመጀመር ጥረት ሲያደርጉ አይተናል። ምናልባትም ደካማ ብለን ልናነሳው የምንችለው ኢትዮጵያ ቡና ከፈጠራቸው ጥቂት የመልሶ ማጥቃት እንቅስቃሴዎች በተቃራኒው ደካማ ሽግግር ከማጥቃት ወደ መከላከል ከሲዳማ ቡና ተመልክተናል። ከዚህ አንጻር ኢትዮጵያ ቡና እነዚህን የደካማ ሽግግሮች ከረፍት በኋላ ሊጠቀምባቸው ይችላል ብዬ አስባለሁ። እንዲሁም ደግሞ ሲዳማ ቡና በተደጋጋሚ ጊዜ በቀኝና በግራ በኩል መስመር የሚያደርጋቸውን የማጥቃት እንቅስቃሴዎች ኢትዮጵያ ቡናዎች መድፈን ካልቻሉ ወይም ደግሞ መሸፈን ካልቻሉ እንደ ቡድን ሲዳማ ቡና የአጨራረስ ድክመቱን ከፈታ ጎሎችን ሊያስቆጥር የሚችልባቸው እድሎች ሊኖሩ ይችላሉ። ፊሊፕ አጄ ኳሱን ዞሮ ለፍሬው ሰለሞን ፍሬው ሳላዲንን ፈልጎ ለማግኘት ነበር ኳሱን ለመስጠት የሞከረው። በመልሶ ማጥቃት ኢትዮጵያ ቡናዎች ከመስመር በኩል መስፍን ታፈሰ፣ አጠገቡ አንተነህ ተስፋ ያለ መስፍን ታፈሰ መስፍን የመጨረሻ ኳሱን በሚጫወትበት ሰዓት ተከልክሏል። ተከላካይ መስመር ተጫዋቹ አንተነህ ተስፋዬ ጉዳት አስተናግዷል። ኃይለ ሚካኤል አደፍስ ኳሱን ወደ ውጭ አውጥቶታል። አሁን ንክኪው ትንሽ ደረቱ አካባቢ እንዲሁም አንገቱ ላይ እየተፈጠረ ይመስላል። ፊቼ ጨምበላላ ከሳምንት በኋላ የሲዳማ ሕዝብ ዘመን መለወጫ ይከበራል። ረዥም ታሪክና ረዥም ባህል ያለው ሕዝብ ነው የሲዳማ ሕዝብ። ከነኚህ በዓሎቹ መካከል ፍቼ ጨምበላላ አንዱ ነው። እግር ኳስን ከባህልና ከታሪክ ጋር በማስተሳሰር አንዱ የቱሪዝም ምንጭ ማድረግ ይቻላል። ይሄ ትልልቅ የሚባሉት ሀገራቶች ከራሳቸው ታሪክና ከራሳቸው የካሌንደር ዘመን ጋር አገናኝተው ሀብት ያደርጉታል። ኢትዮጵያ ባለብዙ ሀብትና ታሪክ ሀገር ነች።
መስፍን ታፈሰ ወደኋላ አሁ ኃይል ተጠቅሟል። ለቁጥጥር ማይመች ኃይል ነው የተጠቀመው። ስለዚህ የቅጣት ምት ኳስ ሆኗል። ሙሉቀን አዲሶ ከኋላ ኩዌኩ ዱዋ የኢስኬል ሞራኬን ምት ተቋቁመው ጨዋታውን ቀጥሏል። 3 ደቂቃዎች ተጨምረዋል። የመጨረሻ 3 ደቂቃዎች። ቬሌፓጄ እግሩ ላይ ኳስ ሲገባ ያምርበታል። ምናልባት በሊጉ ከምንመለከታቸው ከኢትዮጵያ ፓስፖርቶች ካላቸው ተጫዋቾች መካከል በዓላማ ከሚጫወቱ ተጫዋቾች ውስጥ አንዱ ይመስለኛል። ከቀኝ መስመር በኩል መሐመድ ኑር ናስር፣ ሮቤል እንደገና መልሶ ብሩክ በየነ። ጥፋት! አደገኛ ቦታ ላይ ተጫዋቾቹ ይህን ቦታ ያውቁታል። መሐመድ ኑር ናስር፣ ብሩክ በየነ፣ በግራ በኩል ኃይለ ሚካኤል አደፍርስ፣ ሮቤል ተክለ ሚካኤል። ከነኚህ ውስጥ ይህንን ማን ሊጠቀምበት ይችላል? ሁሉም ከዚህ አንግል ኳሱን ለመምታት የሚችሉበት እድል አለ። አደገኛ ሰዓት ላይ ኢትዮጵያ ቡናዎች የቅጣት ምት ኳስ አግኝተዋል። ፊሊፖ ቦኖ አጥሩን እያሰራ ይገኛል። ሮቤል እና ብሩክ በየነ ይህንን ኳስ ለመምታት የተዘጋጁ ተጫዋቾች ናቸው። ብሩክ፣ ሮቤል፣ ኦፎኖ፣ ብሩክ በየነ ኳሱን አንተነህ ተስፋዬ ነካውና ወደ ውጭ ወጣ። አዎ በቀኝ በኩል የራቀውን አንግል መርጦ የመታው ኳስ ነበር። ኳሱ ተነክቶ ወደ ውጭ ወጥቷል። የማዕዘን ምት። ሌላ ኳስ! አንግሉን ሸፍኖ የቆመው ሙሉቀን አዲሱ ኳሱን ተከላክሎታል። አንግል ላይ ተጫዋች ማሸፈን ትልቁ ጥቅም ይሄ ነው። በእርግጥ ሙሉቀን ባይኖርም ኦፎኖ ይደርሳል። ሌላ ኳስ እንደገና አሁንም ኦፎኖ! ፊሊፕ ኦፎኖ ከለከላቸው ኢትዮጵያ ቡናዎችን። አስገራሚ ኳስ! የመጀመሪያው ግማሽ 45 ደቂቃ፣ የመጨረሻው ደቂቃ አስገራሚ ሙከራ መስፍን ታፈሰ አድርጎ ነበረ። 45ቱ ደቂቃ በብዙ ሙከራዎች የመጨረሻዎቹ ደቂቃዎች ኢትዮጵያ ቡና አጅበውት የመጀመሪያዎቹ እንቅስቃሴዎች ሲዳማ ቡናዎች የመስመር የማጥቃት ኃይላቸውን አሳድገው ጫና ፈጥረው ተመልክተናል። 45ኛው ደቂቃ ላይ ጨዋታው 0-0 ሆኗል። ሲዳማ ቡና ምንም፣ ኢትዮጵያ ቡና ምንም። ከረፍት እንመለሳለን። Time for Soccer Africa. Mo Salah! The storylines. Coaching Al Ahly is one of the toughest jobs. That's how hectic football is there. The inside info. I felt that I should also take a little bit of a break. No, it's not only about Cote d'Ivoire. It's about Africa. And all the action, both on and off the field. A nickname perhaps is just a marketing gimmick and all that. Catch the continent's leading players. Absolutely stunning. Officials. I want the Champions League to even get more money. And experts chatting everything football. The guests that we've got lined up for you are going to be telling you the most powerful, interesting footballing stories. All this and more on Soccer Africa. Live every Thursday on your World of Champions. Stay connected to DSTV. Lovely footwork and good hands. Nobody there, and that is a brilliant score.
solid platform. Watson tackles. It must be the first score. It's a wonderful save. Even looping around was Levak and Gorgis on the top of the side and through for the scorers. Casey will go. Casey will get there. We plot down, it might work out kindly for Carl Ford. So no one anywhere near him. What a dive, what a try. Charlie Shield will dart him at the corner, and that's it's sublime. The Vodacom United Rugby Championship. United, we rise. Catch all the games only on your World of Champions. Powered by Vodacom. The only broadcaster that gives you all the drama and the spectacle of the NetBank Cup live. It can only be SuperSport on DSTV Compact. ክቡራን ተመልካቾች የመጀመሪያ 45 ደቂቃ ጎል አልባ 45 ደቂቃ ሆኖ አልፏል። ሲዳማ ቡናና ኢትዮጵያ ቡና በአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ስቴዲየም የሚያደርጉት ጨዋታ በሙከራዎችም እምብዛም የታጀበ አይደለም። ያም ቢሆን በመጀመሪያ 45 ደቂቃ ሁለቱም ቡድኖች በመጨረሻዎቹ የሜዳ ክፍሎች ላይ የራሳቸው እንቅስቃሴዎች ነበሯቸው። ቁጥሮች ምን ይነግሩናል? እንዲሁም ደግሞ ምስሎች ምን ያሳዩናል? ከእድሉ ደረጀ ከቀድሞ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ተጫዋች ካሁኑ የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ 20 ዓመት በታች ቡድን አሰልጣኝ ጋር ቆይታችን የሚቀጥል ይሆናል። በነፋሻማው ምሽት ጨዋታው እንዴት እየሄደ ነው? ድል ጨዋታው ፈጣን እንቅስቃሴ እየታየበት ነው። በተለይ በአብዛኛው ጨዋታው በኢትዮጵያ ቡና ሜዳ ላይ ነው የዋለው። በተለይም ሃይ ፕሬሲንግ የሚጫወተው የሲዳማ ቡና ኢትዮጵያ ቡናዎች ተጭኖ በመጫወት ኳስ መስርተው ቢልድ አፕ አድርገው እንዳይወጡ